sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Iti daytoy agundaway, sagutan da kayo manen, iti may sapay a compilation, dagiti napalpalabas a drama tayo. Kat sapay lakumata di kay mauma adumngag, tapno adupay a drama ti inkam isagot kada kayo. Intay nga rudan denggan dagiti agsasaruno a drama. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo nga Olivia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo, kastameten kadagiti padak a dumdumngag. Nakababain kuma a paidrama toy pakasaritaan ti biag ko, ngem amok ngamin a makaibati daytoy iti adal, nang runa kadagiti padak a managim bubukod, wenno gamrod kunak manlaengan. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman a mangibinsa-binsa iti amin. Kastoy man dagiti pasamak. Nasaya at matasimmangpet kan, Victor. Abay, aday bagam. Sa dino tinangipanam iti kwarta nga inwidrom, ha? Hay, malas nga rod. Unaklakid din no mga bakak. San mo't gaya? No kasta, napan ka manen nakisugal. Natural Sa di no kumapay nga iti sa bali apakaabakak no saan nga ijay sugalan. Ay unay kan, Victor. Kang kaiso na lang arudan a kwarta taday jay. Ngem napan mo pay laeng mat impaabak. Anya pay ngay ita ti gastusan ta. Pangalaan tan ngay iti igatang ta iti kananta, ha, Victor? Ay gating ka pay lang umutang Anya? Utang manan? Kat no saan ta pay laeng anak baybayad kadagiti nakautangan ta. Ita, ibaon manen amapan umutang. Ay na, makapasurun ka talaga, Victor. Laklakayan kan, ngam talaga adi ka agpampanunot. Ay, makauma talaga ti kastoy abiyag. Relax ka kadilaang bakit. Di ka agdanag. Siyak ti makam mo. Mangbiro hak iti pamuspusan. Tapno maisublik ti kwartaan na ipaabak ko. Ha? Takasano ko maama isublim kat inabak dangarudan? Tumal na ka ngamin Di ka natagari. Iti kasta, makapanunutak iti pamuspusan, tapno maaddaan ta iti kwarta. Ammo kon bakit? Addan na panunot ko a solusyon iti parigot ta. Anya day taan na panunot mo, Victor? Tidagaday dinuel akabsat mo. Ha? Kasano kumaan nagbalin a solusyon iti parikot ta ti dagaday di Noel, ha, Victor? Utek, Olivia, utek. Di mo ibaga nga ilako ta ti dagaday di Noel. Naalam bakit? Mabalin siguro. Angam sigurado asaan nga umanugot dagiti duapay akakabsat mi. Tawid day di Noel day jay. Nakanagan kan kwa na. Iso asaan abasta-basta ama ilako. Nalakalaang day ta. Ngamin, natayin dya tao. Kan maysa, kabsat na kamot. Iso ama sigurado analakalaang amaila ko day jay bakit. Ay na, saan akas takalaka na ti pampanunot ng Victor? Amumot nga ijay nga agtrab-trabaho ni Abel. Ginarden na ti sumagmamano apaset ti daga. Iso asigurado asaan nga umanugot day jay no bilang. Ay kat alukuyam Ibagam nga ikamot itibingay na. Kwarta dahitan, Olivia. Imposible mo't asaan pa'y lahat nga umanugot. Ay na, mang panunot ka pa iti sabali a pamuspusan, Victor. Saan ati daga tinatayan akabsat ko ti pagdiskitaram. Awanan ti sabali a pamuspusan bakit? Dahitan ti kapipintasan a solusyon a napanunot ko. Ang Victor. Ali makaamu ka, Olivia.
No di ka alistuan ko naklangaro din. Amangan no agmulagat kan tulaangan, inton maibalod ta, gapo kadagiti utang ta. Pinaayaban kayo, tada kayat ko apag sasaritaan tayo. Anya ngay dayta pagsasaritaan tayo, Manang Olivia. Diya ko nagpalpalikaw pa eh. Kayat ko nga ilako ti daga day dinuel. Anya? Saan ang mabalin, Manang? Amumot aginardin ko ti sumagmamano apaset ti daga day di Noel. Sigurado ka ka din iti dayta apang ngedeng mo, Manang Olivia. Pasensya kayo na. Ngamawan ngamin sa bali apamuspusan. Nailumlum kamin iti utang. Kat no saan kami ama kabayad, amangan no idarumda kami. Di kat mas nakababain no kasyan. Kasano kami matan ngay, Manang? Kasalun ti pagbiyagan me no basta ilakom latan ti daga asuksukayan me. Si kalangarudon ti agnana di balay. Ita, agraman daga kayat mo pa'y nga alaan kada kami. Abel, ading ko, saan ko mat-asulsulwan no bilang? Siyempre, numalakok ti daga, ibingayan kayo kan saan laang adayta. Ipaaramid kun tupay ti balay. Padakkala, iti kasta, at damit pagturugan nyo no kasdyay nga agawid kayo. No syakla amay sa, masaya nga na. Angam no isula ang ti pamuspusan, tapno makabayad ka kadagiti utang mo, di iso ti aramide, Manang. Basta patas kuma at ibingay. Kantong palam ti kunam apadakkelam ti daan abalay tayo. Wen, di kay agdanag, tatalaga apatas ti bingay. Kan padakkelak ti balay tayo. Tani, agtedted matlaang ang dagiti daduma apaset ti bubong na. Maan-anay paikit din dagiti paset na. May mayat no sukatan tayo ti buo abalay. Ay kat sika ang arod. Umanugutak iti dayta aplanong, Manang. Sika ngay Manong Abel, anya ti makunam. Da kayo ang arod. No anya ti pangadang nyo. Di iso. Ay, agyaman na kading ko. Di kay madanagan. Tausarak iti napintas awagas ti kwarta ang mapaglakwan tayo iti daga. Ay, sa wakas lakay. Awanan utang ta. Nabayadan aminan. Awanan ti pampanunutan ta. Unak tumot nga mingkin ka bakit? Naimpaglaang na, tatinungpal mo timbakakin ka. Wan nga rod, Victor. Kita man, narugyan pa yun, ti panagparinubit iti daan na balay. Siminto aminan. Naikatan lagi ti man anay aposte. Ken nasukatanan, tagtagtad abubong. Wan nga rod, sa bali at talaga ti maaramidan ti kwarta. Labas! 1-19! Taya-taya! Ayabang mankit di ti kubrator bakit tagtayaak man? Dumagas ka pa'y tata. Agtaya ka nun nilakay ko. Anya tinuminaw. 14-28 man, tata? 14-28. Anday ka. Naisurat ka, manok. Manok ti kayana. Tayak man iti 2,000. Nagdakkel mo ti tayam lakay. Tagtagari. Apay, di mo ayaan mo, adakdakkel ta abakan na. Ay, wait. Ustuli Victor. Pangabakam ti numero tata. Malalaman, Victor. Olivia! Olivia, bakit? Olivia! Woo! Apay ayam, Victor. Anya launay ti pakaragsakam. Langa baka kiti weteng bakit? Agpaiso! Uwin! Ala, agrubot ka, tagkuyog tama pa ni Jayle. Mapantalaan ti inabak ko bakit? Naimbaglaangan tadakkel mo tinabak mo iti huweteng lakay. Addan inayon ta iti igatang takadag iti dando mapay ang materyales akasapulan dito'y balay. Ay, wana. Apag husto mo't anay busan tinapaglakwan tayo iti taga. Wan nga rod, naimbaglaangan nga agpaiso ta na swertiyam tinagtaya. Among bakit? Awan pilpil yun di swerte. No talaga abarakin ka, maitagkin ka. Kas jay bakit? Anya nga tanong gumatang ta iti buryas. Buryas ko nam, Victor? Well, naimbagla nga pagbisbisyan tamat Patakkilan ta, tasatan to'y lako. Numayat, di uray iso ta ramidin ta negosyo.
Mayat sakit di nga agpayso day taan na panunot mo, alakay. At dapay may saan na panunot ko bakit? Anya day ta, Victor. Gumatang tayo tilugan. Ura di second hand lang. Ha? Lugan ko nam? Wain, gumatang tayo tilugan. Iti kasta, nabibiit ti mapan gumatang nukas jay nga adda kasapulan dito'y balay. Ay, katsi ka nga rod, alakay. No iso ti amom apagsayaatan ta. Di iso ti aramidam. Malmalpas ba't gaya man, ti balay da Olivia ka anak ang bakay. Ay ke nasayaat naimbag kanya tada ila ko da adagano kas di akasapulan dati kwarta. Apay, saan pa'y nga taaya ang naibos ti naglakwan day ti daga. Day tatijak ang maulakay. Ang apay mo't anadamag mau. Ewan tanadamag ko agimatang da kanumal itilugan da. Ay day jay. Jay kanu mo inabak ni Victor iti waiting ti inggatang da iti day jay alugan. Second hand kanaw. Ay kay ngumato man nga rudan ati kiday ti kaanakam no kastala ang bakay. Nay. Anya ti kayat mo asawan, Pedro? Ay kahit manayunan manan ti kinapalangwan na. Manayunan manan ti kinangato ti abaga na ti kayat ko asaway. Ay ket talaga akasta Kunam ata nalawa ti dagaday di amada. No awan laeng met dagada ket jak laamon. Sigurado apada tayo met ita nga agkarkaramot iti daga. Unay kamatan manang Olivia. Saan laang mat gayam at idagaday di Noel tinlakom. Inraman mo pa'y tidagaday di tatang. Juan, inlakok nga agpaysong agraman ti dagaday di tatang. Apay, adda reklamom? Apay ngay, di mat ko na day di tatang nga pagbibingayan tayo day di adaga. Apay ngay abinukbukudan matan. Sa dino nga itinangip ipanam itinaglakom iti daga. Apay ngay asaan da kami nga imbingayan. Ken kunam apatas ti bingay. Saan mat gayam, tadakdakkel tinapanking ka. Apay ngay akasta ka manang. Apay ngay aniloko na kami. Ay, kuha, kasto nga min, Abel. Ayan, tanang mandagsasaw si Gabel. Ha, may sakamat manong Victor. Sikatin ang sugsog iti kapsat ko, tapno aglako iti daga. Basol mo daytoy ang mapaspasamak iti pamilya me. Basol mo! Huston, di nakman singiran akasta si Kaabel. Apay, di mo makita to'y balay aya. Kas makita mat, pinadakkel ko. Inaramid ko at 3 stories, tapno adda pag naadan tayo. Ita, agriri ka akasta? Saan abalay ti kasapulan may manang? No di kat respeto. Ti kunam patas ti bingay. Ngam di mo matgayam tinungpal. Kat tinasakit. Inalman ang pay agraman ti dagaday di tatang. Gamrod ka, manang Olivia! Ha! Nagpadaan yung agasawa. Malaging bubukod kayo! Gamrod! Ha! Aglablabos ka na, Bel! Anay ko! Dito mo! Huston! Huston, Victor! Di mo balsan ni Abel ang mga numalong anam! Huston! Day, apa yan kaanakan? Nakaununag mo day tan asin na ay mau. Kasanumat ngamin. Sagpaminsanak lang arudan nga agawid. Ngam puro parikot pay laang ti masangpatak ije balay. Taapay manan aya. Anya manan ti parikot yaw kaanakan. Agong ungot ni Manong Abel. Ngamin, naamuan na asaan laang gayam at idagaday di Manong Noel ti inlako ni Manang Olivia. Inlako na pa'y agraman ti dagaday ti tatang. Naimbag kumamot no imbingayan da kami. Saan mat nga rud? Aya! Ay una yan ni Manang yaw. Di da kay mula pinanunutan. Ay, uwan nga rud. Nagdakkel agat at tinaglakwan da. Ngamjak amon sa dino tinangip ipananda. Siyak ti apaan ni Manong Abel. Apay kano adyak singiran ni Manang Olivia. Nasaysaya at siguro no agsasango kayo nga agkakapsat. Iti kasta, mapagsasaritaan niyaw ti maipapan iti day tabanag kaanakan. Kumaa, ngam no agsasango kami. Adda nga adda mapasamak nga apa.
Ammo yung matan ni Manong Abel. Kanayon anapudot ti ulo na. Day talaang ang agpaysaw. Ay, makapa-stress at talaga dagita adagdaga. Isukit din ti makagapo no apay nga agaapa kami nga agkakabsat. Sa di naman ang tinagapwam, Victor. Nagabuwa ki Ili. At dalang napan ko sinara ka tao. Apaya. Napan ka man siguro nakisugalan anya. Ket, anya kumaita no napanak na kisugal. Awan bibiyang mo, takwartak mo ti isugsugal ko. Di nakman pakibibiyangan, tadyak mo dumaw-dawat kin kay ti pagsugal ko. Victor, Di naklapdan nga agsugal. Tano mga abakak, sikamot ti numero 1 ang mayroon ranod, nawatam. Juan, adda akong dita. Angam amumit aday ta tinakaigapwan ti pan nakailumlum ta idi iti utang. Kasanon no makautang ka manen iti dakkel gapo iti panagsugsugal mo. Pangalaan ta ngay manen iti pagbayad ta. Husto kumamatan. Isardang mo ti agsugal, Victor. Di nakdiktaran ta Moktar Aramida Olivia. Ala, tumalnakan, taamangan lumatibab kabay. Kumusta nga iti ikun kontak yu adaga kadag iti kakadwa mga ahente? Apay, di pa nalako? Ay, saan pa yung arod lang kay? Matumal mo ti agatang iti house and lot ita. Saan akas idi napan atawan, nagsasaruno ti na i-dispose me. Ay katlalaingin nyo ngamin Amangan mo't no, kaboy-kaboy kayo ngamin. Iso adi kay makalaklako. Kas ang biyag ko, tinted mo kalak-amak. Ha? Tagos ng payan. Asos. Awan Nauray, manan. Nabartek papataya. manan ti kabagis mo. Olivia! Oy, Olivia! Rumwar ka dita! Tagsarita na! Oh, Olivia! Mabit lang, tamaman ko kasarita. Ay, unay kan, Abel. Nabarbartag ka manan. Uray na bartakak, taamok mat ibagbagak. Di ka mang disturbo, Abel. Agawid kanta ni Rabel. Apay pagawidan nak, kat balay kumat da ito'y. Apay, awan ka din karbungak, iti da ito'y abalay ha, bayaw? Ala. Agawid ka na din ko. Agsublikan tulaangan inton bigat, tasatay to agsasarita. Sana mabalin, manang. Itan ti kayat ko. Itan ti panagsarita ta. Naawatam. Maminsan laang ti sao, Abel. No kunadang agawid kan. Agawit. Sasawmat siga. Apay, ti ko lang makabatan ka, ha? Ay, no! Madanog kang tulangatan. Sige. Tanugan nak. Taipulong ka kini kapitan. Tanugan nak. Huston, Victor. Amen. Agkalma ka kumalang. Oh, Among God. lang arudan anabartek. Aw. Tutupampay lang. Tanaw mo ti kapsat mo, Olivia. Ano saan pa'y lang nga pumanaw? Talaga madanog kumanan. Grabe, tibara na. Apa yan, Victor? Itay pa'y adi ka makaid na dito. Agan ano ka? Nagsakit nga rin titil ko. Kan kaslag pipikal ti saka ganimak. Ay, sus! Saanan anormal day ta amarikrik nam? Amangan mo't no stroke day tan. Nga ta? Tinasayaat, agrubat ka. Mapantalaangan iti doktor. Iti kasta, maamuan tanuan niya day tan amarikrik nam, Victor. Intaray mo kanugayam ni Olivia ni Victor ijay klinik idi kalman pidraw. Taapay ka daw. Nakarik na kano iti sintomas ti stroke. Awang kano doktor anak ka duty ijay klinik idi malam. Iso nga in-advise da kanaw nga itaray dalaangan ijay ospital. Kay, kumusta ka nung ngayon, di Victor? Awan pa'y mo reply ni Olivia. Ngam sigun kin ni Marisa, inyawid da mo laang kano idi rabi ay. Kay, nasaya at mat nung yawid damat laang adagaws. Awagan man kay di ni Olivia, ta kumustaan tamad ina.
Msigay, mabitla ang nga raw tawagak mga agpayso ni Olivia lakay. Kumusta tirik nam lakay? Medyo okay matan bakit? Iso na lang ta talaga di akong maikot iti makanawan nga ima kan sa aka. Awanan. Talaga nga stroke na ito eh. Barang agimbag kamat lang ang adagos alakay. Ay, uwan nga ron Naimbag lang. Tasan na piktaran ti panagsaok. Saan nga taakarma daytoyan kadata, Victor? Na, pagkunaamot nga ya karma. Kita ang mantipigari. Saan ang nagbayag? Jaylugan ang ginatang mo. Awanan, nadadaal. At dalaang dita nakaparada. Sayang mat. Ita, na-stroke ka. Nagdakkel nga agpayso ti balay ta. Ngam nagliday mat, tadudwata. Ay, mapampanunot ko lakit nga rod dagiti kakabsat ko. Kandagiti daga nga inlaklako ta. Ha? Makabangon tapay nga tamanan, Victor. Wano agnanayo ng ti kastoy arigat ti panagbiag ta. Marigrigatan ti asawa gapu iti kasasaad na. Saanen ang makatrabaho daytoy gaputa na stroke kat ngarudan. Awan met natalgad a trabahok. Awan meten ti rinugyan mi a negosyo. Awan payen tilugan a ginatang mi. Tilaengen panaglaklako mi iti house and lot kas ahente ti pakakumkumikumak ita. No adda malako mi swerte ngem no awan nga. Ta ultimo maigatang iti masida ket awan. Jak amo no talaga akarma nga tadaytoy nga agpayso kada kami nga agasawa wenno isulaeng tinakaibatugan mi agasat. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Olivia. Ken ka pagayam, Olivia. Agbalbaliw kan. Aklonem tinagbidutam ket sangwem ti pamilyam. Kasaritam ida ket agkidaw ka iti pammakawan. Iti kasta lumag-an ti panagbiagyo nga agasawa. Laglagipem nga awan ti agbayag a nagtaod iti dakes awagas. Alakastan pagayam, Olivia, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod kani pagayam tayo a Miriam. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan a Miriam. Tubuak ti probinsya ti Isabela ngem agnanaedak ita ditoy Baguio City. Naawi sakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay ti nagbalin a padas ko. Ket sapay la kumata mapiliyumet nga idrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi nag-live-in kamin kani Raymond. Kastoy man dagiti pasamak. Ay, thank you, Lord. Nakaawid ak matlaangan. Naulimak matidagos mi. Sa dino ngay nga tataayan ni Raymond. Raymond nga ta? Raymond! Sa dino ti ayan mo? Raymond! Naimas matgayam ti turog ti loko. Tinasayaan. Mapanak man kit DJ kusina. Mangkita ak iti mabalin ko akanan. Tani, mabisinak matan. Ni, awan matgayam na luto ang masida. Awan pa'y inna ko eh. Sakit nagado ang mainawan. Ay, una yun ni Raymond. Di man laang mat na ginaw sakbay ang naturog.
Kapilitan asyak manen ti aginaw no kastoy laang. Apay nga itaka lang asim mangpat, Miriam. Kasanukat na pong puno mat dagiti taksi. Iso ang kapilitan anapanak ijay paradaan, oray nagatidog ti pila. Sakit nagtudo pay laang mat. Nakarkaron ang nagrigat ti makalugan. Oo, agrason ka man ako nahon. Ha? Ibagam kit din ti pudno. Ni, pudno matibag bagak, Raymond. At dalalaki man niya. Ay, aday ta ka manen, Raymond. Ha! Tinak man aramidan amunal si Miriam. Uray kaskasano at damot delikadesa kanya. Sa anak abasta-basta matpatol iti lalaki. Kat apay nga rod anarabyan ka. Alaman? Di mo't imbaga kung ti makagapuno apay. Pila ije paradaan. Sakit nagtudo itay malam. Iso at talaga anarigat tilugan. Huh! Siguraduam la ang Miriam. Tanong maamuak alukluk ko nak. Jak ag pangadwa amang patay kada kayo iti lalakim. Daita titandaan ang Miriam. Okay, no problem, honey. Just take your time. Okay, sige, honey. Urayan ka nga urayan. Agan-anad ka. Bye! Naimbag ka pa, best. Talaga anak kagasgasat ka kini Alvin. Kunak man no nasingpet ni Raymond. Nasingpet idida mo. Ngam idi bumaybayag. Rumrumwar matan ti pudno nga ugali na. Ha? Ni, anya ti kayat mo asawan, bes. Ay na, nalabos ti kinasadot na, best. Saan laang aday ka? Artek pay. Manipod na ikat iti trabaho na. Awanan ti daddo mga inaramid na. No saan ati agbisyo. Arak ken sigarilyo latan ti sangsangwan na, best. Anya? Okay laang kumamot. Ngam ti talaga adyak magustuhan kan pagsaksakitan tinakam ko. Ket ti kinaseloso na. Seloso ko na, bes. Ay, sobra, best. Uray anyapay nga explanation ti aramida. Saan amamati? Naglaing nga agaramid iti istorya. Ay, maumaak nga ruden, best. Ay kat pagsaritaan nyo anasaya at dayta a bes. Urnosen nyo kabayatan anasapapay. Ay, jak amo, best. Panagkunak kat awanan tinaskan nga urnusan mi. Ang best, sayang matitalo atawan a panagdenayo. Sayang nga agpaiso. Ngam talaga adya kun maanusan ti kasjay nga ugali na. Iso ang makaammo ditan, best. Miriam! Miriam! Apay manin aya, Raymond. Nakalalao ka kay ni Rabiin. Nakababain ka dagiti ka aruba. Sa dino man ang tinagapom itay ha? Sa dino pa'y kumangay, iti trabaho ka. Ulbod! Na, si kalangaro din tinarabyan anagawid. Ngam siyak pa'y laang ti pagatapam iti kasta. Balbaliktadam samot ti sitwasyon, Raymond. Ha! Anay ko. Apay ngagsipat ka ngay. Titipay! Anay ko. Teacher. Kaya't mo kaya? Raymond! Maasi ka pumamot kanya. Gustoon pa nga asim. Liti! Diyos ko! Pang-asim, di ka kuman pumanaw, Miriam. Ikarig, agpalpaliw akon. Kinapod nun. Diyan kun mabilang nun namin anon adaras nga imbagam nga agbalbaliw ka, Raymond. Amok da ita, ngam ita, seryoso akon, Miriam. Ikarig atak ti agbalbaliw, basta di naklaang panawan. Diyak kaya't amapukaw ka itibyak ko, Miriam. Pasensya ka. Ngam namin pinsanan anapukaw ti panagayat ko kan ka. Gapo iti pan nakaragrag ti anak ta. Sorry, Miriam. Diyak ingagara ti amin. Sorry, Mat. Ngam itagon daway. Pilyat matan ti bagik, Raymond. Ket, kasaluwak matan. Kasaluwak matan, Miriam. Panawan nakatilatan, ha? Inayat ka iti kastaunay.
Amom day ta, Raymond. Nga mustumat ti ado arigat kan sakripisyo. Tapno agbayag laang ti panagdan nata. Sursuruam ti agbyag ngagmaymaysa. Kang runaan iti amin. Sursuruam ti saan amang pasakit iti taong agay-ayat. Kan mangipatpatagkan ka. Saan, Miriam? Di nagpanawan. Agsupli ka dito, Miriam! Miriam! Oh, Best! Kumusta kan? Kaasi ti Diyos, best. Okay, akmatan. Oray kaskasano. Makunak anak ka move on akmatan iti past relationship ko. Kaya't ka di asawon day ta, ready ka manan iti next relationship, Best? Anya? Sika talaga, best. Joke! Hi, girls! Ha? Aywan gayang, Best. Iso ni Paul, kasinsin ko. Paul, isumat ni Miriam. Best friend ko. Hi! Hello? Manipod ita, isunti ka barbaro a driver ti kumpanya tayo. Ah, kasta ka di, best? One Best. Ayos, sinsan. Panagkunak at madanak mo iti best friend akas kini Miriam. Ah? Depende, ah. Nalakit di ta nasingpat ka. Why not? Ay sus, no kinasing pati pagsasaritaan. Siyak ti number one. Un ko nang matan san. Ah? Ay kutwan ainsan, nasingpat ni Miriam. Iso nga agsingsingpat kamat, Wan? Ay, siyempre san. Amunak matan san ka de? Nag-weird niya. Ti anya, Paul. Agpada ta naggaboy ti unsuccessful relationship. Ah? Kunaklakit din no anya ti kunam awil. Hay, kun nga rod, ah. Agpada ta mo lakit din iti napalabas. Agpada ta asinubok ti panawan itinagan ni Ayan. Ang oray no kasta, at datapay lang met dito'y alumablaban. Wen kan syempre, oray kaskasano, naka-move on tamatan. Kasano nga tano, datati na ituting para ititunggal maysa. Anya? Sika talaga, Paul. Tila mo't malablabid mo. Seryoso ak, Miriam. Anya nga tano padasan ta. Anya ta amom, amangan mo't no ag-work. Kasano no saan? Saan mo nga mingon unaan, ha? Kasano nga rod no saan nga ag-work? Sige, saan ka nga min a negative? Dapat, always think positive. Kasano no saan nga ag-work? Agsinata, kasta ka di. Ha? Sige, si naman na dagos hindi pang panunutan. Padasan ta pa'y ngamin, ha? Ay, tsaka bukan ka, Paul. Di nakman iramraman iti kalukwam. Miriam, saan ka luklukwen? Seryoso ako naklangarudan. Sige, panunutag pa'y anaimbag ti may papan iti dayta, Paul. Si kakadin ni Paul. Ha? Si kakadin ni Paul, kunak. Wen? Ha, kunak tupay kat. Sa anak ka nagbidot. Apay ngamin aya. Anya ti masapol mo kanyak. Gan, asino ka? Daytoy tirumbangkan ka! Daytoy mo! Anay ko! Bumalas ka gaya man! Raymond! Di mo kabilan ni Paul. Pangasim! Dayta! Tirumbangkin ko, ana! Kurang pa di dayta! Paul, okay ka kadilaan. Uun, Miriam. Hindi ka agdanag. Okay ak lang. Agpagpakaasi aking ka, Miriam. Ang pangasim, agsubli kan kanyak. Di ko nam kadikat sublian ka pa. Gapo iti daytoy nga inaramid mo. Ha, Raymond? Miriam,
Isumot lagam asininaan na ka ni Miriam. Takas ta ti ugalim. Hoy, sika! Jak daw dawatan ti opinyon mo! Huston! Sumardang kayon. Tanudi kay pa'y sumardang. Mapilitan nak amangayab iti pulis. Ala, oh my God, Paul. Kumanawtan dito eh. Miriam, Panghasim, di na kumamot basta panawan latan. Sorry ka din Agsuplikan ka jak, Panghasim. Pasensya kan, Raymond. Ngamkas itinakon-akon. Namimpinsanin anapukaw ti panagayat ko kan ka. Iso apang nga asim tadinak kumanriribukan. Lipatin nakon, talipatin kamutan. Sigurado ka ka din iti marikriknam kini Miriam, insan? Wen insan, sigurado akon. 101%. Awan matiin limad na kang ka, saan ka di? Among mati na palabas na. Wen insan, Nasingpat ni Miriam. Saan lang aday ta? Nagagatpay. dagita nga rod ti rason, no apay ang nagayataken ko ana insan. Kat no kayat nalakit di. Kayat kung ikasar ni Miriam. No siyakla maysa, awan parikot iti dayta. Kan maysa, da kayo mati masaknan. Iso ano talagang agin inayat kayo? O di go? Tulungan nakman nga rod ang mga lukoy ken ko ana insan. Insan, no talagang ay ayatan na ka ni Miriam, saanen ang masapul pa'y atulungan ka. Ang panag ko na minsan. Kaya't nakmatamot ni Miriam. Amunak maitsan ka di. Amumot no kasano ti kinasingpat ko. Wan, amok dayta insan. Angam sa balilat tamat ano agkadwa kayon tun iti maymay sa abubong. Syempre, kas agasawa, adulat tamat dagiti agbalin nga ups and downs yo. Isu adi ka agdarasudos insan. Masapul a panunutem pay ana imbagti kunam apan nangikalaysam iti gayem ko. Sa bagay talaga seryoso ako insan. Kan sigurado akon kini Miriam. Iso adumanon kamin. Iti kasata, maikasar kon ti babae nga inayayat ken inararapaap ko. Narigatan insan. Amangan lumaagaw pa iti sabalikan niya. Congratulations, Bes! Kamaudyanan na. Nalpas matlaang ti manu abulan nga insagsaganaan nyo kini Paul. Wen nga rod, bes. Kat agyaman nak ha. Agyaman nak iti adu-atulong mo. Saan ang nagbalin a successful ti kalay sami, no saan aga po iti adu-atulong mo. No worries, Bes. Basta sika. Insan, simbang patmut gaya mong daan di Helen. Katuan, sapsapulan na kay tay. Angam ada ka sarsarita. Isuan nagtugaw da paylaan. Insan, okay lang ka di abuludot pa iti asawa? Taiyam amok man ka da Auntie Helen? Ha? Ay katuan insan. Day talagayam. Go! Agyaman na insan. No problem, insan. Sige, mapan kayon iti ayan daan di Helen. Nakapagkinumusta kami mat itayan. Asikaswak pa'y dagiti dadto maabisita tayo. Sige insan, kat agyaman ak manen. Aldawon ba ka? Ngam apay ang nakaida ka pa'y lahang. Apay, awan ka di trabaho mida? Masad sa dutak nga rod abumangon lakay. Kaslaawan gaganay gayak. Panagrik na kat agkakapsot ti bagik. Kasla kayat ko ti maturog nga agmalmalam. Ne, apay nga eh. Anta ka di marikrik nam ang sakit. Awan mo at lakay. Naurnong laang siguro abanog da ito eh. Amangan no maikat tong matlaang no maiturog ko. Kasla maulawak. Kan kasla makasarsarwa ah. Aguray ka. Saan nga ta masikog ka? Nga ta. Anya ang hitam mo ta. Saan ako nasumrek iti trabaho kita bakit? Agpakadak pailaan. Kuyugan kan ama pan agpa-doktor. Iti kasta, maamuan tanoan niya day ta amarikrik nam. Aging gay ta, kasladyak pailahang mamating agdwabulan gaya mo tinilawang bakit? Wen nga rod lakay.
kunaklakit din no saan ta na maaddaan iti anak. Apay kit din ngay asahan. Kat ubing tapay mo't iti taon ta 35. Ah? Ay da, talaga anak ragragsak bagay. Kasladyak maten malapdan tiriknak gapoy tinalao sa kinaragsak ko. Kaya't katagi koin itarabi Miriam. Anya, ang Paul, ang mumut ama si Kugat. Kandi mat kino na ti doktor itay anas kan ti panaganad. Nang runa kat adda ispating anapasamak. Kan ang mumutan, sigo din anaragrag ti si Kugko idida kami pa'y kini Raymond. Wen, ngam di namat imbaga abawal ti kasjay. Paul, saan aday ta ti puntok? Kasapulak tinaan anay nga inana. Iti kasta nataltalgad ti inawak. Kent, apay, saan ka kadi anatalagad kanya, ha? Amok anatalgad akan ka. Ang pang-asim ta irespeto na kumamat. No di nakpagbigyan. Rumwara. Mapanak ag piro kiti sa bali apang ipapasak iti iliw ko kenga. Paul, Amuna kun Miriam. No kakastoy abambanag sa anak amang rabraba. oras man gaya man dagiti vitamins ko. Tinasayaan. Isardeng ko pailaang ti panaglinis ko. Ituloy kun to inton madamdama. Aginanakan inumak pay dagiti vitamins ko. Anay ko! Kailangan anang sakit ti tiyan ko. Anay! Anay ko! Diyos ko! Tulong! Tulong! Sorry, bakit? Sorry. Basol ko ti amin. Wan, basol ko na pa narigreg man hindi ninawam. Kit tinasakit. Duada pa'y gayam. Kambal ko mati anak tabak. Kambal ko ma. Paul, Sorry, bakit? Sorry talaga. gusto na kay. Awan basol mo itinapasamak. Talaga siguro asaan tapay agasat ti maadaan iti anak. Saan apara kada talagi jay nga ubing, Paul. Agan anad ka dito, Juan. Sana bale, takanayunag to ti umawag kan ka. Talaga ka di kan malapdan nga gabrod bakit? Adday ta ka manen ako nak, Paul. Di mo't napagsaritaan tanday ti abanag. Ulitin ta ka di manen. Miriam, O sige, mapanak konta ni. Agur-ura yung ti taksi apagluganak amapan ijay terminal. Hello, Nanang. Naawat yung ka din ti impaw it ko akwar tayo. Wen, anak ko. Katagyaman na ka. Kumusta ka mutin nga di ta Taiwan? Kumusta ti trabaho? Awan rumbang apagdanagan yung kanyak, Nanang. Okay aklaang dito eh. Ay kat nasaya at mut nga rod ano kasta anak ko. Ay wen gayam. Agsarsarita kayo kaday ka ni Paul? O Nanang, kinapudno na kalkalpas mila ang anagsarita itay. Inawagak, sakbay nga inawagan kayo. Pinauitak matlaang ngamin iti kwarta. Adda ngamin impaaramid ko a cabinet kan kama iti may sa a furniture. Kat iso ti mapan nabayadan inton bigat. Aya, kunak ano saan kayo nga okay? Okay kami, Mat. Ang apay anadamag yun, Nanang. Awan mo't kitday anak ko. Nadamag ko laeng. Adda ngamin na idanon kanyak akanayon kanumot ti inom na. Kan kasla kunada pa nga adda kakuykuyog na ababae ija ilay. Anya? Day tamot ti naidanon kanyak anak ko. Ang jakla ang amu ano pudno. Tinasayaat, damagam to di asawam. Palot putem, iti kasta, maamwam no anya ti pudno. Bayan nyo, Nanang. Awagak tumanan ni Paul inton madamdaman. Sige, angam nay,
Di ka agdardarasudos, anak ko. Tanangam ti agsaaw, wan. Wala nang, di kay madanagan, taamok ti aramida. Nasaya at matasinong batam ti awag kong Paul. Pasensyakan bagay. Napasubo ak ngamin na naginom iti rabi. Hangover ak pahit di. Iso akariring ko lang. Anya mananjay na idanon kanyak nga da kanu babaim, ha? Asino manan ayat tinagatil iwat na alang idanon iti daytagan ka. Song batam ti saludsud kong Paul. Asino ti babaim? Awan ti babaek Miriam. Sikalaan ti babae iti biyag ko. Asino kumamat ngay ngamin ti mga klon iti nagbiddotan na? Awan! Pudno ti bagbagak Miriam. Awan ti babaek. Promise. Makaamu ka, Paul. Ngam no talaga adikan agbalbaliw. Nasaysaya at langan siguro no agsinatan. Anya kalaki tinaya bakit? Awan nga rod babaek. Siyak ta asawam. Iso asyak nga rod ti patyam. Ay na ang amukan, Paul. Iso asaan kan ang makapaglibak pa'y. Wanen. Aklo na kun. Ang umuray no kasta. Saan kumot ida seryosoan gan? Pampalipas oras ko lang dagijay a babae. Sikalat tatay ayatel. Ngamin sikata asawak. Kita di inaklon mo matlaang. Ha? Manipod ita. Lipatin na kon, talipatin kamatan. Anya. Agsinatan, Paul. Saan Miriam? Pangasim. Di mo mat kumaarabidon ti kastoy kanya. Ikarig. Agbalbaliw akon. Imbagam idinday ta. Ngam karilat nga aging gaita. Nauma akon, Paul. Nauma akon. Iso apasensyakan. Ngam agsinatan. Bye! Dua atawan meten tinapalabas manipod nagsina kami kanipol. Nga maging gaita, jak paylaang nagawid dita Pilipinas. Nadamag ko nga adda kanumeten kadandan na ni Paul. Ngam iti uray na minsan, awan iti panunot ko ti mangriribo kadakwada. Tiamok idi katjakon agayat pay. Ngam iti na minsan apa nag-scroll ko iti Facebook, nakitak tiladawan ti sigud a crush ko. Adda ita ijay Canada ket naamuak nga awan pay gayam asawa na. Iti agdama ket madama nga agin innawag ken agchat-chat kami. Jak amo no anya pay dagiti sumaruno a mapasamak. Ngem sapay la kumata no bilang da kami man ti agkagasat, dumteng to ti aldaw nga agsabat ti dalan mi. Aging galaangan ditoy Miss F. To'y pagayam mo, Miriam. Ken ka pagayam, Miriam. Ikam iti importansya ti bagim. Agiset ka iti makuna a boundaries. Ikam iti panawen nga aglunit ti pusom anasugatan. Kang runaan iti amin, planuampay anaimbag dagiti aramidam. Saan ka nga agdardarasudos, ngamin narigat ti mailawan. Alakastan pagayam Miriam, kat pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan a Lucia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakababain man ngem maistresak ngamin unayan gapu iti aramidan ti anak ko. Isuan na panunot ko ti nagsurat ken ka bareng matulungan nak amang bagbaga ken kuana. Jak ngaminan amo no kasanok atob ngaran. Madanaganak taamangan no dumteng to ti aldaw a mapasamak ti pagbutbut ngak. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. At iti kwarta nanang,
Makamo kayon agumatang itibagas kan agasyo. Agbayad kayon tumutan iti kuryente. Ha? Nagadunday ti akwarta. Sa dino tinangalaam iti daytaw anak kaw. Ay kat sa dino pa'y kumangay. Intad ni Miguel Manan? Ni nanang at talaga. Kasla di kay pailaan na irwam. Dayan, anak. Mamin ano ka di nga ibagak kang ka. Asaan anasaya at tikastang ararami daw. Amom lang arudan a pamilyado jay tao. Ngam apay adi mo payla ang sinaan. Nanang, awan madingar aramidak. Tultulungan naklaang ni Miguel. Amom ka day asyak ti madandanagan. Gapu iti kastang ararami daw. Kasanulaangan no maamuan ti asawa na. Kat umay nakasugudan dito'y balay. Di kay ka di madanagan, nanang. Ta saan to apulos ang mapasamak dayta. Ay, dayan anak. Laglagi pong kumanga awan ti palimod adin to maibutaktak. Jak laki di ka bailan a makita a masaksaktan ka. Isu a pangaasim ka di at agbalbaliw kan. Sinaamon da di a Miguel sakbay nga dadakis a mapasamak kang kaanak ko. Nakasaritam ka din tiyan naktalo siya. Wan Bertaw. Kay, anya nga iti kunana. Ay, kas iti sigod lakay. Talaga adina kayat asinaan da di a Miguel. Ay, una yan ni Dayan. Talaga natangkan ti ulo na. Naku namon, Bertaw. Anya nga taaya ti kasayaatan nga aramiden ta. Tapno isardeng nan ti kasdi nga aramiden na. Panagkunakit inaramid tamit amin ay napamuspusan. Ngam awan metlat ta. Talagan sa ditan kabailan alapdan pa'y dyan naktalo siya. Ay, wan nga rod, Bertaw. Kasla proud pa'y di amang ibagaan na ragsak iti din na ni Miguel. Proud, ngagbalin akabay. Kasta ka day. Una yan. Di nan sabit amo adakil agulo. Ti sinirik na. Day tangarod ka lakay. Kinapudno na, kanayunak amadandanagan. Kasla pa'y di padpadaanak asumugod to dito'y balay ti asawa ni Miguel. Bayam, takasaritak tuman man ang anak ta. Wan man, Bertaw. Barang denggan na kamatan. Di mat na ko nam iti kanya. Nga okay kayo mat iti asawa, Miguel. Katuan, talaga nga okay kami kini Marisa. Awan parikot iti nagbatan mi. Taapay mo't ana sa ludsud mo, Dayan. Awan mat ket di, Miguel. Siyempre, agsigsigurado aklaang. Amangan nga minukula at latan asumugod iti balay mi. Di kat nakababain. Amangan no iraman na pa'y asaktan dagiti dadakil ko. Banag adyak kayat ama pasamak. Di kagdanag. Tadinan to aramidan dayta. Nabayag kaming agdandan nakin ni Marisa. Ket oray iti naminsan, di na inaramid di kasta. Kan maysa, sana kasya klase ti tao ti asawa. Ang runaan iti amin, saan a bayolente? Nga uray amuna nga da babaim, kasta ka di? Wan, di ka kadiagdanag, tasyak ti makamukan ka. Nairwa mo ta asawa kanyak. Iso nga awan nga rudrumba nga pagdanagam, Dayan. Ay, no apay mat ngamin nga uray amukon nga addan asawam, kat saan kalata amasinaan. Naidumak ngamin nga agayat, Dayan. Anong seryoso ak, Miguel? Awan ka di planom amang isardeng iti relasyon ta? Ti mangisina kanyak, ti kayat ko asawan. Awan apulos, Dayan. Ngamin, si Katerason, no apay ang naragsakak, Dayan. Nga uray kabit na klaan, kasta ka di? Iti kaano man, saan akasta ti pangibilbilangaken ka, Dayan? Miguel, Amom, Dayan? At datag iti banag nga amu tayo abito. Ngam di tayo mabaling nga isardeng, nang runa no da ito'y abanag ti mang parparagsak ka da tayo. Hustuak, san ka di? husto ka, Miguel. Ang apay nga minaya, at ito ti pagsarsaritaan ta. Umay ka man kindi, tani. Kailiw ka una yan. Sana kita, makikiak, Miguel. Makapangpangluka talaga. Baka
pamauyong ti kinapintas kinabanglom. Dayan, no? Sa di maning tinaggapuan dagita ginatgatang mo, dayan. Ha? Ay, kwa tatang. Jak ginatang dagita. Intaday di opisina. Di nakman ulbudan, sika dayan. Amaw, kung sino tigim matgatang ka dagita. Ha? Mamin ano aya nga ibagamikin ka. Sardi nga mo, ti pan nakirelasyon mo iti tao nga addaanan iti asawa anak ko. Tatang, mamin anumat aya nga ibagak kada kayo. Naragsakak itidan na ni Miguel. Naragsak ka nga agbalin akabit, kasta ka dahin. Wan, tatang. Naragsakak nga uray anya pa'y ti ibaga ti tao kanya. Naragsakak nga uray may saak laang akabit. Ngamin, magungunod ko amin akayat ko. Nginginaan abado, cellphone, bakasyon iti agduduma a lugar. Kin aminen a material abanag, asigod nga arapa apkulaang. Anak, saan aday ti pangrukudan iti pudpudno a kinaragsak? Anya pa'y laang ayat ipagparikutan nyo, kat mairanranod kayo mat, tatang. Dayan, Kas makita yung mat, saan tayo amaaw-awanan iti makan? Awan parikutyo kadagiti bills namang mangtedakmat iti binulan. Saan lang aday ta? Saan tayon apagparikutan pa iti agas ni nanang? Ngamin, addan igatang tayo. kayat ko pa'y agrigat tayo. Yung timabiyag iti kwarta, nagtaod mo't iti daka sa wagas. Tatang, saan anagga po iti dakis awagas ti kwarta nga ititad ni Miguel? Nagrigatan na date na. Nagtaod iti negosyo na. Kan may sa, tulong na kanyak ti kwarta nga ititad na. Wen, nga madal asawa ni Miguel. Saan ka kada mabayin, ha? Ay, huston tatang, jakon kaya ti makisinungbat kada kayo. Basta siya, naragsakak iti biyag ko ita. Tilaeng mo't pagbutbut ngan mikin ni nanang mo. Ang mga nudumteng to ti aldaw nga agsublikin ka ti kastungar aramiden. Awanin ti maibagak tatang. Basta ti amo, naragsakak iti biyag a pinilik. Day talaang tatang. Wow! Nagpintas matanday ti abalay, Miguel. Nagustuhan ka di madlaeng? Launay Oh, at iti tulbag. Dito ikat nga agned, aging kat kay kat mo dayan. Agpaiso, Miguel. Wen, ginatang ko dahito yung aparagan ka. Oh, at iti papeles. Nakanagan kin ka dahito a house and lot. Sigurado ka? Wen, kung naklalangarudan. Agyaman ak, Miguel. Awan na nyaman na. At dapat may sa sorpresa kin ka dayan. Anya day ta, Miguel. Makikita mo kaditi puraw ako siya nakaparada ita si dagtigay. Juan, apay day di ako, che. Kukwamot lang dayjay. Oh, at iti tulbag. Pudno ka di day to'y, Miguel. Sa anak ka di ngagtagtagainap lang. Saan dayan? Pudno ti makitkitam. Inggatangan kay tilugan, tapno saan kan ngag-commute pa eh. Kan inggatangan kay ti balay, tapno maaramid mo ti kayat mo. Ay na, agyaman ako na, Miguel. Thank you, talaga. Awan na nyaman na dayan. Kasta ti kinapatag mo kanya. Wow! Barbaro man ang tabag mo, Dayan. Uwan nga rod, uray ta cellphone mo. Kasla tay karurwarlaang a modelo dayta ah. Dagitoy? Uwan, kabarbaro nga agpaiso. Inregalo da kanya. Regalo ko na, friend. One friend. Regalo manipod kini Miguel. Kasta ka di, friend? One friend. Angam agoray ka, friend. Awan ka di mat marikriknam a panagbutang. Amumot siguro hindi kayat ko asawan, Dayan. Panagkunak awan mat siguro ti rumbang apagbut nga, friend. Saan ka kadi amabain iti ibaga ti tao ken ka, friend? Amuyo, uray anya pa'y ti ibaga ti tao kanya. Awanan bibiyang ko. Ngamin, saan mat nga isuda ti mang pakpakan kanya? Kang runaan iti amin.
Di daam mo tirik na. No adda pudpud no amangay ayat. Kan mangipatpatikan ka. Saan da ka matkit di nga i-judge, Dayan? Ang Huston, Jenny, di mon ituloy ti ibagam. Basta siya, nagbalinak laang mat a practical. Praktikal? One, kat naragsakak iti sitwasyon ko ita. ang No Dayan. iti matang dagiti tattao ang makakikita kanya, kat bidot tar aramida. Pues, saan kanya? Ngamin, naragsakak. Kat iti puso ken kaunggak, iso ti husto. Iso nga awan nga rod makalapad kanya. Naimbag man, tanasurutan pa'y tidalan ang nagawid dito'y balay, Dayan. Ninanang at talaga. Sorry ka din. Saan abale? Tamanipod ita. Dituyak pa'y laang balay nga agangwid. Iso adikay ka din agpaspasugnod. Ha? Nagboring met ngamin no ijayak latan balay aginatang ni Miguel. Awan kadkadwak no kasdi nga agawid ijay balay da. Iso akinasaritak ano mabalin kat aginawid aklatan dito'y balay. Imanugot met, iso nga daak ita dito'y. Ay da, maragsakan ang makangig iti dayta anak ko. Ang mas naragragsakak kumaano sinaamunday di Miguel. Ngamen, awan tinasaya at amasakbayam kang kuana. Husto ka din day tapan ng sersermonyo kanyak nga. Di kay lang amang sersermon kanyak. Bayan nyo, tapanunutak anaimbag ti may papan iti dayta. Agpaysaw! Ah? Ninanang at talaga. O sige panawan kayo pa'y dito'y. Medyo nabanugak ngamin, kaya't kuntagi na na. Naa, mabait la ang anak ko. Saan tapay analpas ang nagsarita? Dayan! Baliwan tayo tulangan dagsarita nanang. Nabanugak ngamin at talaga. Iturog ko labiit. Ay, una yan ti anak ko. Ay, Diyos ko. Lawlawagam ka di at ipanunot na. Sapay ko mata makaamiris matan. Kat sinaan nanday jay Miguel. Anya tima ko nam kinidayan, friend. Desperadan samat tanday di agayim ta. Hay, wen nga rod friend. Angam amom, no maminsan, adamat punto na. Nay, anya ti kayat mo asawan, Lara. No panunutom ana imbag, adayo ang nangabak ni Dayan. Nangabak ko nam, friend. Wan, ngamin, amin akid dawan na ni Miguel, ipapaaymat ni Miguel. Kita aman, inikan na nga rudan iti balay, inikan na pa'y iti kotse. Wanan niya. Awanan parikot na. Adda aminan kenkwana. Pudno nga ada asawa ni Miguel. Angam kaslaawan mat ngamin bibiyang ti asawa na kenkwana. Nairwam mo't siguron Bidtot nga agpayso ti pan nakirelasyon na ni Miguel. Angam no maminsan, mas natimtimbang latta ti ragsak ngam ti aramidem ti maiparbeng. Sapay la kumata saan adumteng ti aldaw nga agbabawin to ti gayem ta, friend. Wen nga rod ngam no bilang ta dumteng tumanday tang aldaw, sapay la kuma ta saan pay analadaw ti amin, friend. Simangpit ka din ni Dayan bakit? Saan pa'y nga rod lakay? Nakaawid kuman kat iti kasti nga oras. Angam apay ngay nga tanga aging gaita kat awan pa'y di anak ta. Amangan mit no nag-overtime manay. Sapay la kumaata kasta. Angam amom, sa balit agparparik na kanyak birtaw. Anya maninday ta? Amang ano nagkuyog damanan iti daydi Miguel. Mala, di ka nagpanunot iti kumkumpurmi dita. Tinasayaat. Awagam lagan di anak ta. Iti kasta, mamuanta no sa dino taen niya. Mabit lang nga raw taalaak ti silpong kaw. Indisok itay kat itirabaw ti ref. Ala, ingka nga rod alain ti cellphone mo. Tawagam ni Dayan bakit? Aging ga kadi ita, kat saan mo payla ang asininaan day di Miguel Dayan? Adday ta kayo man ako na kun nanang. Anak, amumot a pamilyadon day di tao. Nabayagan nga amok day ta nanang. Amumagayam.
Ang apay ngay, adi mo payla ang sinaan. Apay ngay nga itultuloy mo payla ang ti makirelasyon kang kuana. Apay, anak ko. Amok abidot, nanang. Amok abasol. Ang anya nga rod ti aramida. No isumat ti pagragsakak, nanang. Ay, dayan, anak ko. Kan maysa, jakmat siguro pakabasulan. No apay asubya-subyan nak ni Miguel. Ang ana. No awan pagkurkurangan ti asawa na. Saan mat siguro nga agsapol iti sabali a babae ni Miguel, nanang. Wan, ada akong dita, anak ko. Ang saan na akayat asawan, ahusto matan ti aramidam. Awan imbagak ahusto tar aramidat, nanang. Ngam sapay la kumata maawatan dak. Kan maysa, jakmat ag-agawan ni Miguel iti pamilya na. Makaawid mat nga uray anya nga oras sa kay-kayat na. Wan, ngam uray anya pa'y ibagbagam, kabit kalata, anak ko. Uray pa'y, tinapatag, naragsakak, nanang. Kahit kasta ka dilatan, anak ko. Kasta ka ba ti panagkitam iti bagim? Ah? Diyak mo, nanang. Basta ti amo, naragsakak iti dan na ni Miguel. Kang runaan iti amin, ay ayatat daytoy. Agin innayat kami kin ni Miguel. Kat awan to apulos ti makapagsina kada kami, nanang. Ay, awanan. Talaga adya kun amo no anya ti aramidak iji anak ta, Bertaw. Uray sak bakit? Naumak pa'y kita namang bagbagakin mang palpalagip kin kuana. Mababainak pa'y din kadagiti chismis amang mangag ko. Panagriknak kat ibagbaga dagiti tao, akon konsinsyenta ti anak ta iti panakirelasyon nakin ni Miguel. Bayam na kita tao bakit? Ibagadalat ta nati kahit lang ay baga. Ay, Bertaw. Manipod pa iday. Awanin tinaduma apang panunutek. No saan at ipagsayaatan ti anak ta. Uray bidot iti imatang dagiti tao no isumot ti pagragsakan na. Ay kitsuportaran ta bakit? Tinapatag naragsak ti anak ta. Di mo ibaga nga ayunan wenno kanunungan ta ti panakirelasyon ni Dayan iti addan asawa na, Bertaw. San mit nga iti kasta? Ti kanyak lang. Anak talata ni Dayan. Ket awan ti daduma ang maaramidan tayta. No di ti mangipalagip kin kwa na nga adda talaang ditoy ang mangipatpatig kin kwa na Lucia. Ay, Bertaw. Karalag talatan. Asapay lakuma. Talawlawagan ti Diyos ti panunot na. Ket maamiris na dagiti bidot na bakit? Ay, sapay la ko mga raw. Tadumtang tumula ang ti panawan ang makaamiris ti anak ta. Ket sapay la ko ma, tanudumtang tuday ta akan ito. Saan pa'y analadaw ti amin, lakay. Aging gaita, agtultuloy paylaang ti relasyon ni Dayan ken dayjay a Miguel. Amok nga adu ti manggura iti anak ko, gapu iti daytoy nga inak imbinglay. Ngem anyangay nga rod, ano saklatan ti mangbasa kadagiti comments. Tinapateg, nayibkas ko ti riknak babaan iti panagsurat ko dito'y programam. Talaga ngamin adjakon ammo no anya apam magbaga ti aramidak tapno agsardeng ti anak ko. Ket sapay la kumata matulungan da kami, babaan iti panangted mo iti opinyon mo, may papan iti daytoy abanag. Aging galaangan ditoy Miss F. To'y pagayam mo, Lucia. Ken ka pagayam Lucia. Kas naganak, napatag wano importante met ti panangipatag ken panang suporta tayo kadagiti anak tayo. Ngem kunada nga rudan, amin abanag ket adda pagpatinggaan na. Amin abanag ket adda limitasyon na. Di kay mauma amang palagip ken mangipaamiris iti anak yo. Kadagiti posible ang mapasamak ken posible nga agbalin nga epekto wenno ibunga ti pannakirelasyon na ken ni Miguel.
Kasari tayo iti nasayaat, ket di kay mauma a mangigiya kenkwana kadagiti agbalin a desisyon na iti biag. Alakastan pagayam Lucia, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu iti pagayam a nagpailinged iti nagan Aglenda, Manipod Lupao, Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo, kastamatan kadagiti padak adumdumngag. Tinak istoryaan ita ket may papan iti saan amal malpas a kinarigat ti panagbiag mi. Jak amo no nailunod nga ta ti pamilyami iti kinarigat, wenno talaga laeng akastoy ti nakaibatugan mi agasat. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang ibinsa-binsa iti amin. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Ops! May katlo daytan Okay ka lang ka day, friend? Okay, aklaan, friend. Di ka kadi agdanag tanairwama ko. Kabailak ti uminom uray mano, Erika. Okay. Ang apay nga min aya, anya manan tinapasamak. Adda ka di manan parikot, friend? Amumutan, Erika. Uray anya pa'y ti aramida. Kasla kurang lata. Kasla pa nagriknak ngamin kat naulpit ti lubong kanya. Anya? Adda ayamat kasta, friend. Awan ti kasta anya. Ken maysa, anya ngay kumati panggapwan ti lubong amangulpit ken kano bilang laeng, friend. Amok adinak maawatan. Ngamin awan ka iti sitwasyon ko. Ilawlawag mo ngamin iti kasta, maawatak. Naimbag ka pa'y tanasaya at ti pamilyaan nagtaudang, friend. Di kunam, angem di ta ka nagbidot, friend. Pudno anasaya at ti makitkitam. Ngem kasken ka, adulat tamat dagiti problema ti pamilyami. Kan maysa, awan perpekto a pamilya, friend. Numaminsan, makabannog mo ti kasto abiyag. Makabannog mo ti agbalin anatib ka. Makabanugmet asikalatan akanayon ti mga uangwat kadakwada. Idinto tasika, ket awan man laeng met apulos ti makaawat kan ka. Ammom Glenda, awan basol mo iti klase ti pamilyang adaken ka. Ngem dayto iti bagak ken ka, friend. Maysa kaapagwadan nga anak ken kabsat. Apay, ngamin, uray kasanupay arigat ti nagdalanam, agbalbalin kaladtaan na tibgar para iti pamilyam. Nga uray makuna a broken family kayo. Erika. Saan ka kadingamin nga agpampanunot iti negatibo? Always think positive, friend. Iti kasta, naragsak ti biag. Ragragsakan ti biag, nga uray adu ti sumangsangbay a parikot. Just go with the flow ako nada. Kasjay laang dayta, Glenda, my friend. Ay, kaasimot to'y kasinsin ko. Impost damot iti Facebook. Agsak-sakit ka no. Asino mat akasinsin nyo, nanang? Ni Antiyo a Brenda numabalbalin, kayat ko kumamot amapan bisitaan. Kat mapan kayo Wen nga rod ko ngam awan mo't pamasahik amapan. Mangibaga ka man kitdikin ni manang mo, bareng adda pa'y kwarta na. Apay ngay asyak pay laeng. Da kayon ata da kayo mat nga ruti agkasapulan, nanang. Sikan ibagam nga uray di pamasahik laeng amapan kan nagsublay. Kaasimot ni Antiyo. Wano amangan no adda kwartam dita, tasi kalaengan timang taed. Awan mat nga rod kwartak, nanang. No adda di inikan kayo kuman. Sige, tawagak lang nga rodin ni manang mo Aglenda. Bareng adda pa'y nabati a kwartana. Hoy! Alba! Kumayang man!
Ay una yan, tatang. Itala ang ama isarong kayo dito'y balay. Ngam na barbartak kayo pa'y. Sa dinot ti ayan tinalay ngay nayo, ha? Awan ni nanang dito'y balay. Ada na panan na. Sa dinot tinapanan na. Napan ijay bagyo. Masakit ka nung aminti kasinsin na. Isuan na pan na binisita. Nan, mangsid kawang nga ro dito kwartam. Naimbag lang ay gatang ko iti arak. Ikan na kita kwartam luksan, anak ko. Ay, awan yun, tatang. Aging gagayam ita, kat saan kayo pay lang ang nagbalbaliw. Jakon mas daaw, no apay nga idiubing kami pay laang, kat sininaanda kayo ni nanang. Sarut kayo lang arudan, artek kayo pay. Ay, di lang man pagsasawa ni Tikastan si Karoksan. Nauran niya pa iti bagbagam. Oray balik-balik tadang ba iti lubaw. Saklat ta di amam. Gano saan nagapukan niya? Saan kamat anay tao dito lubaw? Namadam? Bastos ka gindi nga inalang Awan mo dom. Awan utang mo na yung baganakag. Utang anaimbag anakam kunayo, tatang? Para itian niya? Para iti panang baybay ayo kada kami? Kasta kade? Oh! Binaybay ana sa umay. Timbang sit ka kadiya. Basit lang matagatad ti daw-dawat. Di mo pa imaitad mo. Mimo? Tatang! Ha? Awam pa'y sir-servim man. Anak ya asawa. Itima ko na professional. Awam bagam kukwartam. Awam pa'y pakairanudang maganga. Oh! Di ta nga man lang. Ha? Hello. Hello, manang. Mm. Ay, pasensya kan Nadisturbo kan samat itipan naturog mo. Nariingak nga rod iti awag mo. Apay, adda ka di bagam. Ay, kwa ngamin, manang. Naibus manan ti bagas dito'y balay. Awanan isa ang miinton malam. Apay, naibusan ay ati half kaban aginatang ko idinao di anagawidang. Awan nga rudan, manang. Awan kanumat kwarta ni nanang. Nimat Jamila, saan pa'y nagsweldo. Awan mat namnamaak ni Limuel. Ngamin, awan mat permanente at trabaho na. Mababainak paikit din iti asawak. Ta iso akanayon ti pagdawatak. No kastoy ang maibus amin ti mausar dito'y balay. Ay, una yun. Sapay na iranamot ang naibusanak. Next week pa'y ti sweldo mi. JC, good apagot utangan tayo ngay. Amangan numabalin pa'y ti umutang. Ibagam ta itad kumitla ang adagos into next week. Sige, padasak pa nga ron ti umutang. Barang agpautang iti bagas ni Janice. One, ibagam tabayadak matla ang adagos. Apaman ngag sweldo Maysa kamot Limuel. Awan pa'y pagsayaatan mo't nga ramidam. Dagitikit din babarkadam tiing kapakpakanan. Na, siyak manin tinakita yun, nana. No inom ado ti kwartam. Ngam no agpaay ka dagiti masapsapol dito'y balay. Awan, naimbag kumamot no saan mo nga alalaan dito'y balay ti bagas. Kas kada pang rikado iti pulutan nyo. Naglalaingan kat dagitan atat tao, ta isuda ti pakpakalam. Saan abali ta saan mo't akanayon, nana? Sagpaminsan lang, mate. Kan may isa, agpalpalingkiyak, mate, no, da kwarta. Una, ngambong bunagam laang nga ipan itilunggayong agbabarkada. Hay, una yun, Limuel. Aginggat ka ano akasta ka. Kasanon tulaangan no addanton pamilyam. Anyan tungay ti ipakan mo kadakwada. Sa bali mo't nasaritaan daytaan, nana. Siyempre, no, danton pamilya. Agbalbali waktu mo't tayo. Kas jay nanang. Hoy, Glenda. Itay pa adi ka matagtagari. Nakaad-adayo manen ti nakaiturungan ti imatang mo. Parikot ka di manen? Wan nga ron. Apay manen, friend. Ay, masakit ka nung arod ti inami, friend. Anya ngay kano ti sakit na. Ijak pa'y amo, friend.
Basta timbaga ti kabsat ko, idirabi ipay kano ama ditirik na. Ipa-check up da kano kuma. Kat, Amo mo na. gastos manen, kasta ka di? Ay, anya pa'y ngay. Saan laeng agastos, friend? No oras a nagpa-check up ti inami, kat adda makita da sakit na. Sigurado nga agsasaruno daytan. Laboratory, agas, ganda dumapay. Ay, pangalaak nga ingatan iti kwarta. Idi na minsan bagas. Itamat check up. Intun bigat nga ingata. Anya manan ti sumangbay a problema. Una yan ti kastoy abyan. Aginggat ka ano nga taay akam kamaten nak ti problema. Maawatak tirik nam, friend. Talaga akas tatibiyag. Ang maguray ka. Sigud ka din ang nagpa-check up ni nanang yo, wano, italaang. Nabayagan nga darikrik naan na. Ngam saan pa'y ang nagpat-pa-check up. Italaang kuma. Numaminsan, pampanunutag ana sa isaya at samot no saan pa'y laang agpa-doktor. Mamaminsan ton inton adda kwarta. Ay sus, saan Di mo ibaga ti kasta, friend. Kat, anya nga rod ti aramidak. No oras ang nagpa-check up, kat maamuan mi ti sakit na. Awan mat laang maigatang iti agas na. O, di awan mat laang serserbi na. Nasaksakit pa'y ket di no maamuan mi nga addagaya man sakit na. Kas nakunak itayan, friend, maawatak tirik nam. Angam saan mo't amabalin abaybayan nyo ni nanang yo. Erika, May laang ngamin Saan mo apaggigiddanan? Tay kunada nga rodan. Slowly but surely. Laglagi pam nga amin aparikot at daagur uray a solusyon, friend. dayta nga rod kat. No maminsan, makabannog mo ti agbalin a solusyon iti amin a problema. Friend, saan mo mat ngamin a masapul nga akwan amin? Pagtitinulungan nyo ngamin ang agkakabsat, iti kasta saan ka amarigatan. Wen ngam kasanukat siya klaang matiad da trabaho na. Okay. Umahangas ka man pa'y iti naunag, friend. Inhale, exhale. Relax mo pa'y iti panunot mo, friend. Erika, Tinasayaat, mapantaman pa'y agmerienda, inta uminom iti nalami is a juice. Iti kasta, maikat ti pudot ti ulom. Di kagdanag, ta ilibre ka, friend. Di mat adupay tinabati nga inapo ideal daw. Sa dino ay tinangikabilan nyo. awanen impakan kun kadagiti taraken ko. Impakan nyo amin ti may sa kaldero nga inapoy? Wen, Anya? Ang sayang mat. Mabalin pa'y kumaamakan day jay. apay kumamot asayang ngay, kat impakan ko nga rin kadagiti taraken ko. Agluto kalatan iti baraw, ta iso ti kanin tayaw. Ay, unay kayo mat nanang. Sursurwan nyo mat ati agtipid. Tani, saan tayo mat abak nang? Na, alangan mat abaybay ak amabisinan dagiti taraken ko. Agriridan Saan mat nga iti kasta nanang? Tipuntok laang, agtipid kayo kumamot Saan aga puta adu ti bagas kat sige? Kasanunton inton maibos. Di kat agmulagat tayon tumanan. Malahos tunan, wunen. Ilakok man laengan dagita taraken ko. Tapno awanan ti pangapapaan nyo kanyak. Nanang! Para bagas laeng ang maipakan. Sakitin nyo pa'y, surod kon. Hello, Roxanne. Kakit-kitak ti cellphone ko. Kalkalpas ngamin ti seminar mi. Nagadumot ti miskul mo. Apay ka de? Ay, ada kami dito'y ospital ita manang. Ospital ko nang? Apay. Asino ti na ospital? Ni kadinanang? Saan ani nanang manang? Ni Limuel. Apay, ano ni Limuel? Na-aksidente iti motor. Anya, kat, kumustan ti kasasaad na? Ay, ada pa'y laang iti ER. Saan mi pa'y nga amo no kasano ti kasasaad na? Apay nga min anya tinapasama. Ay kat nabartak manen anya pa'y ngay. Ay na, day tamanan kat ti kunkunak. Na-aksidente manen gapo iti bartak na. May samot day tang awan pagbalbaliwan na. Kaanon to nga tamot aya ang makaamiris day taatao.
Ay, huwag nga rod ah. Di na nga tama panunot aya. Ano adadakas ang mapasamak kan kwa na, kat pamilya na matlaang ti marigatan. Ay na, opo aya. Ay, huwag nga rod ah. No nagtangkan mat ngamin ti ulo na. Anya nga ita. Sige, awagan nak tungarod no anya ti baga ti doktor. Agawid ak pa'y biit ijay dagos ko tani. Nagado ti awit ko. Sige, manang. Sige, bye. Nay, apay, naibusan ti ginatang ko at 3-in-1 kan biskwit? Wan, iso ti impampameriendak no kasjay nga daumay dito'y balay. Anya? Ang ginatang ko day apara kada kayo, nanang. Saan apara kada kwada? Jakmut la maibos. Kan maysa, daw-dawaten da mga minti daduma. Iso nga ititad kumuten mabainak mo't amang ibaga asaan. Ay, una yun. Ikarkarigatan da kayo nga igatgatangan iti agpaay kada kayo? Angam ipadpadawat yula ang gayam? Kaasi da mga road. Maasyan kayo kada kwada. Ngam kada kami nga anak yo, saan kayo ang maasyan? Kasta ka de? Hay, una yun ay apo. Para kapikan biskwit laeng, nagaduman asaumon. Anwak ngay nga rod dagita a biskwit, no jak makan. Bye-bye ak nga rod nga expire. Kasta ti kayat yaw. Nanang! Kay kayat yaw, amabangbanglesan tayo iti makmakan. Bye-bye an tayo latta ka din nga ag-expire, ngam ti ipadawat tayo, kasta ka day. Ay naanak ko, dakas ti agim emote. Ay nananang, saan adakas ti agimot no para iti bukod yu apagsayaatan? Panunutan yu pa'y matibagi yu sakbay a panunutan yu ti sabali a tao. Malawunan, nangabakan, husto nga rudin. Di kan sumanautan marengreng tilapayag ko. Oy, friend! Sumurot ka iti outing, Ay naku, pas, friend. Tapay mat, friend. Amumutan, ado ti paggastusan ijay balay. Siyempre, una agpay adagiti kasapulan ti pamilya. Sumurot ka, friend. Iti kasta, maikat mat ti stress mo. Ibatim pay laang ti problema, ora iti apagbiit lang akan ito. Panunutan pay laang ti bagim, friend. Ti pagragsakam, ti kayat ko asawan. Anya? Sika talaga, friend. Amumot ajak maaramid data. Alangan mat nga agin enjoyak ijay, kabayatan nga grigrigat mat ti pamilya. Next time to na lang, friend. Sana bale, taiyurnungak ti next nga outing tayo. Promise. Okay. Tapno awanan ti adu arason mo, ilibre ka laangan, friend. Anya? Ay sus, saanan, friend? Nakababain mat kan ka. Ay, grabe. Ita kakadipay nga agbain kanyak, friend. Ah? Namin ad-adukan nga inliblibrean niya. Wala niya. Alan sumurot kan iti outing tayo. Di ka agdanag, tasyak ti makaamukin ka, Glenda. Sigurado ka? Wen ko naklangarudan. Okay. Si kangarod ti makaam mo, Erika. Ayos. Oh, nakawag ka matroksan. Apay, adda ka di manan parikot di tabalay. Ay, naku namon, manang. Una yun abiyag. Anya manan day ta parikot. Naibus man ng tibagas, manang. Manan? Wan, kasano, kat nabuslon mat ngamin dagiti tarakan ni nanang. Napiksada mat amangan. Agasam mat tili mga aso na ngay. Sabali pa'y dagiti patukan manok na. At dapay ti dua apusa na. Pakanan namat ngamin ida itiin na poy. Iso at talaga ang mabibiit ang maibus ti bagas. Ay, una yun. Makapa-stressan at talaga. Ibagaman ta ila ko nalangan dagita atarakan na. Mangirarit damat. Karkarwunda ti kinarigat ti biyang. Binagaak nga rod idi na minsan, asursurwan na kumati agtipid. Angam nagpasugnod kit din. Ay, una yan. Malabay amon. Di mo ung tanta ni bakutan. Narigat nga agpasugnod ti kakas na atawan. Barang adda madiskitar ko aging gainton bigat. Taisunton ti itid ko nga igatang mo iti bagas. Sige nga rod manang, ano sampay lang tani talaga na ibusanak mutten. Sana bale, tanag-grocery akmetten para dito'y balay. Nakapalingke akmetten iti sidaan May. Bagas laangan at talaga ti jak nagatang.
Takimurang matan ti budget ko. Wen, awan mo't parikot kat iti dayta. Amamunak matan. Basta adda, mang tedak. Ngam no talaga nga awan ay kat pasensya Angam di kay agdanag. Taidis kitarak ti para bagas di tabalay, ading ko. Naimbaglaing tanarana akti panagawid mo, Glenda anak. No dumawat kayo iti igatang yu iti arak, pasensya kayon. Ngam awan maitad ko, tatang. Saan anak kao? Dumawatak iti kwartam, ngam saan ko nga igatang iti arak. Dumawatak iti kwartam, ta igatang ko iti agas kao. Ay na, kabisado kunday taalin niyayo, tatang. Agas ko nayo. Ngam kinapudno na, arak matlaang ti pangigatangan nyo. Pasensya kayon kunakmanan, ngam talaga nga awan maitad ko, tatang. Tapno mamati ka, kitaam da ito'y. Anya dayta? Kasla mo reseta. Wait, resita ti doktor kanya kanak ko. Ni, agas mo't para iti diabetic dagitoy. O anya, mamati ka na talaga nga igatang ko itaagas ko, ti daw-dawatek keng ka. Amaw ka sana ka nagbalin na nasaya at nga ama ka na kayo. Ngamsapay lang ko matagbalin kayo lata na saya at nga anak iti may nga amangag kasapulan. Ala, tapno di yumat ko na. Siya kunti gumatang iti agas yung tatang. Agyaman ako na anak ko. Amom friend, no maminsan, mapampanunot ko. Tian niya, friend. Nailunod samot ti pamilyak iti kinarikat. Kasla saan ngamin amalmalpas ti problema. Panagriknak kat awan karbengak nga gragsak. Saan mo apanunutan dayta, friend? Ti panunutam, ipatpatag na ka ti Diyos. Ngamin, saan na ka nga ikan iti parikot, adi mo kabailan asulbaran. No apay nga tamat. Inaldawak mat nga karkararag. Dinuminggo akmat ama kimismisa. Ang apay nga taa puro problema mat ti dumdumtang itibiyag ko. Amom, friend, tunggal pasamak itibiyag tayo, ada oras na. Ada oras ti panagragsak, kan ada oras ti panagliday. Amok, adumtang tumat lang ti aldaw amalasatam dagita a problema. Kat pagyamanam to ti Diyos, gaputa saan nakaabinaybayan. Makaangas kan tumatan itinalukay. Saan man nga ita, ngam addan to, friend. Erika. Isu asaan ka kumaamapukawan itinamnama, Glenda. Kunada nga rudan, habang may buhay, may pag-asa. Iti agdama ket agpada nga agsaksakit dagiti dadakkelmi. Awan met trabaho dagiti kakabsat ko. Isu asyak nga rod ti makakaadda agumatgatang iti agas ken aminen a masapsapol da ijay balay. Jak met mabalin ida abaybayan ta isu damet nga rod ti nakautangak iti biag ko. Ngem no maminsan, jak lattamet maliklikan asaludsudan ti Dios. No apay asyakpay ti inikkan na iti kastoy a sitwasyon. Ngamanyangay nga rod, talaga siguro akastoy tigasat. Pagyamanak metkit di, tauray kas kasano ket mangan kami met iti mamintallo iti maysa nga aldaw. Ken uray no kastoy nga agsasaruno ti problema, adda ket adalat tamet wagas wenno pamuspusan tapno masulbar. Aging galaangan ditoy Miss F. To'y pagayam mo, Glenda. Ken ka pagayam, Glenda. Husto ti balakad ti gayam mo. Agtuloy kalaeng. Di ka maupay ken di ka mapukawan itinamnama. Ngamin, ti problema ket makuna akakambal daytan ti biag tayo. Ket iti tunggal panubok ti biag adumteng,
Di tay mapupuutan akabaalan tayo gayam nga aramidan, wenno sulbaran, babaan iti bukod tayo matlaang awagas. Di mo liwayan ti kumararag iti Diyos. Amok kan mamatiak nga addan tulat ta oras asungbatan ti Diyos dagiti kararag mo. Kunada nga rudan, habang may buhay, may pag-asa. Alakastan pagayam Glenda, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod kanipagayam tayo a Gabriel. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, nagkasar kami iti asawak, babaan iti panagtulag, dagiti dadakkalmi. Kayat na asawan, saan kami ang naginnaram. Ngam uray no kasta, naadaan kami met iti 5 nga anak. Ngam kabayatan ti panagdan nami, aklunak ang nagbalinak nga irresponsable nga ama ken asawa. Kwartak laeng ti matmat gadak. No dumawat idi dagiti anak ko kanyak, ibagak nga awan kwartak. Arak, sugal ken babae tinagbalin a bisyok. Idi nauma ti asawak nagabrod, ket ijay nakmetten asininaan, gapu ta nakasapulen iti sabali ijay balasiw taaw. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi nagdan na kami metten ken ni Beatrice. Kastoy man, dagiti pasama. Santa pay lang tagnad dito'y Beatrice. Pudno adaanin ang balay. Ngamkas makita mo napintas pay lang. Wan nga rod, old house nga madlaw ang natibker pay laang dagiti postena. Antik nga rod. Mano atawanin nga awan agnanay dito'y. Nga maging gayta, napintas pay lang. Basit laang apa naglinis kan panagurnos, mayatan apag naadan. Wana, katap no nabibit. Pag tinulungan tan taglinis kan agyurnos, Beatrice. Okay, tulungan nak nga rudan, tarugyan tanti aglinis, Gabriel. Siguro, iti tunggal solid ay ito'y abalay. Adumat dagiti maipalagip kang kaapasamak anya. Ha? Ay katwa na. Dito ya ka din bakkel. Iso talaga nga adu dagiti maipalagip kanya kapasamak. Nang runa idubing kami pa eh. Ado dagiti kalukuan mi nga agkakabsat. Sigon ka dagiti istoryam. Talagaan naragsak ti kinaubing mo. Lao na ya. Ngam siyempre, mas naragsa kita. Ngamin, makapagdin natamot laengan. Sana kasi ti sigod nga iti hotel laeng nga kitkita ta. Banag apagyamanak unay. Kamaudyanan na, nawayatan ang mga ramid iti kay kayat ta, Gabriel. Una, kat ikarik adi kan tupulos baybayan, Beatrice. Ayaten, kan ipatag ka iti nalablabas pa'y ngam iti palang ipatag ko iti bagi. Agyamanak, Gabriel. Ha, apay ngay. Kasla maulawak Anya, apa yan? Anya ti marikrignam? Jak amo, kalaat matlatan amarik naktipan nakaulaw ko. Agri ko sti panakita kat... Beatrice! Beatrice! Kabagyan yung kati ti pasyente, sir. Ha? Ay, uwan doktor. Isyak tinangitaray kan ko na dito ospital. Kumusta ti pasyente? Anya tinapasamak ko na, doktor. Panagkunak, kat nabayagan amarikrik na ito'y. Isu na lang tatinay pagbaga. Ha? Anya ti kaya tiyasawan, doktor? Adda na nagsen asakit ti pasyente, sir. Anya nga iti sakit na, doktor? Kanser! Anya? Saan? Saan na punto na ita, doktor? Padasan may nga ramidan ti kabalan mi, mister. Tapno masilpuan pa iti biyag na. Ngam ipagpakaunakon, sir. Masapul ang nakasagana kayo. Iti mabalin ang mapasamak ken kuana.
Makagura na ka di, Gabriel. Apay, di mo yung pagbagati may papanitirik-rik na Beatrice. Apay. Jak nga minakayat ti agbalin a pabigat kang ka, Gabriel. Pabigat? Iti ka ano man, saan ka nagbalin a pabigat kanyak, Beatrice? Amom da ita. Iti unos ti panagbiag ko. Puro bidot kan kamali. Si kalangan ti amok a husto. Ngaman yan. Anyan ta panawan nakpat lang ang gayam. Panagkunak, kat saan pa'y anala daw ti amin para kang ka, Gabriel. Anya ti kayat mo asawan, Beatrice? Panawan ba't siguro na tapno ornosam ti biyag mo. Anya? Dumawat ka, iti pamakawan, iti asawam. Kasta matan kadagiti anak mo. Iti kasta, agbalin anatalina ay iti panagbiag mo. Beatrice? Marignak tin inutan a panagkapsot ko. Amok nga iti saan nga agbayag. Pumanaw akon iti daytoy abiyag. Laglagi pam kuma nga ay ayatan kan ipatpatag ka unay-unay. Kat kintawa nga ornosam kumamatan ti biyag mo, Gabriel. Beatrice? Beatrice! Beatrice! Okay lang kadiken ka, adituya kon nga agnaad, Gabriel? Wen, kunak lang aro din. Awan ti daddo mga agnanag ditoy. Siyak lang. Iso nga okay lang agnag kamutin ditoy. Iti kasta, at damot kad kadwa ka. Ha? Talaga ka niya, Gabriel? Ha? Oh, Ante Feli. Adda kayo maggamit ditoy balay. Anya tar aramidin nyo ditoy, ante. Sino man ang data babae? Gabriel? Hello, auntie. Siyak gayam niya. Sana si Katisal sa lubsudag. Ha? Ante Feli, pangaasiyo. Saan kayo kumahot nga giskandalo ditoy? Ha? Tasyak pa'y kiden, ti suruam. Awang kidi babain mo Inaramid mo meten a hotel tidaan a balay. Gabriel. Okay lang, Jane. Di gagdanag. Tasyak ti makamukin Ante Feli. Ha? Siyak ti makaamo asasawang mait. Nagalas at talaga ti ugalay si ka, Gabriel. Unay kay laki tinayanti. Awan mo tagnanag ditoy. Ken maysa, siyak mo taglinlinis ken mga asikaso ditoy. Iso nga adda nga rod karbengak nga agnad ditoy, ante. Gaputa ada karbengam nga agnaad. Ada metan karbengam amang iyawid iti kumkumpurmi a babae. Kasta kaditi kayat mo asawan, Gabriel. Ante, pangaasiyo ka di. Tadida kun pakibiyangan pa'y. Biyag ko da itoy. Amok tar aramida. Ha? Aginggat ka ano akasta ka, Gabriel? Talagan samot ana ito lang munti kinababae rom. Ha? Makamu ka man langay. Talaga natangkan ti ulaw. Nagbanglumat ng tilot-lutom, Gabriel? Siyempre special da ita. Kasano kumamat ang nagbalin nga specialty dinangdang, aber? Katuan. Di mo tagtagibasitan tinatang. Tanasustansya da ita para iti bagi tayo. Mangan ka iti aduan natin. Iti kasta, saan kang hagsakit?
Ay, wow. Anya ka, doktor? Ah, amom, nasaya-saya atin tinasapsapa. Ngam ti agbabawi kanto iti uti na. Sa bagay, adamot kit di puntom iti dayta na ibagam, Gabriel. Mala, sumango ka niti lamisaan. Tagiddan ta namangan, Jane. Manong aldahon na di ka matagtagariya. Kin kaslawan gagaray gayam. Abay, ada ka di parikot, Jane? Ada ko may bagakyan ka, Gabriel. Anya dahin ta? Sakbay ngay bagak. Kaya't kung ngay karim adi ka agong ungat, wano gumurgura kanyak, wan? Depende ah. Gabriel, saan nakakas iti pampanunutam? Ha? Ne. Anya ti kaya't mo asawan, Jane? Ada sakit ko, Gabriel. Anya? Sigon iti doktor ko, mabalin pa'y mat kano ang maagasan. Nga madanaganak. Ngamin, kabayatan ti panaglabas ti aldaw. Panagriknak kat kasla ko markaro matan ako markaro ti marikriknak. Ang apay nga itamlahan nga ibagakanyak, Jane. Sorry, Gabriel. Nagbutangak ngamin. Nagbutangak nga amangan no panawan nak, no maamwam ti may papan iti sakit ko. Kasta ka di ti panagkitam kanyak. Diya ka mo. Ngam sigun kadag iti istoryam, iso ti makitkita ken ka, Gabriel. Jane, saan ako nakasitisigod? Nabayagan na nagbalbaliwag. Sapay la ko mga rod, takas tangag paiso, Gabriel. Amo ka di akong mabali na baliwan pa'y dagiti napasamakan. Ngam panagnakakan ka, akabailak na agbaliw, kan mga barwanan. Kang runahan iti amin, di kan tupulos isukat kan panawan. Dayta kumati kalayo na laglagi pa, Jane. Gabriel, Di kagdanag, tatulungan kang agpahagas. Ikarik nga iwanan kaginggat kabailak. Di ka mapukawan iti namnama. Patib ka rin ti pakinakam mo. Amok nga agimbag kapay, Jane. Adagon, Jane! Sa dinutain mo! Yuhu! Jane! Jane! Ne. Sa dino nga nga tatsayan ni Jane. Awan mo ti Jerwar. Awan mo't dito'y salas. Kan awan mo't ija kusina. Abangan no day ti silid mi. Kita agman. Ne. Ada nagchat iti messenger ko. Nagsasarunungat. Kita agman ba? Ne. Nimot Jane. Basag. Pasensya kan. Lojak na ibagada ito iti personal. Panagriknak ngamin. Kat talaga nga ininutan ti panagkapsut ko. Jak kayat adumteng to ti aldaw nga agbalinak apabigat ken ka. Naragsakak kadagiti aldaw a nagkaduan ta. Nga mas naragragsakak no urno semeten ti biyag mo. Saan laeng aparaken ka no di ket para iti pamilyam. Saan pa'y analadaw ti amin, Gabriel. Agbalbaliw kan ket subliam dagiti anak mo. Agyamanak iti panagayat ken pamateg nga impaay mo kabayatan ti panagdennata. Jane. No kasta. Pinanawan ako ni Jane.
Una yan. Una yan, tigas to'y agasat ko. Una yan. Diyos ko. No kasta, pinanawan na ka ni Chain ka, anakan? Wan, auntie. Pinanawan akon. Imbati nakakasmutlahan kadagiti imo na babae ti biyag ko. Nalabit anak ka, Mary, sa ni Chain. Isa pinanawan na kan, kaanakan. Nalapit akastante. Nabannog ba't siguron? Akasmutlahan kadagiti imo na anak relasyon ko. Ay kat talaga akas tatibiyag kaanakan. At dadagiti pumanaw, at damot dagiti sumangpay. Angam saan na akayat asawan, amapukawan kamutan itinamnama. Auntie, Apay, di mo mapanunot. tiyan niya, auntie. Adun agundaway ti sinayang mo. Kinapudno na. Diyakon amon no kasanuak manen amang rugi, auntie. Gabriel, anak, saan pa'y analadaw ti amin? Agbalbaliw kan. Agbalin ko ma-eleksyon kan kadagiti naglabasam. Panawan mo't siguron, tapno urnusam ti pamilyam. Nagpintas met dito yan, Gabriel. Kastoy ti kayat ko. Naulimak. Nagmayat siguro ti agnay dito yan niya. Katuan. Di mo din bakakan ka dito itang ngagnaid. Mala, umay ka. Tao mo nagtaditaunag. Ituro ka man iti mansyon na pag nagdanta. Okay. Kunak man magbalbaliw kan, Gabriel. Sino ti? Ante Feli, talaga mo dito yung iikit ko. Siyak sa mo ti sipsiputan na. Ay na, makapasurong. Nakita na kami manan kini Vilma. Vilma, umunakan dito unag ha. Wan, ato iti susi, makaamu ka namang lukat. Kasaritak labi ti ikit ko. Okay. Sumaruno ka adagos, Wan? Wan, Hoy, Gabriel. Mariing ka man iti kinapudnaw. Kasta ka kadilatan, ha? Ante Feli, pangasiyo. Di kay kumamot agi skandalo dito eh. Anya nga agis skandalo asasawa, Mike. Ha? Awang kay di babain mo, ah? Ante, Apa yan, Gabriel? Anya ti aramidam iti biyag mo, ha? ante, ayatek ni Vilma. Kat awan makalapod iti panaginayat mi. Naragsakakan ko ana, kat kastamot ni Vilma kanyak. Ha? Naragsak ko nam. Namin anon adaras anangag ko day ta manipod kang ka, Gabriel. Ngam iti udi na, panawan da kan tumulaang. Saan, ante? Amok asaan nga aramidin ni Vilma dayta kanyak. Kas nakita yung man, nasalon at ni Vilma. Isungawan nga rudrason tapno panawan na. Tangay awan mo lang ti dengdenggem apam magbaga kang ka. Awan nga rudan mabalinak. Makaamukan at talaga iti biyag mo. Kano adan to dakis a mapasamak kang ka. Saan da kamin to apagpabasulan. Day tatitandaan nam, Gabriel. Nag-iimasen. Red horse ko naman. Ay na, hustumot daytan a Gabriel. Oh. Inaldaw mo't lakit din nga umin-inom ka. Relax ka kadilaan, Vilma. Amo mo tada ito lang timang parparag sa kanyak. Unangam idandanag ko laang mo't ti salunat mo. Saan mo't nga idaw dawat? Angam amangan no makaala ka pa'y iti sakit gapo iti inaldaw a panagin inom mo iti arak. Sakit ko nam? Saan na ka mabuting, Vilma? No talaga agasat ko ti agsakit. Di aklunan tayon. Gabriel, Nan, mangtid ka man kiti iti igatang ko pa itaarak tanay. Naibusan tin ilumag. angam Gabriel. Di ka kati agdanag, ta maudin da ito'y. Maudin da ito'y. Kasatan tumutin mangan. Nalan, mangtid ka niti igatang ko bakit?
Unay kan. Ala, mabiit lang ang tamangala ak iti wallet ko. Oh, adtoy. Day takat ti kayat ko kan ka, Vilma. Talaga ama pang namnamaan ka. Talaga ajak nagbidot iti parang pili. Kan panang iyahwid ko kan ka dito'y balay. Anay ko! Anay ko! Ni, apa yan, Gabriel? Agan ano ka? Gusto na sakit ti tiyan ko. Diyan ka mo sa dino, banda. Parang rikrak na sakit tintero bagay. Anay ko! Daytan ti bagbagak kan ka, Gabriel. Saanan anormal ti kasta marikrik nam. Tinasayaat, agpalis ka ta itaray ka laangin ija ospital. Saan? Diyan kaya? Ang Gabriel. May katmatlaang dito eh. Ikan naman kiti tinapudot at anom na iso tinumag. Kan ikan na kiti pinreliever. Iso ti tumarag. Alaan! Agawaam! Kat, kumustan ti tiyan mo, Gabriel? Ay kat mayata na. Mayat ita. Ngam di mo amo no kaano manen nga agsakit. Mayat nga ro din. Di mo nga min ibagbaga ah. Tapno saan manin nga agsakit. Ay, jak amukan ka, Gabriel. Talaga anatangkan ti ulong. Igatangan nakman kaya di manin iti arak. Naimbaglaan nga inumag inton madamdama. Manan? Wen, sana bali tamay salahang mo tabote. Ref mo. Tapno nalami isto nga inumag. Kat, inton agsakit manen ti tiyan mo. Siyak manen ti marigatan. Siyak manen ti mapuyatan nga agpapudot iti danom nga inumam. Kasta ka di, ha, Gabriel? Agrikreklamo ka? Sa anak nga grek-reklamo, Gabriel. Pampanunutek laang mat ti salunat mo. Sige. Tangay di mo mat kayat ti agpa-check up. Baybayan ka man laangan. Makaamukan iti biyag mo. Uminom ka, aginggat kay kayat mo, Gabriel. No dayto hindi dosak. Gapu ka nagiti bidot ngay nararamid ko iti kalabas. Ikarigatak nga aklunen, Vilma. Gabriel. Nagdakkel, tinagpindutak. Nagado ti basol ko. Nagado ti napasaktak. Nagado ti binaybayahag. Pudno adimon maisubli pa'y tinapalawas. Ngam mabalin ka pa'y amang rugi manan. Mga barwanan ka, Gabriel. Awanan. Nalanawan ti amin, Vilma. Ngamin. Agsaksakit ako. Kan maysa. Uri ka sa nupay a kinasaya at taramidag. Amok. Ajak tupulos masulnitan dagiti nagkurangat. Nagruna ka dagiti anak ko. Agbabawi akmana. Ngam nalanawan ti amin. Ala, husto day na pa nagsangsangit mo. Di kag danag. Tauray anya pa'y ti mapaspasamak. At daakla ang itisibay mo. Di kan tupulos panawan, Gabriel. Aging ga ita lumablaban akpaylaang iti sakit ko. Komplikadon, katjak amo no aging kat kaano ti ibayag ko dito'y abiyag. At damatan bukod a pamilya dagiti anak ko. Ammo damatan ti kasasaad ko. Ngam awan pa'y matimay anang sarong karkanyak. Jak matkit dinamnamaan nga umaydak pa'y bisitaan. Ngamin sa anak mat anagbalin anasaya at nga ama kadakwada. Daytoy man tipadas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Gabriel. Ken ka pagayam, Gabriel. Anya ngay nga rod ket talaga akas tatibiyag. Kanayon nga adda iti udi ti panagbabawi. Tirumbang nga ramidam ita agkid daw ka iti pamakawan kadagiti tattao a napasaktam. Nang runa unay dagiti anak mo.
ay wanam ti salunat mo, ket no kabaalam asulnitan dagiti nagkurangam kabayatan a napigsakapay aramidam. Agbalin ka a responsable kadagiti nabatbating aldaw mo ditoy lubong. Ipakitam ti panagbalbaliw mo babaan iti aramid saan laeng nga iti sao. Alakastan pagayam Gabriel, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Iti daytoy agundaway may samanen asurat tintay luktan ken ikkanbiag ditoy laeng programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Gerald. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kinapudno na sa anak a mahilig wenno naessem a dumngeg iti drama. Ngem iti naminsan nga aldaw nga agtugtugawak iti arubayan mi, nangagak ti may sa drama a madama iti adengdenggen ti inak. Isu nga rod tinangted iti turad kanyak tapno ipatulod kumet toy pakasaritaan ti biag ko. Pakasaritaan nga amok amang ted adal ken liwliwa kadagiti makangngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Nakaring kayo pa gayam, nanang. Katun na. Kit-kitam lang aruden ang madamatin naw ko. Natural ang nakariinga. At damot ay agin inaw ang nakaturog. Uwan na niya. Kat si Kangay. Hay, anya day tangot mo. Kasla di ka nagdigdigos iti makadumingaw. Na, saan mo da? Nagdigusak mo titigal mananang Da kayo ganda man. Nagdigos ka, ngam di ka mo nagsukat. Nagsukatak mo ta. Angutan nyo. Nagbangluak to pa Ninana ka talaga. Agawid ti girlfriend ko nga dahi di Canada. At dayamot girlfriend mo. Naitagit nga minti mati ka da kayo nanang. Awan pa mati yung kalyak. Ay kanupod no nga da girlfriend mo. Di nasaya. Adda nga rod. Isu nga ikandak man iti igatang ko iti pantalon ken t-shirt. Tapno kasla di sintiak madama pan mga sabat ken guana. Ay, unay kan ay Gerald. Laklakayan ka na nako. Pangaasim ka di at agbalbaliw ka mutten. Saan apuro arak ti pangigasgastusam iti kwartam. Agurnong kakidimot para iti masakbayam. Ninanang met, saan nga arak ti pangigatang iti kwarta daw dawatag? Patpatsam, di nakman ululbudan si ka Gerald. Alamot tan ananang, ikandakon. Malawunan, ikan ka intun bigat. Basta in ka maturugan tanay, rabiain. Manang, ang mga no dapat extra cellphone mo dita. Cellphone manan. Sa dino ngay manan tinangi panam itiintad ko kang kaidi. Natinag ko nga rod, idikuan na LCD mo tayo. Natinag mo, wano? Intupak mo idinabartek ka. Saan mo da manang? Panggapwak kumamad ngay amang itupak. Isumat ti kunada. Intupak mo kanong idinabartek ka. Ay na, saan apod no dahi tamanang? Siyak ti kabsat mo, iso asyak nga rod ti patyem. Saan kat adag iti ibagbaga ti sa bala tao? Saan ka kumangaikan? Angam gaputa maibabaon kamet, ali itid ko tinagsukatan ti kaanakam. Ngam ne, maudin da ito'y nupukawan kanda da ulampay, makaamu kameten. Talaga nga awanan namnamaam kanyak. Wan manang, ikarig, ay wanak ti cellphone nga itid mo. Rumbang na lang tanay, sayang met. Adon ti sinayang mo a cellphone, Gerald. Nagganas ti biyag. No at da kwarta man niya, Pards. Ay, wala. Hayahay ko naman. Akorder ka manin, Tanay. Awahanin inuman tayo. Ay na, huston di na inom yo, babaros.
Agawid kayo kay Dimiten, tagsara akon. Ay, sana antay. Mangtag ka pa iti inuman may. Taray, narigat ti mabitbitin antay. Ang matngag paison tay. Kakaiso na nga doon tayo kwarta ni Gerald kita. Wan angam na barbartek kayo. Saan mat nga idaw-dawat? Angam mga nuga po itinalaos abartek yaw. Kat adapay dakis mapasamak kada kayo. Makabasbaso laktupay kay Dane. Di ka kadagda na gantay. Tawan da ka sa mapasamak ka na kami. Alaki din, ikan na kami ni Tarak. Ang bayad kami magkay. Na, Ungarot Alan antay. Mangtag kan. Ato ti kwarta ni Gerald ita. Di oray ibusin mi pa itila ako maara kita. Imelda Bagard! Imelda! Apay aya rumyaw. Itay kapay asaw-asaw dita. Anya day jay aya. Ayan tay motor ko. Na, jak mo Usarag aya ta motor mo. Taapay asyak ti pagbirukam. Saan aya nga dalaang mat iti nakaiparadaan na? Awan nga rod. Mapanak ko magumatang iti gasol. Ngam awan moten ti motor. Jak mo Amangan mat no inusar ni Gerald. Daytaken manen ti kunkunakon. O saran na ati na ipakada. Anya ngayon to sarak ita. Ay, makapasron na talaga janak mo. Noornungan na kumamot ngamin ti kwartana. Di makagatang mo't iti motor na. Urayom labiitan Amangan no importante tinangusaran na. Importante nga mo't. Tanya kumangay ti importante apapanan na. Inusar naman ang aanapan na kiinom kunam. Isotamok. Mabit lang tawagak ni Gerald lakay. Nasaysayaan pa Ala, awagam nga roday. Ibagam tagong ungatak. Ibagam tayo subli ng timotor tanay. Awan usarik amapan gumatang iti gasol. Hay, oo na yan. Tumaktak iti trabaho. Ay, unay mo tinaya. Ay na, ayan tay bagkong. Ay, Apa yan bakit? Agdardaras ka may. ay na ni Gerald na-aksidente ka numanan iti motor. Intaray da iti ospital. Manan? Ay una hindi tatao. Talaga asan ama didigra. Kahit ayan nga ikano di motor. Ay unay kamutan, Romeo. Imbes ajay anak mo ti kumustaam. Saan? Tamas ununa umpay day ta motor. Ha! Kasanaw, kat nagtangkan mo't ngamin ti ulo na. Gunggunan na ata saan mo't ngamin ang mabagbagaan. No tiyempo ti ragragsak, puro dagiti babarkada na ti kakadwana. Ngam no tiyempo ti rigat, datayo mo't lang ang pamilya na ti marigatan. Wan, ngam uray no kasta. Anak mo pa'y laang dayjay. Anak ta ni Gerald, Romeo. Ala, unan. Kaano pa'y kumana nga bakakin ka? Kat, kumusta ka nun ni Gerald? Hadya ka mo. Barang ano saan agrabe ti tama na. Sige, tagrubuatak biit. Mapan ko kitaan ija ospital ni Gerald. Gerald, tatang, no awan mo't importante apapanam, agtalinaid ka laing dito'y balay. Di ka pa'y rumrumwar. Uno saan, sumurot ka laing ija talon, tatulungan na kanagiti matrabaho ijay. Sige tatang, sumaruno akin ton madamdama. Aglaba aklabi, naurnong ngamin timurang ko. Awan sapay kidin isuot ko. Sige, sumaruno kan to nga rodan. Urayam ti iluto ni nanang mo, tay balunan na. Mangalakan tumutin iti danom. Wain, tatang. Di mo't adda pa extra a cellphone nyo, nanang. Buludak man ba'y? Isublik mo't lang adagaw sa apaman ang makagatang iti baro. Taapay. Sa di naman ang tinangipanam iti cellphone itad laang ni manang mo. Napukaw na rod, nanang. Diyak amon sa dino tinakapukawak. Ay unay kan. Manon a cellphone ti pinukaw mo. Namin ano kamutin an aksidente. Ngam natangkan latamot ti ulom. Aginggat ka ano akasta ka anak ko. Urayom ka di pa'y nga dadakdakas ama pasamakan ka sa kanto agbalbalay, ha? Ni nanang mo't
Silpon lang ti damdamagat. Ngam nakaadu kayo manin iti sermon. Kasanumot nga main, kat di mo matam mo ti mabagbagaan. Laklakayan kan, ngam di ka mat agpampanunaw. Ay na, apay di kay pala na irwam aya. Talaga akas ta ti biyag ti baro nanang. Hay, jak amukan ka, Gerald. No di ka pa'y laang agbalbalaw. Amangan no saan laangan a cellphone ti mapukaw mo. No di kat agraman direksyon ti biyag mo. Akin ko kwa kadagitoy bakit? Anya dagita ay alakay. T-shirt ken pantalon man. Barbaron sa ta naka-plastic pa lang. Ay, jak mo Amangan nukukwa ni Gerald. No kasta, saan asika tigim matang kadagitoy? Saan? No siyak tigim matang ay katapay adamagak pay no anya dagita. Hindi. Sino ngay nga ron tigim matang kadagitoy? Ay kat ni Gerald siguro Damag ko ka nagsweldo da ka no iti construction iti Sabado. Amangan no inggatang namut iti bado na at tinasweldo na. Aya, ay kat nasayaat mo't nga rod no kasta. Oray kas kasano, at dalat tamot nasayaat nga inaramid ya anak mo. Dinamag mo kumaan no manuti sweldo na. Tanood dapay na bate, ibang kom iti savings na. Iti kasta, at dan tumot bunutin na no bilang tagkasapulan. Ay wunan niya. Damagag tuman nga agpayso inton agawid. Bareng adapay na bati iti kwarta na. Isupay nga itinag ko iti savings na. Kasano, Pards? Adupay ka niti budget tayo dita. Ay, adupay Pards. Agurder kailangan ka ni. Di kaya agdanag, tas siyak ti makam mo. Sigurado ka? Uwin ko na kalangaro din. Auntie Claudia, mangtag ka man pa iti 2 botelya nga arak. Sige, ikang kapay. Nga maudin da ito'y tanday, rabiain. Amuyo mo, ada curfew. Agawid kayo, taijay kayon balbalay yung aginaw. Kasano nga, Jomar? Adamat ka no curfew. Adula amin na ta, curfew. Mabalin kayo nga ikan iti arak. Ngam saanan adito'y istur ko ti paginuman yaw. Kasano? Ijay tayo abalay yung nga ituloy ta ginom, Jomar. Ay, katwalaan pa rin. Day talaga yan. Basta gumatang ka iti ado nga arak. Kan mga alak ka iti mapulutan mayatay. Sige. Adupay mo't kit di kwartak dito Ikatang tayo iti arak and pulutan, pare. Walaan. Iti raman tayo basto pang talong aldaw nga inom, Pards. Ayaw na. Di uray pa'y makadomingo. Anya, natinag ko nam. Ay naimbag ano saan anabukulan wano nasugatan. Kahit sa dinungay nga ron ti ayan na ita. Kasano ti kasasaad na. Ay una yun day taatao. Mala, pakibagaman nga raw taagawid pa'y lang dito'y balay. Sige, balasan ka, katagyaman Sige, bye. Sino jay mawag bakit? Kan asino tinatinag adak na kamatam? Ay, asino pa'y kumangay ni Gerald manen Tapay, nan ano? Anya man ang tinaramid na ya? Natinag kano itinagturugan na atugaw ijay balay da Jomar. Idi kita enda, nagdiritso kano meten anatulid iti bakras. Ay, oo na yan. Kumusta ngay gano? Adda kanumot ijay istor anak katugaw. Nabukulan kano, ken adda gasgas ti bukot ken siko na. Ay, kastamot laki din nakanayon ti madamdamag may papangan ko ana. Nakababain pa higit din kadagiti karuba. Ay, wan nga rod makapa-stress pa'y kit din. Makauma pa higit din No san pa'y lang nga matitigra. Jack Amon at talaga Imelda. Nasaya at matanagawid kan Gerald. Tatang? Ibagaman kaniyak, nuan niya ti kayat mo mapasama kiti biyag mo. Kita man ti kasta nga itsuram. Apay, kay kayat mo ti kasta?
Adda bukol ken adda sugat iti bagbagim. Mangmangan kamit iti inaldaw. Saan mo mat aparikot ti agluto, tadda kami mat ngaglutluto ken ninanang mo. Adda mat dagiti kakabsat mo. Nasisingpot kami mat iti kunak. Ngam, apay nga yakasta ka? Tata, okay lang mat ang makibarkata ka. Ngam pilyam mat ati pakibarkadaam. Saan ada kita bad influence? Naragsaklat tamot ti biyag nga uray awan ti ato abarkada. Tinapatag, adda pamilyam amang ipatpatag ken mangayayat ken ka. Lumaklakay kan, Gerald. Saan kan nga umububing? Uray da kami ken ninanang mo. Bumakbaked ken lumaklakay kami maten. Kasanukan tulangan intun awan kami anak ko. Asinon tulangan, timang kita ken magisakit ken ka. Pangasim ko ma, tagbalbaliw kan anak ko. Dumngag ka iti may bagbagaken ka. Ngamin, para matlaang ken kadagitoy. Agbalbaliw kan, sakbay amaladaw ti amin, Gerald. Nadamag mon, tinapasamak kin ni Gerald, manang. Adda kanumot di da nagkinaawatan kin ni Arnel, iso a nagboxing da. Wen kanu nga rod, ngam binuya kanu laang mat ni Jomar, di man laang mat naganawa. Wan nga rod makita man no saan pa'y laang agnakam ni Gerald iti dayta na pasamak. Limtag kanu kat ti subsub na. Nabetak pa'y kanu ti kanawan amatana. Ay, kanayon mat akasta, ngam saan latamat nga agnaknakam. Madamdama, adan tumanan ije balay da Jomar. Wenno saan, agkakadwadan tumo laang manan nga agiinom ije istor. Wan nga rod sapay makapasurun ti kakas na aklase ti tattao. Sadan tula am mo ti tao no adda kwartana. Ngem no awanen ko kwartam, ay na, di da kan pagan ano. Hay, makapasurun dagita akaaruba. Day takat nga rod, day ta ti realidad ti biyag ako nada. Sapay la kumaa, taag nakamatan ni Gerald. Ay na, awan lat amukon manang. Kat no nagtangkan mo ti ulo na, di na amo ti mabagbagaan. Maumaak pa'y kit din. Jak amo, numaasyanak, kung numasurunak iti kastang ugalyan na. Agnakam to siguro inton maladawon ti amin. Kabalan ba'y ka ditag maneho iti motor, Barts? Oh, yes! Siya, paiti ko ng balay. Kabalak pa'y Bards. Sa anak pa yan, baratakan niya. Natundas pa'y laing ti panagkita ko. Ay ganda, pagantarong nga rudan at motor mo, tama pantan. Wala. Ala, kumpad kan Bards. Tapatay ba kong timoto? Uy! Inlayado mo sa Bards. Di nga ka tanang. Takabisado kong tikansara. Relax ka kadilaan, Bards. Kapag lang nagmaniho ko lang maning. Oo, sige. Sige, di makamo, Jomar. Gusto mo git Tamakadanon dadagos na Agagatelan lagi ti palad ko. Marigrig na ka mga baktay-tay ti sugal di jalamayan. Wala, Bards. Oras ka, marikrik na tayo na. Sigurado mga bakta. Alala. Partakan pa yung karon, dagpataray, Bards. Wen, Bards. Bards! At ka mo sa bata, Jomar! Ipaigil mo! Makapit kay panipela palay. Sabihin ko na lang. Abay, kasladyak may garaw ti may sasakak. Alay ko, nagdasakit ti pagbagig. Ay,
Talaga di mo maigaraw ti may sa asakam. Ngamin awanon. Pinuteddan anak ko. Anya? Iso ngamin kanutin na itama iti lando. Kat naderder ti tulang. Iso akapilitan a pinuteddan ti doktor. Anya? Sana lang. Sana puno na ita. Sana. Ay, dayto yun ti kanayon mi nga ibagakan ka, Gerald anak. No dimngag ka kumakada kami, saan kumamot a napasamak ti kastoy kan ka? Nanang, ni Jomar, mabaling ko di ang makasarita. Sa dino tayan na. Ay, awanan ni Jomar anak ko. Natayon. Anya? Kaasimot, ta saan na nailasat ti pan naka-aksidentiyo. Saan? Saan na mabalin na ito? Sana na. Nagasat ka pa ilang anak. Ngamin si bibiyag ka pa'y. Kat sapay la kumata di mon sayangan ti may kadwa abiyag mo iti awan ka kan na abanang. Agbalbaliw ka babaen iti aramid. Saan ka nga iti saulaan? Mga barwanan ka para iti napimpintas a masakbayam. Gerald, anak ko. Natay ni Jomar, kat siyak napukaw kumat ti maysa asakak. Ay ayak unay ti bagik, gapu iti kastoy a napasamak kanyak. Makapagnaakmet, ngem artificial ti maysa asakak. Numaminsan mapukpukawan nakpayan iti namnama. Ado ti saludsud ko iti bagik. Kasanuak pa itan. Kasanuak pa itan nga agpamilya. Kasanuak pa yan ang makaasawa kat kastoy matan ti kasasaad ko. Adapay nga ta mangayat kanyak, adapay nga ta napintas ang masakbayan nga agururay itikas kanyak. Aging galaangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo, Gerald. Ken ka pagayam, Gerald, di mo ay ayan ti bagim. Mang panunot kakit di kadagiti banag tapno maliwliwam ti bagim. Saan agaputa napukaw mon ti may sa asakam ket mapukawan kametten iti namnama nga agbyag. Ikam iti pateg ti pamilyam ta isuda ti numero 1 a mangipatpateg ken ka. Saan metket adakas ti makibarkada ngempilyen tayo kuma ti pakibarkadaan tayo. Usaram ti may kadwa abiyag mo iti nasaya at awagas. Ipakitam ti pudpudno a panagbalbaliw mo, saan laeng nga iti sao, no diket iti aramid. Alakastan pagayam, Gerald, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Iti daytoy agundaway may samanen asurat tintay kanbiag. Ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket impatulod ti pagayam tayo akayat na ti agpaylinged itinagan a Melissa. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo kastameten kadagiti padak a dumdumngeg. Naawisakmat ang nagsurat tapnoy nakibinglay tinagbalin apadas ko may papan ken ayat. Bareng kunak no makaibatimat iti adal nang runa kadagiti padak a nagtalag ken nagayat laeng met iti napudno. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay.
Pasensya ka nung naladawak, Melissa. Sobrang amin di traffic. Okay lang ang Jordan. Ala, agtugaw ka iti abay ko taad da ibaga. Wana. Anyang amin ti bagamaya. Adda ka di parikot? Saan magkit di aparikot? Opportunity. Ha? Opportunity ko nang? Wan, adoy, kita ang. Anyang dito sobre. Kamaudyanan na. Naawat akmat laangan iti trabaho nga paaplayak ijay Canada. Ha? Canada ko no? Kaya't mo asawan? Agabrod ka? Wan, amumot anabayagan ng arapaap ko daytoy. Saan ka di? Para ka data. Para itibuklan tanto a pamilya. Para kadatak ko na? Wan, Adda akong dita. Ang kasano akmatan. Basta ibati na kadilatan nito eh. saan mo't nga iti kasta, Jordan? Aramidat daytoy para iti napimpintas a masakbayan ta. Kaya't ko ti makaurnong para iti panagkalnay satan. Sa bagay, kat si kaangarot. Nonya ti amo mapagsayatan ta. Di iso ta aramidam. Di kagdanag. Ta saan ka alapdan. Basta no addakan to ni Jay. Di na kumamot liwayan nga awagan. Katwan, uray agmalmalam tapay nga agsarsarita iti cellphone. Ha? Hello, Jordan! Hello, Melissa. Kumusta kan? Kumusta ti trabaho? Kasla na bang banog ka? Ay, huwan nga rod. Nakalamlamin nga min ita dito eh. Sakit nagsasarunod ti overtime eh. Talaga nakagagagat ti future wife ko ah. Siyempre ah. Aywan, anyang aminin tay ko nang naibagam kanya, Jordan. Ha? Ay ko ah. Kastoy ngamin. Amumat no kasano ti kinaadayo ti pagtrabaho saan ka di? Makapanlog dag commute iti naldaw. Kanayo nakpengarod amaladaw gapu iti traffic. Di mo't kunak ngamin idi nga agsapul kalaangan iti as-asidag a pagtrabahuam. Iti kasta saan kan amarigatan. Sayang mat nga ruday jay. Sapay dakil nga agpasweldo ti boss ko. Anya nga talo mangirwarta iti motor. Iti kasta daramatek. Sigurado ang makaurnungak mat adagos no bilang laeng. Sa nabale, tapara mat laeng katata. Para iti masakbayan ta. Una, kaslamayat nga agpaiso tinapanunot mo. Mas praktikal. Pasensya ka na. Diyak kumakayat ti dumawat ken ka. Agam amumet. Ado ti pagkastusak kita dito'y balay. Anya ka kadi, agayan ayat ta. Iso arumbang na lang atulungan ka. Tinapatag, makatulong iti trabaho. Iso nga igaad mo ti agtrabaho di tawan. Wen, di kagdanag. Tatalaga nga igagaid ko dagtrabaho. Para iti masakbayan ti buklen tanto a pamilya. Agyaman nak, Jordan. I love you, Melissa. I love you too, Jordan. Nangag mo ka din, ti damag, maipapan ka ni Jordan, lakay. Anya tayo tadamag, bakit? Ada ka nung manen babae na. Isu ka no ti kanayon nga iyang kas na iti motor na. Ay kat ka si man nga rudan adya nakta. Ay, huwan nga raud. Pampanunutak nga rod nga awagan ni Melissa. Taibagak kang kwa na ti maipapan iti naamuak. Ay na, saanan bakit? Numabalbalin. Diyak kayat adata ti pakaamuan na iti daytabanag. Ang punsaw, luklukwendan ti anak ta. Kasla di mo ammo dya anak ta nati. Ah, Amumat apatay na patay day jay ni Jordan. Uray ammo na aluklukwanan ni Jordan. Isakit na lata. wanda, ngabsaan ba't amabalin nga agul uli magtalatan lakay. Saan mo't nga iti kasta bakit? Ti kanyak lang. Nasaysayat siguro no ison amis mo ti makakita. Ngamin, no data ti mangibaga, amangan no data pa'y tagbalin adakas iti imatang ti anak ta. Ay, katanya ngay nga rudan ti aramiden tapon sao. Baybay anta kadilatan alukluk wanda ti anak ta. Ay, diyak amo ah.
Ay saan ang mabalin punsaw? Awagak di anak ta, kat ibagak tinabuak. Sigurado ka? Wine. Ay katadakin ka tayo tabakat. Mawatak matkit titiriknam. Sapay la ko mga rod, tadenggan na ka ti anak ta nati. Pudno ka di tinaidanon kanya, nga da ka no babaem. Kit iyang angkas mo pa'y iti motor ang ginatang ko. Anya? Asino manin ay tinagatil titila na anang idaanon kan kay titayta? Saanin ang napatag no asino tinangidanon kanya? Ti kayat kula ang amaamuan ita, kat no pudno tinaidanon kanya. Di mo ibaga mamati ka kadagita at chismis, Melissa. Iso nga rod adamdamagan ka. Melissa, siyak tinubyom. Iso at siyak nga rod ti patjem. Saan kat at ibagbagaw no itandanon ti sa bala tao? Amumat no kasano ti panagayat ko gan ka. Saan ka di? Pasensya kan Jordan. Madanagan lang amin. Anya ka lagi dinaya. Awan rumpa nga pagdanagam. Ngamin, iti kaano man, di kam tupulos isukat. Ayun gayam. Adda na panunod ko. Anya day ta, Jordan. Anya nga tano agpatakdirtan iti balayta. Iti kasta, at tantun pag naidantain tun agawid ka dito'y Pilipinas. Kaslamayat nga agpay sa day ta, Jordan. Launay Siya kung timang plano iti balay. Siya ti mga sikaso iti amin nakasapulan. Basta mangipawid ka iti igatang ko kadag iti materyales. Sige, inton bigat patlaang, mangipaw itak iti igatang mo kadag iti materyales. Iti kasta, marugyan matan ti balay ta, Jordan. Naipawid ko gaya man ti allowance yun, nanang. Itulod to ni Jordan di tabalay. Agyaman kami anak ko, dakkel atulong day takada kami. Awan anyaman na, nanang. Iso na laang taanusan nyo pa'y laang ti agtipid, Tani, medyo dakkel ti gastos ko ita. Ha? Gastos iti anya anak ko. Ti kayat ko asawan, anya ti paggastusam iti dakkel. Agpatakder kami iti balay kini Jordan, nanang. Balay kunam. Wen, agpatakder kaming iti balay mi kini Jordan, nanang. Sigurado ka ka din iti dayta mili sa anak ko. Wen, nanang, sigurado akon, 101%. Ni Jordan ti makaamo ang mga sikaso iti amin. Kasta ka day. Wen, nanang. Ininutin ang matungtong paldagiti arapa at bikin ni Jordan. Ay, Oh, apa yan, nanang? Nakaununag matanday taasan na ayo. Adda ka di parikot? awan beki day. Madanaga na lang amin anak ko. Pampanunutak tirigat kan sakripisyum dita abroad. Adda ka iti adayo a lugar. Sa anak mo't ako muntra. Ang dakkel akwarta ti mapukaw no bilang laang. Adday ta kay man ako nako, nanang. Tila pagdandanagan nyo. Di kay kadi agdanag. Tawan ti mapukaw akwarta. Dakkel ti panagtalak ko kini Jordan. Amok adinak tulukon ti nobyok, nanang. Asino man ang ti babae nga inyawid mo idirabi Jordan? Tangiwat yun nanang. Di yumot pigsaan at agsao. Narigatan. Ang mga nood na makangagkada kayo. Kat idanon da pa'y kina Melissa. Asino day jay kunak? Ni Christine nanang. Ang di kay kadiagdanag. Tasaan ko nga ayatan da jay babae. Pampalipas oras ko lang ni Christine. Ay, unay kan Jordan. Awan ka din tinabat-bati a konsensyam, anak ko. Kasanulaangan numaamuan ni Melissa da ito'y aramidam. No saan nyo nga ibaga? Saan namut kat ang maamuan nanang? Pangaasim tasar da nga munti kastang aramid mo, anak ko. Di kay kadiagdanag takabailak mo't akontrolan ti bagay. Kan maysa, amok tar aramida. Makaammo ka. Ngam ipakpakaunakon. Di nakto iramraman no bilang tadarum sa apariko. Gapu iti kastangar aramidam. Siguro, malmalpasan ti balang ipatpatak dario kini Jordan anya, friend. Win nga rod, Ngam, ay,
Grabe mo't ti gastos. Dakkel mo't tan agatad ti naipauit ko kini Jordan. Saan abali ata worth it mat? Saan ka di? When matkit di, ang mas asyanak nga rod kini Jordan, iso amin ti mga asikaso ijay. Talaga akasta, friend. Kan may sa, rumbang nalaang mat apag tinulungan nyo. Ngamin, para matlaang kada kayo dayta. Husto ka, friend. Oh, break time mo't gaya man. Umay ka, tamapantay ti coffee shop. Intaman pa'y ang kape, tani. Kasta unay alamin na. Ilibre nak. Ah? Ay, katun Day tala ang gayong. Okay, mapantangarudan, friend. Okay. Magagara na kun ang makakita iti anak talakay. Oras siyak mo't abakit. Agasem man, talima atawan at di tayo nagkikita iti personal. Ad-ad da siguro manan apimintas ti anak ta. Ay, wun nang runa kat napintas ti klima ijay Canada. Kamaudyanan na, makabakasyon mo laangan ti anak ta, kalpasan ti 5 atawan. Huwag nga rod. Ang ti saludson. Dito yung nga tabalay, ti pagawidan ti anak ta. Ay, kat siyempre alangan mo't kan may sa dino kumangay ti daddo maapagawidan na. Anya ngay ti ammom. Amangan mo't no agdiretso ija ayan da Jordan. Ay saan jak mo't itulok ano bilang laang. Masiguradaw adito'y balay ti pagawidan na dayjay. Saan da pa'y mo't nga agasawa kin ni Jordan? Sa bagay, at dapat kaya di puntom iti day tabakit. Data tinagandak na. Dito'y ti balay na. Isu adito'y nga ron ti pagawidan na. Mala, awagam nga rodan da American Judith. Iti kasta, marugyan damot yung taglinis di ti balay. Wan lakay, masapul analinis ti balay asang putan ti anak ta. Wana, iti kasta, ma-enjoy mo't di anak ta tagbakasyon. Surprise! Ha? Melissa? Wan, siyang nga rod. Oh, apayakas na una yakigtot mo ang nakakita kanya. Kwa? Iso ka din da ito itibalay ta? Ay na, nagdakkel mat gaya. Ha? Oh, apay. Di nakadipastrikan, Jordan. Sino ti dimtang, honey? Sino day jay? Omega, Melissa. Saan adito ito pagsaritaan ta? Anya, di nakiguyod akas ta. Ibatam ti imak, Jordan. Masaksakitan nak. Sino ti dimtang, kunak, honey? Kwa, honey. Adala ang damdamagan na number ti balay. Okay. Agawa am nga rod, tani, nakadasara kon. Umay kan, taggidantan amangan, honey. Wan, honey. Anay ko. Ayop ka. Talaga gayang asaan ka pa'y lang ang nagbalbaliw. Melissa, denggan na kumamat. Agpalawag ako. Awanan tinaskan nga ipalawag mo pa, Jordan. Ditangkan! Melissa! Agsubli ka ditoy! Melissa! Ala, huston day ta pa nagsangsangit mo anak ko. Ayop na dya, Jordan. Awanan bain na dya lalaki. Ay na! San langan ngagpakpakita na dya kanya. Na talaga amadanog ko ti subsub na. Agkalma ka kumalaang punso. Di ka agdadarasudos. Agparbang ka kumalakay. Asino mat ngay ti saan ang makaungat iti kastangay naramid na. Nagpagapagatang iti motor. Ngam inusar na lang gayam iti kalukwan na. Inusar na kadag iti babae na. Kunanang agpatagdar iti balay. Ngam saan mat gayam. Tabalay ti karoba ti impakpakita na balay ang maipatpatagdar. Nagalaskat ti kastang ugalinan. Linuko na ti anak tanati. Linuko na! Ay, punso. Pagbayadag na dyan, Jordan, tatang.
Irag, kat no di na isubli ti kwarta. Talagang idarong ko. Rumbag na ang anak ko. Dahito ti kasayaatan nga aramidam. Di ka agbutang amang singir ken kuana. Ngamin, dakkel agatad ti impawpawit mo. Nagrigatam dayday, isurumbang laang abayadan na. Wantatan. Daytakat ngamin ti bagbak pay laang idikin ka. Nagtangkan tumad ngamin ti ulo manak ko. Nagtalag kamit ngamin adagos iti dayday a tao. Ala, hustunan punso. Di mon ungtan ti anak ta. Aklo nakabasol ko, tatang. Nanang. Wan, basol ko ti amin. Ngamin nagtalaga kini Jordan. Sayang ti kwarta nagrigrigatag. Sayang ti bannog. Rigat kan sakripisyo. Agserbi ko mga adal daytoy kang kaanak ko. Manipod ita. Saan ka kumabasta agtaltalak iti oray asinaw? Wan, nanang. Kurt, anya nga ti planom ita anak ko. Wan nga agpaiso anak. Agsubli ka kadi ije Canada. Wano saanan. Agsubli ang kay Canada, nanang. Tatang, igaad ko nagtrabaho. Iti kasta. Mailiw-liwag ko dahito na pasama kanya. Adakin ka dayta anak ko. Noon niya ti planom. Saan da ka alapdan? Basta gan anad ka ijaywan. Di mo baybayan ti bagim. Kat kanayon mo kumaalaglagipan. Nga da kami laang dito'y kininanang mo. Agtalo atawan meten manipod daydi apasamak, nga maging gayta, nalang tupay laeng itilagip ko ti amin. Nagpakpakaasi ni Jordan ngem jakon inawat Apolos. Sininger ko, ket aging gayta, saan napay laeng anabayadan amin dagiti inalala na akwarta kanyak. Manipod nagsubliak dito'y Canada, inggaad ko tinagtrabaho. Jak meten nakiayan-ayat pay, ngamin mabuteng akon amasaktan manen. Aging galaangan dito'y Miss F. To'y pagayam mo, Melissa. Ken ka pagayam, Melissa. No maminsan ngamin agbalbalin tayo abulsek, gapu iti panagayat tayo iti maysa a tao. Agbalbalin tayo amaag, nga isumeten ti gundawayan da. San metkit di amaliklikan, ngamin adon ti kastoy akaso. Sapay la kuma taagserbi nga adal daytoy kadagiti makangeg. Saan tayo kuma abasta agtaltalaklatan, nang runa no kwarta ti saritaan. Alakastan pagayam Melissa, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu kanipagayam tayo nga Oliver. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakababain ko maapaidrama to'y padas ko, nga mamatiak a makaibati daytoy iti adal, nang runa kadagiti kaskanyak analaing nga agimula iti sakit tinakam. Ket gapo iti dayta a sakit tinakam, napanunot ko pa yan ti agibalas. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Agyaman ak, Oliver. Oray nabambanno ka na nagpasada iti nagmalam. Sinukon kan intulod naklata aging gadito'y balay. Awanan yaman na, Carol. Amumat nga ramidak amin, basta paragan ka. Di oray mabin anong utapay nga grikos-rikos si Plaza, mabalinlat na. Anya? Apay, di mo amo mas kay ket ko pa iti mangsukon ken mangitulod ken ka. Ngam ti agpasada iti sabali. Agyaman ak manen, Oliver. Amok asimple lang dating nga aramidam. Ngam kayat ko nga ibagakan ka, anaragsakak no si katikadwa.
Kasta akmat kang Karol. Uray na bang panuga kiti nagmalam mapanagmanehok. Maikat adagos no makita ka. Ay sus, bulaan nakman ako na akon, Oliver. Saan mo da? Pudno ti bagbaga, Karol. Sige nga, Rodan. Agawid kan ta umunugak matan di tabalay. Sige. I-text na itong harod into nagsapan no niya nga oras nga umay kasukunan, Juan. Wan, agan-anad ka iti panagmaneho, ma. Good night. Nobyum ka din, day nga Oliver. Saan pa'y tatang? Kahit, apay nga rod akas tao na iti kinaragsak yung agsarsarita itay. Kasla damot ang nagkinawatan niya. Awan pa'y tatang. Ang amuyo? Na idumduma ti kinaragsak ko no ni Oliver ti kaduak. Nya. Day tatipod no tatang. Kat plano kun ti mga klon kan kwa na. Por Diyos, por Santo Karol. Day jay, tikad mo ang pakiasawaan. May sa tricycle driver. San lang aday ta, sugador pa'y. Napaklan apal lutero. Dagitila ang manok na ta munang asikaswain. Tatang. Agpanunot ka man anay imbag anak ko. Saan da ka pinadakkel? Tapno makiasawa ka lang iti kasta klase ti tao. Tatang, ay ayatag ni Oliver. Ay ayatem, kulam. Uwan, tatang. Gapo ka di tagwapo. Hoy, Karol! Agriing ka man iti kinapudno anak ko. Saan ka amabsog iti tsura lang? Tibiro kam, kat jay lalaki nga adda natalgad at trabaho na. Kang runaan iti amin, jay kapailan nakaabyagan. Tatang. Laglagi pam, at ipan nakiasawa kat saan abarang-barang. Ti concern ko laang mait, kat ti masakbayam anak ko. Iso apang nga asim, tagpanunot ka kumapay iti mamin ribo, sakbay amang ngedeng ka. Amumot asaan apaburkan ka ti pamilya, saan ka di, Oliver? Ay, wen nga ron. Isa ang madanagan ak. Amang ano ga po kadakwada kat jak moten magunod, tinasamit nga wen mo. Amok nga ado tilapod iti relasyon ta. Ngam panagkunak, nasken lang asurutag ti ipit-pitik to'y puso. Anya ti kat masawan? Aklunan kan, Oliver. Ha? Agpweso? Uwan, Oh, agyaman na, Karol. Ikarik, saan kan tungag babawi iti panangaklon mo kanyak? Ikarik nga ramidag amin akabailag, tapno maparagsak ka. Ikaig ko tag trabaho, iti kasta, makaurnungak iti kastusan tang agkasar. San lang aday ta? Liklikak mo't tanag iti bisyok. agyaman ak, Oliver. Ang di kagdanag, tadyak mo't daw dawatin nga agbalin ka a perpekto. Ti kayat ko laang, agbalin ka kumaan na pudno kanya. Kas iti kanayon kung maibagakin ka. Aramidag amin basta parakin ka. Ikarik nga iwanan, ayaten kan ipatag ka iti nalablabas pa yung panangipatag ko iti mismo abagik. I love you, Karol. I love you too, Oliver. Nana Marcela, Naa, apay Oliver, anya ti masapul mo kanyang, ha? Ay ko, dito ka yung tricycle ko lumugan, Nana. Siya kung timang itulod kada kayo. No ilibrim ak lumuganak. Angam no saan, nasaysaya at laangan nga agluganak iti sa balay. Ha? Ni Nana Marcela man. Di ka agdanag, tatalagamot nga ilibrek. Mala, lumugan kayo na iti tricycle ko. Tas siya kung timang bagkat kadagidawit yo. Ay katrumbang lang ah. Mala, bagkatam nga rudan dagiti pinalingkay, tayo tulod na kung iji balay may. Areglado, Nana. An-ano am dagiti inlasin mo anatang anak ko. Itid ko'y dyan da Karol, Nanang. Naimbag ano awatin da dagita anatang anak ko. Awaten da. Ngamin, nanginatin hatang ita, Nanang. Isupay mo't agatangan da ano ko. Sa bagay mo't kit di Apay, di kagpasada ita. Saan, Nanang? Inton bigatak to ngagpasada. Mapanag pa ngamin ijatalo nita. Mapan ko man ispyan dagiti mulak at arong. Iti kasta, saan nga iggasan? Ay katun sayang mo't nga agpay sunumadadael. Sapay nangina ti tarong ita. Uwin nga rod, Nanang.
Barang ano masangbot ko tinangina a presyo. Sumangbot mo't siguro. Mala, panawan ka nga rudan dito'y balayan ako. Inako, untas ang butak mo ni Brenda ijay tsindaan. Bapan ko singiran ti bayad tinatang nga impaw itayo idi kalman. Sige nanang, agan-anad kayo. Panagkunak kat umdas mo't sigurong turnong ko. Mabalintan tagkasar Karol. Sigurado ka, Oliver? Wen, sigurado akong Karol. Sige, takasaritak to nga rodanan ng kantatang. Apaman ang makaawidak ijay balay. Wana, uray siya. Kasaritak tumot ni nanang kina Uncle Rico. Tadumanon kamin. Sige, Oliver. Ay na, magagaran akong amang ikalay sa kin ka Karol. Kaya't kan nga agkan, kan arakupan iti na kay irot. Kang runahan iti amin, kaya't kan nga awagan iti bakit. Di ka agdanag. Taumadanin day taagundaway, Oliver. Basit lang ang apanahon ti panaguray mo. Ha? Sa dino ti pangipanam kadagita, bakit? Ipan ko iti ayandanan ng lakay. Isupay mo't asidaan daan. Kaya't mo asawan, ipadawat mo amin dagita kadagiti dadakkel mo? Katwan Ay saan? Ha? Ni, anya ti kayat mo asawan, Oliver? Ipabayad mo dagita anatang. Anya? Ipabayad mo ko na, tanay. Nagngina tinatang ita. Sayang no ipadawat mo lang. Apay, di mo amo tirigrigat ko anangay aywan kadagita anatan? Ang Oliver. Awanin ti adupay asa o Karol. Basta no kunak nga ipabayad mo. Ipabayad mo. Nawatam? Nay, agure ka. Di mat katugang ka babae ti malabsak ang magmagin. Isang ko ti tricycle iti batong na. Sa dino ti papanan nyo, nanang? Sika gayam uli barbaraw. O nanang, sa dino ti papanan nyo? Mapanak ijay ili baraw. Ay gat lumugan kayo na. Ngam ita, saanan a libre. Agbayad kayo matan. Ha? No idigit iliblibre kayo, ita, saanan. Aglugan kayo, ngam agbayad kayo. Tapno sa anak mo't amalugi, nanang. Inton umay alawas mo't gaya man ti kasangay mo. Naimbag man ta nalagip mo. Nalipatak paikit din. Siyempre mo ta. Kahit, anyang ti plano. Aghanda tayo kati? Ay na, saanan lakay. Gastos lang ang dayta. Ay kat aghanda tayo latamot Di ka agdanag. Tasyak ti makaamoy ti magastos. Sika ang arod lakay. Angam no siyak lang ti matungpal. Uray saanan ti handa-handa. Pang-ubing lang dagita handa. Aghanda tayo nga road. Agluto tayo iti uray basit lang nga pagsasangwan tayo. Sige nga rod, taibagak to kadana ng kantatang taumay danto dito'y balay. Ay nasaanan. Apay, masapul ay ang awisim pa'y langit Ha? Uray da tayo lang hindi to'y balay. At daman kan awanda, matuloy lata ti birthday bakit? Agsarita taman, Oliver. Anya ti pagsaritaan ta bakit? Kasla seryoso ka mat. Aglablabas kan, Oliver. Na, taapay manin. Agpudno ka man kanyak. Agibalbalas ka kadi kadagiti dadakkel ko, ha? Na, agibalbalo sa sasaw mo't si Karol. Pudno ti bagbagak saan kadi? At dakin ka ano anya ti panangawat mo. Basta siya, amok nga iti pa'y laeng. Saan dakon akayat dagiti dadakkel mo. Amok dayta. Angam idi dayjay. Ita saanan. Ngamin nagbalbaliw dan, Oliver. No idi, kat di da kakayat apara kanyak. Ita saanan. Wen, nagbalbaliw dan. Ngam saan nga umdas dayta kanya?
Anya? Di tanto pa nagkidkid daw Apollo City pang makawan. Wano pasensyaman lang kanya. Oliver, Amom ka di. No kasano ka ba pati pa nagkita tayo di kanyak. Laglagi pa nga inuyaw dak dagiti dadakkel mo. Ibagbagada asantang agbagay. Ngamin, di adal ka. Idintutas siya kat may salaang at tricycle driver. May sa apalutero, kan manalon laang. Kakaasikan to kanong agkud-kud-kud itidagan mo siyak ti pakiasawaam. Iso nga ita, siyak met. anya ti kayat mo asawan, Oliver? Ay kat bumalasak mata. Anya? Ang tao dala ang nga agbidot. Kan may sa pamilyak ida, Oliver. Kat siyak, imbilang dak ka di atao ide. Saan? Tinagtagibas dak Carol. Tinagtagibas dak dagiti dadakkel mo. Saanan asika ti Oliver nga inayat ko? Daytoy ti pudpud no nga Oliver, Carol. Daytoy ti Oliver asan abasta-basta't pahamak. Kang runaan iti amin. Di na ipalubos abasta badbad di kan dalaangan ti kinatao na. Oliver. Hello, ading ko. Nakaawag ka man. Apay, at baka di parikot? Saan matkit di nga iso ti parikot, Manong? Adala ang kumakit dawak apabor kang ka. Anya day ta? Adda tim building mi inton umay alawas, Manong. Kat agsarunuda iti seminar nga atendarak. Parikot ko itan no kasano ni Nanang. Awan ngamin kadwa na dito'y balay. Amang nga numabalin nga agnaad pay laang dita balayo. Saan na bali ta makalawas laang mat? Ay katuwa na. Awan parikot iti day ta, ading ko. Ay na, agyaman ak unay, Manong. Ket, kanong may ngarod nga itulod dito'y balay ni Nanang? Uray inton sa banunton, Manong. Tawan trabaho. O sige, urayan da ka itong ngarod inton Sabado. Apeng adda dito'y silid ta dagito'y ginatang mo ag grocery ken prutas bakit? Uray ti kapiken gatas, adda dito. Wana, tapno awan ti daduma ang mairanod. Ha? Ginatang ko dagita. Kwartak tinggatang ko. Saan mo a kwarta? Iso nga adda nga rod karbangak amang ilamang kadagita. Anya? Di mo dildilawan, tay sumit ti aramid mo. Imimutam dagiti dadakkel ko. Iso nga isumit nga rod ti aramidak. Iti kasta, quits. Carol, No kastamit lang nga imutam ti pamilya. Ay kat imutak mo't at ti pamilyam. Apay ti ko nam agpaabakak. Ha? Saan, Oliver? apay di ka nagluto ba kay? Nagluto ngam para kanyak lang tinluto. Anya? Ne, amumot nga agtumtumar iti agas ni Nanang. Di mo lakit din pinakanmutan. Iti kasta makainummot iti agas na. Ay katagluto ka Di mo namnamaan nga asikaswak ti inam, Oliver. Nanang mo nga rod, di sikat ti mga sikaso. Carol! Apay, adda reklamo? Kat na isumit ti aramidam kadagiti dadakkel ko. Saan na ya? Ha? O, di isumit ti aramidak iti inam. Iti kasta, marik na mat ti marikriknak. No masaksaktan ka iti aramidak, mas nasaksakit kanyak tar aramidam. Iso akas iti nakunak idinkan ka. Quits talaang. Na, awan madmadingar aramidon ti inak ken ka, Carol. Isa pang nga asim ko mata di mo iramraman ti inak. No di mo kayat ang mairaman ti inam, agbalbaliw kan. Baliwa mo ti kasta at tratom iti pamilyak. Iti kasta, baliwak mo ti tratok iti inam. Saan mat siguro anarigat nga awaten dayta, Oliver? Oliver, anak. Da kayo madgam Nanang. Nangag ko tinagsinong bata nyo itay kin ni Carol. Ha? Apay mo ngamin akas jay tar aramid manak ko. Nanang? Saan ang nasaya at nga agimula ka iti sakit tinakam iti padam at tao, anak ko? Saan mo't kat akas tatiin surum iti day di tatang mukan ka? Nanang? Oliver, anak, dumngag ka kumakanyak. Amok anak ko laapan laang ti panunot mo. Amok no kasano ti kinasingpet mo at tao.
Pangaasim tagbalbaliw kan. Saan anasaya at ti agibales. Ti kasayaatan nga aramidem. Dumawat ka iti pamakawan kadagiti nakaikamangam. Tani, nakababain ti kastangar aramidem anak ko. Ang nanang... Pangaasim ka di tadi ka nagkalintagan. Uray asino pa'y ti pagdamdamagam. Bidot ti kastangar aramidem anak ko. Agbalbaliw kan, kat ornusem ti pamilyam. Ornusem ti gulo arinugyam. Iti kasta, agbalin anaragsak ti linangin nyo iti asawam. Saan laeng adayta? Naragragsak met laeng ti pamilya, no addatal na ken kapya iti uneg ti pagtaengan. Sorry, bakit? Sapay la ko mata mapakawan na. Ha? Amok ang nasaktan ka kadagiti nararamid ko iti kalabas. Sorry. No nangimulak iti sakit tinakem, may sumat tinangiduron kanyak tapno agibales. Amok abidot tayo diyang inaramid ko. Saan ka nagbalin apatas iti pamilyam. Sapay ko ma, tamapakawan nak bakit? Oray siyak mat, Oliver. Kaya't ko ti agkid daw iti pamakawan kan ka. Naamiris ko asaan arumbang ti inaramid ko. Sorry no kasjay tinagbalin a reaksyon ko iti inaw. Maawatan ka bakit? Basol ko ti amin. No saan nagapu kanyak, amok asaan mo mat nga aramidan ti kasjay iti inak. Pagyamanak ket di tanuti mo inaramid ti kasjay. Amangan no jakmat na amiris dagiti bidtot ko. Agyaman nak iti pan nakaawat mo, Oliver. Kat ulitak manan ti agkid daw iti pamakawan, lakay. Awan na nyaman na bakit? Kas na ko nakitahin. Basol ko matlaeng no apay anaaramid mo ti kasjay. Utang ko amin na kinasaya at iti inak. No awan da ang padakkel kanyak. Saan matakas to iti kinasaya at ko a tao? Kaya't ko agkid daw iti pamakawan kininanang mo, lakay. Wana. Oray siyak. Kaya't kumatagkid daw iti pamakawan kadag iti dadakkel mo. Kat manipod ita, ikarik ngagbalbaliw akon bagay. Mga barwanan ta, para iti napimpintas a masakbayan ti buklan ta a pamilya. Nagsasarita kami kadagiti dadakkel ni Carol, kastamatan ni nanang ko agraman ti kabsat ko. Ket kaasi ti Diyos, naornos mimet ti saan a pagkikin naawatan iti nagbabaetan mi. Ita, addameten dua nga anak mi ken ni Carol, ket makunak a naragsak met ti pamilya mi. Pasaray umay pumasyar met ditoy balay dagiti katugangak, ket mariknak ti panangipatagda kanya kas manugang da. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Oliver. Ken ka pagayam, Oliver. Iti maysa a relasyon, masapol aluktan tayo dagiti isip wenno panunot tayo. Be open-minded ako nada. Agpakawan ken mamakawan tayo. Awatan tayo titunggal sitwasyon. Di tayo ko maipalubos a madadaal tinasaya at a relasyon tayo iti pamilya ti ipatpatag tayo. Gapulaang iti gura. Sakit tinakam ken panangibalas. Napinpintas matlaang no addatal na, urnos ken kapya iti uneg tinagkikinnamang a pamilya. Alakastan pagayam, Oliver, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu kanipagayam tayo Aramil, manipod San Fernando, La Union. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga awagan na kumalatan itinagan Aramil.
50 anyos, maysa at tricycle driver. Tinnakistoryaan ita ket may papan iti kakaisuna nga anak mi nga agasawa, isu ni Eileen. Rugyak man ti agsalaysay idi kay paspas ngay laeng ti anak mi. Tallo atawan mi met idin nga agdandan na kas agasawa ken ni Marites. Kastoy man dagiti pasamak. Ay na, nakaluklok kong magdanak ta bakit? Wan nga rod lakay. Among bakit? Diyak mailadawan ti kas taong na aragsak ko. Naimbaglaangan, ta normal ti panagpasangay mo. Unaklakit din naman si Sarian ka. Wan nga rod. Oray siya. Ti amot kat diyak kabailan nga ipas nga iti normal ti anak ta. Madanagan nakpay kit di itayan Ti amok kat talaga ama si Esa. Naglukmag tuma ngamin. Wan nga rod talaga na imbag-unay ti Diyos kada tayo bakit. Ngamin, saan da kayo abinaybayan iti anak ta? Naku namon lakay. Ikarik nga ramidag amin akabailak. Tapno maikantay tinasaya at amasakbayan ti anak ta bakit. Ay katwan alakay. Itataadan anak ta. Masapul adubyam ti aggagat. Ngamin, malayo na ng tingiwat apakanang lakay. Ay kato na. Day talaang aya. Anda akon bakit? Nasaya at magkasimangpot kan lakay. Ala, agina na kapailaan dita. Apag huston to inton maidasar ko ti pangrabyan ta. Nailan nga sa dino tayo na. Day taman o, naimas ti turog na itindayon. Sangit nga rod asangit itay. Kaslasapsapulan na ka. Kastaya. Wen, naimbaglaangan ata na iturog na matlaang apaman nga inikak itigatas na. Aileen anak, si Mang Pwede ni Daddy. Ay na, bay ang pailaang amaturog lakay. Di mo nariingan tamangan tapay. Kaya't ko saklutan ti anak ta, kabayatan ti panlangan ta bakit. Ang Ramil, nabambanog ka nagpasada. Bay ang pailaang ka di itiindayon na. Agina nakakitila kay. O, kilaan bakit? Ay na, nakapimpintas at talagat anak ko. Kayong ingas na unay ti inana. Ay kat siyempre asino kumangay ti daddo maakaing ingas na no saan asyak nga inana. Katunot nga minabakit. Isumot lang ti kunakit. Mala, ingka nga rodan idasar ti pangrabyan ta bakit? Ani? Mapisina ko. Mabiit lang tamang timpla at itigatas mo, Wan. Bakit? Sabihin natin pa na. Mang timpla at itigatas lang kay. Sigurado ang mabisin man ng ti anak na isungag sang sangit. Buti-buti to siya akong dagtimpla itigatas na. Ituloy mong di maturog. Siya kun lakay. Sikat ti maturog ta dapay biyahe minton bigan. Siya nga rodan. Ang Ramil. Di nakadi pa katanagan. Takabailak ti bagi. Mala, ituloy mong ti maturog ta siya akong dagtimpla itigatas na nakta. Sigurado ka? Uwan ko na ka lang arudan. Mala, iyag mong ti bote. Tas siya akong ti makaamu iti anak ta Marites. Agawaam ti mangan anak, tani aldawan. Maladaw kan iti klasem. Nalpasa kun, mami. Ala, isuot mo nga roden ti sapatos mo. Oh, adi ti sapatos mo. Agsapatos ka na nako. Awan mat medyas ko, mami. Mabit lang ang tamangalaak. Oh, atoy. Ala, agtugaw
ibaw ka ta isuot ko kan ka. Thank you, Mami. Bakit? Nakasagana ka din, Aileen? Wala kay, mabitin day toy, umayan. Aday ta, nalpasan. Ala, mapan kang iti ayan ni Dadim. Tani, itay pa'y nga agur-uray ijay ruar. Wan, Mami. Wow! Nakapimpintas mo ti prinsesa mi? Nakasagana ka kalin ang mapan iji school, anak? Wan, Daddy. Mala, lumugan kang harudan iti tricycle. Tay tulod ka ni di pagadala nyo, anak ko. Wan, Daddy. Bakit? Ming kaming! Wala kay, agan-anad kayo. Agan-anad ka iti panagmanehom, ah? Wen! Sige, mapan kamin. Tapnusan amala daw na Aileen. Ti anak na kay bakit? Sa dino taen na. Ay na, nakaturugan alakay. Kinapudno na, itay nakapaylaan nga ur-urayan. Ay, nagadungamin ti pasahero itay. Sayang mo't. Iso talaga nga nag-overtime kami ang nagbiyahe. Ay, ka talaga akas na, ah. Saan abale, tay sumat ti imbagak iti anak na. Ayun gayam, kita day tayo. Anya day ta? Card ni Aileen. Nangatumot lang ka dito kiti grado na? Iso nga rod akita, Nan? Kita man? Wow! Talaga alas sirip dyan, anak ta bakit? Nagngangato na kiti grado na. Kat no iso nga rod ka no ti kalalaengan iti klase da. Iso asigurado nga addan to honor na. Kan sigurado nga addan to manan medalya kan awards ang maawat na inton closing program da. Ay na, nagsayatin no kasta bakit? Ad naman nga igaid ko ti agtrabaho no kasta lang. Ngam di mo kumamot abuswan ti bagim lakay. Agina kamat. Narigat mat ano si kati agsakit, gapo iti nalabos ang panagtrabaho. Di ka kadiagta, nagtaka ba ilak ti bagik bakit? Masapul nga agor nung ta, para iti masakbayan ti anak ta. Kunam ita at dapay lang iti elementarya, iso abasit pa iti gastos. Ngam intun at dantun iti high school kan kolehiyo, sigurado adumakkel tumaten ti gastosan tayo. Wan matket di Kas na ko nakidin bakit? Aramidak ti amin nakabailak, tapno mapaadal ta ni Aileen iti kolehiyo. Ala, wanan lakay. Sige, tagsapulak mo't iti daddo maamabalin ko apagkwartaan. Iti kas na, matulungan ka mo't kadag iti magastos dito'y balay. Agyamanak bakit? Ang urasan kan nga agsapul iti pagtrabahoam. Dakkelan atulong ti panangasikasong kada kami ti anak tamarites. Amukmat kat, no kasano ti kinarigat ti agtagibalay. Kurang mo ka di pa itiin na poy, anak. Manjakon, Mami. Nabsuga kon. Si kang ngay lakay. Nan, ikanak man pa iti basit ngayon na po'y bakit? Nagimas ba't ngamin ti inlutom amasida? Iso adyak malapdan ti mangan. Ato'y lakay. Aileen anak, Apay, Daddy. high school kan. Amangan mo't no damutin crush mo iti pagadalan nyo. Ni Daddy talaga. Ibagam tagpay so Aileen, amunak mo't jak kayat ti agululbon. Secret, Daddy. Ne, di mo ibaga nga adda nga agpayson crush mo, anak ko. Addan, Mami. Anya? Ay. Saan da kami man arabrabakan aka styling? Pangaasim ta saan aday ta boyfriend ta asikaswam. Igaad mo kit diti agadal, iti kasta makaturbos ka. Joke. Ni Daddy talaga. Angaw ko lang ang dayjen niya. Di kay kadi madanakan. Talaga nga igagaot ko mati agadal. Awan pa'y iti bukabularyok dagita abanag anya. Ha? Husto day ta, anak. Bay ampay laeng day ta crush. Kas kada boyfriend dita. Ag boyfriend kanto, inton makaturpos ka iti kolehiyo. Hosto ti kinuna ni mami manak ko. Agadal ka pa'y. Bay ang pailaang data boyfriend. Sana bali, ta makauray data. Saan mo't akontis ti panaki boyfriend? Ubing ka pa'y, iso apanunutam kumapay ti panagadal mo. Danag yun aya.
Amok matirigat kan sakripisyo yo, tapno maisakad yo lang ti panagadal ko, mami, daddy. Isu adi kay kadimadanagan, tatalagamat nga igagaad ko ti agadal. Ay na, cum laude ti anak talakay. Wan nga ron bakit? Kunak tumat kan ka. Talaga anasirib ti anak ta. Aday tan ni Aileen. Agturungan dito iti anak ta, Ramil. Mami, daddy, Congratulations, Aileen, anak. agyaman nak mami. Congratulations, anak. Sabong paragan ka. Wow, may pa-flower si Mayor. Thank you, daddy. Nanyaman na anak ko. Kamordyanan na. Naggraduar ka maglaangan iti kolehiyo. Ipagpanpanakil da ka, Aileen, anak. Agyaman nak mami daddy. Ang jakmat maragpati baligik no saan aga po kada kayo. Agyaman nak iti ado arigat kan sakripisyo yu para kanyak. Awan anyaman na anak ko. Amumat nga ramidan mi amin, basta para ken ka. Malahos to daytan. Ituloy tayon tulaangan tiyag sa sarita ijay balay. Agawid tayon, tadamot basit impasaganak apag sasangwan tayo. Mami, daddy, ada ibagak kada kayo. Anya dayta anak ko. Anya day Eileen, kasla naragsak ka man. Adda ka di good news? Naipromotak manin iti trabaho. Agpaiso? Wan mami. Saan ako namasdaw, anak ko? Deserve mo dayta. Kat kablaawan da ka manin, Eileen. Agyaman nak daddy, kat amuyo. Ada offer kanyak ti boss ko. Ipatulod na kano iti Australia. Anya? Australia ko nam? Wan daddy. Kayat mo asawan. Agabroad ka? Wan mami. Aguray ka. Adayo alugar dayta, anak ko. Wan, ngam napintas ti agur-uray at trabahok ijay daddy. Saan lang aday ta? Dakkel pa'y ti sweldo ijay. Ang anak. Mami, kayat ko ti bumawi kada kayo kini daddy. Eileen. Daddy, manipod ubingak, nagsakripisyo kayon para kanyak. Adu arigat tinagdalanan yu, ayat yula ang mapadakkel kan mapaadaldak. Iso nga ita, bay andak kumamat amang subad kadagiti sakripisyo yu kanyak. Anak, saan mimot adaw-dawatan ti panang subad mo kada kami? Ngamin, obligasyon mimot dayta kas naganak mo. Amok dayta, daddy. Angam kayat ko ti agtrabaho para kada kayo. Iti kasta, makaina na kayo matan. Itata nakagradwara kun, kayat kung agnam ay kayo mat. Isu apang asiyo kadi ata didaklapdan. Sayang mat ti offer ti boss ko no bilang laeng. Ay, sika ang arud anak ko. No talaga aday ta ti planom, ay katadakan ka Basta agan-anad ka kumaijaywan. Wen, mami. Di kay agdanag, takabaelak ti bagik. Dakkel akon. Balasang akon. Isung awan nga rod pagdanagan nyo. Ay, Di kay agdanag, tainton adda akton ijay, jak to agliway ang mga wag kada kayo. Kat ikarik nga ipawit kun to amin asweldo kada kayo. Iti kasta, uray saan kayo ng agbiyahe iti tricycle. Agbiyak kayong tumatan ananam ay, mami, daddy. Hello anak, kumusta kan dita abroad? Okay, akla ang mami. Da kayo ngay, kumusta kayo matan? Ni daddy, kumusta matan? Ay kat napan manen nagpasada Di pa'y simang patjay amamanak ko. Anya? Di mat imbagak nga uray saanan nga agpasada? Apay, kurang ka diti ipawpawit ko akwartayo? Ha? Ay kwa, saan mat nga itikasta anak? Sobra-sobra pa'y kit di Matlagayam. Apay nga rod nga agpaspasada pay laang ni daddy. Anyan tulaangan nga iti ibaga ti tao no maamuan da nga agtrap-trabaho pay laang kat addaak dito'y Australia amang mangged. Ay na, amumutan jay amamanak ko. Masikuran no adalaang dito'y balay.
Kan may sa nairwaman nga agbibiyahe, di na kayat ti agtugtugaw laeng dito'y balay. Ay, ni Daddy talaga. Nalabas ti kinagagat na. Mami, baliwan tayon tumanan ti agsarita, wan. Agsubli akon iti trabaho. Sige anak ko, agan-anad ka di tawan. Wan, Mami, agan-anad kayo mat dita. Sige, bye. Bye anak. Apa yan, bakit? Nagunagmatan da ita sinahe mo. Apa adda ka di parikot? Madanagan ak nga rod lakay. Itian niya. Apay nga nga taasaan maten nga umawawag jay anak ta. Ay, wanag paiso. Kasla na bayag matan dyan na uding ay mawagan na. Nabayagan at talaga lakay. Ay, nalipatan natan sa amatan, bakit? Ha? Ay, saan mo't siguro lakay? Amangan numakumikum laeng ba't iti trabaho na. Sapay na ibusan turnong ta. Kapilitan nga agpasadak manan no kastoy lang. Ay, saan lakay? Pangaasim ta saan kumaanatang kanti ulom. No kayat mo ti agimbag adagos, tong palom ti imbilin ti doktor kan ka. Katanya nga rudan nga iti kananta, no sa anak nga agpasada. Anya nga iti pagbayad ta kadag iti bills ta dito'y balay. Kat naibos matan ti impawpawit na Eileen. Sakat saan matan nga umawawag. Kasanutan nga bakit? Kumusta, bakit? Nag-reply ka din na Eileen? Ay, saan lakay? Nagsinlaeng mat kadagiti chat ko. Apay ngay nga ta. Day tatijak ang mula kay. Nan, siyak man ti mangichat, bakit? Una, padasam mat nga ichat. Sige, ta-chat ko man nga agpaiso ti anak ta. No di nak-replyan, awagak. Jaksar dengan nga awagan aging gasong batan nak. Una, padasam lakay. Barang sungbatan na ka. Ay na, agyaman nak anak ko. Ta sinong bata mo't lang ang tawag ko. Pasensya kayon, Daddy. Ado nga minti pa kakumikumak iti trabaho. Ada ka di kasapulan nyo? Ay, kuwang amin anak. No kwarta ti kasapulan nyo, di kay agdanag, tamang ipaw itak. Angam orayin nyo tane, busy akpay ita. Ha? Sige, tamadama ti meeting mi. Orayin nyo latan ti ipawit ko. Sige nga rot anak ko. Agan-anad ka ditawan. O sige, baliwan tayo tumanon ti agsarita, tane, talaga busy ak. Bye! Bye, anak. Anya ayatimbaga ni Eileen idi nawagam lakay. Kuna namot nga ron nga agpahuit. Nga maging gaita katawan pa'y man. Anya nga tano awagam manen. Amangan mo't no nalipatan nan gapo itinalabas a kinabisi na iti trabaho. Sige, tawagak tumanan ti anak tayo ton madamdama bakit. Hello anak, imbawag ak manen. Tasalud-sudag kumati ko nam nga ipawit mo. Talungal dawon tinapalabas. Nga maging gaita kat awan pa'y man. Unay kayo matan, di kay malakit din makaururay. Ha? Amuyo ka di, no kasano ti rigrigat kung agtrab-trabaho ditoy? Makauray kayo mata. Pasensya ka na, anak. Inedap na matan ti cellphone na. Ay, una yan. Di mat addan ija Australia ti anak yaw, paray. Ay, uwan, mare. Apay ngay nga raw ngagpaspasada kapay laang iti tricycle. Rumbang kuma nga agin inanakan. Ngamen, adda ija Australia ti anak yaw. Kat no dakkel ka no ti sweldo itchay.
Ay ko, mare. Sayang ba't nga rod? Nudyak ag biyahe. Awan mo't lang kukuha ki balay. Iso may mayat lang nagpasadag. Iti kasta, mawat-wat mo't titultulang. Sa bagay madkit di ah. Sige, itulod nakman nga rod beet iji palingkay paray. Ay katuon, mare. Lumugan ka nga rodan, ta itulod ka, mare. Ne, sino nga tati nag-message? Kita man. Ne, ni matgayam Aileen. Basag. Daddy, masikugag. Awagak man. Di namat sumbatan ti awag ko. Tinasayat, ichat ko. No kasta nakiasawa ka gayaman. Dayta. Nag-reply mat adagos. Sa anak-anak asawa, Daddy. Boyfriend ko pala ang ni Jefferson. Ngam agliblib-in kamin. Iso apasensya kayon. No basit laang agatad ti maipawit ko. Ano ngamin ti paggastusan mi. Kan maysa agpa-check apak pay. Nukasta. Addan kaliblibin ti anak mi ija abroad. Oo na yan. Diyos ko. At to'y tibayad ko, tata. Agyaman na, balasang ko. Awan anyaman na, tata. Sige, agan anad kayo iti panagmaneho, yawan. Di kay une agbambanog. Ha? Sige, tata. Inton maminsan tumanan. Bye! Sige, balasang ko. Katagyaman akmanan. Agan anad ka man. Agan annad kayo iti panagmaneho yo, tata. Simple laeng abalikas ngem nariknak. Jak nalapdan tinaglwa ket nalagip ko ti anak ko. Sigun ken kuana, addan ka live in na ija Australia. Ket iti naudi a nagchat kada kami, dandani kanon agpasngay. Nalabit nga itaagundaway nakapasngayan ti anak mi. Manipod idi saan da kami metten nga inawagan ken pinawitan pay Apolos. Itultuloy ko matlatta ti agpaspasada iti tricycle. Ket kanayon mi nga ikarkararag asapay lakuma tatarabayan ti Dios ti anak mi. Uray saan da kamin a malaglagip milatta ti kakaisuna nga anak mi. Daytoy man ti padas ko adyak to pulos malipatan. Toy pagayam mo Ramil. Ken ka pagayam Ramil. Panagkunak ket nakulaapan laeng ti panunot ti anak yo. Di kay mauma ken di kay agsardeng amang kumusta ken kuana. Patsek ama amiris nan tumatlaeng. Awan ti sabali akamangan na no saan ada kayo matlaeng anagannak na. Alakastan pagayam Ramil, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapu kani pagayam tayo a Mariel, ti Burgos, La Union. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F,
No bilang tamapagasatan met ama idrama to'y surat ko, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan a Mariel. Addaan asawa ken duwa nga anak. Ngem gapo iti kinairesponsable ti asawak, sininaak daytoy. Jak ngaminan maanusan ti kinaartek na. Saan laeng adayta? Naimot pay. Ngamin, kwarta na laeng ti matmat gadan na. Di nakpay pulos ikan iti uray pagpaling kay klaeng kuma. Agingga anaamamok ni Ronnie. Ti amok kat ison ti lalaki ang makatakunaynay ko aginggat tong palbiag. Malaksid ngamin anasingpet, nagagatpay. Kang runaan iti amin, inaklon na dagiti dua nga anak ko. Iso na laeng tapadak met asina iti asawa. Ket gapo ta ay ayatat daytoy, inaklon ko met dagiti tallo nga anak na. Ket nagdesisyon kami nga agdan na kami. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Ay ayatin nakadimat lang ang Ronnie. Tapay mo't anasaludsod mo dayta, Mariel. Una, tako namit nga agdanatan. Mariel, no dagita bambanag, saanan ang masapul ang madamdamag. Impagak lang arudan nga agdanata, di matik daytan. Saanan ang masapul nga ibalikas pay. Kat, agdanata nga rudan. Na, dagulit ka mo tanya. Uwan ko naklangarudan. Sige nga rod, ta isagana kung dagiti kawas mi nga agiina. Ta sumurot kamin nga agawid, ijay balayo, Ronnie. Sigurado ka ka din, iti dayta pangedeng mo, Mariel. Wala nang, Saan basta-basta ti makilibin anak ko? Nangruna kat nagkasar kayo kiniglen. amok day tananang. Iti kaanuman, jak tumalipatan ang nagkasar kami kiniglen. Ang amkas na kunakon, ay ayatan mi titunggal may sakin ni Ronnie. Isong agden na kamin. Laglagi pang kuma, asaan laang nga ayat ti kasapulan, iti panagdun na dagiti ada relasyon na. Di kay ka di agdanag, tanapanek nakakmatan. No kasano ti kinagagat kan kinasingpot ni Ronnie, nanang. Amok asaan da kami abaybayan kadagiti anak ko. Ay, sapay la ko mga rod ata kasta nga agpay so anak ko. Una nang, iso nga rod akampante ak amakiden na kenkwana. Ngamin, inaklon na dagiti anak ko. Akas matlaang iti panangaklon ko kadagiti talo nga anak na. Ay, kat ada kang anak ko. Sapay la ko mga rod ta agbalin anaragsak ti panagdenayo kinirun ay. Mamati ak akas na nanang. Saan ba't nga idawdawat? Ang amno bilang man ta ada dumtang aparikot. Adda kami laang ditoy kini angkel mo nga Ernesto. Ibagam laang no anya ti maitulong may. Ba nag-apagyamanak unay nanang. Agyamanak iti kanayon apanang supsuportayo kada kami kadagiti anak ko. Naisaganam ka din tibalon ko. Wala kay, inkarga kun iti bag mo. Nasayat mo't nga rod no kasta. Agan-anad ka iti trabaho muan. Kadwa na, alangan mo't. Di mon panunutin dagiti ubing, ta siya kun ti makaamo ang mga sikaso kadakwada. Ay katrabang nalaang at asikagat nga rod ti adda dito'y balay. Nan, iyawat mo man kit titibag ko tamapana ko. Ay mabit lang. Oh, adto'y tibag mo lakay. Sige, tamapana ko. Tani, aldawan. Diyak ka timala daw iti trabaho. Sige, agan-anad ka Ronnie. Nasaya at matasimangpet kan lakay. Ay, Kumusta nga'y tinagmalam at trabaho? baka panlog nga rod. Aywan gaya. At ginatang ko at tinapay. Itad mo ka nagiti ubing tameriendaan da. Atoy. Ni, upat na ang matapiraso da ito eh. Wen, upat laang mat atalaga ti ginatang ko. Apay aya. Kat no limamat dagiti ubing. Ay kat agudwan adaalen kan asyer di tamaysa. Unay kamatan lakay. Di mo malakit din inanay alima. Iti kasta sa gagaysada. Husto laang mat ti upat ah.
tinapatag sagay sa dagiti talong anak ko. Kat kasanungay mo't dagiti dua nga anak ko. At damad nga ron ti may sa sobra, aggudwadan Abay, at da reklamo. Di ka kit agyaman, tayo nyalak pa dagiti anak mo. Alawanan, aggudwadan lakay. Basta noan niya ti kabailak nga ipay, iso ti anusan nyo, tinapatag sa anda ang maawanan. Sumrag ka din iti trabaho, lakay. Katwa na, anya pa'y kumangay. Amangan no adapay kwartam dita. Mangibati ka kuma iti pagpalingkik, tani. Awanan si daan tayo inton malam. Awan pa yan balonan dagiti ubing amapan ag-eskwela inton bigat. Anya nga itited ko, kat awan mo't kwartak. Ni, saan kayo ayaan nagsweldo idi kalman? Nagsweldo kami ngam nakareserba tayo jay para kadagiti anak ko. Ni, nalipatam samutin asyak ti mga iaywan kadagiti anak mo. Laglagi pom alima dagiti ubing dito'y balay. Amin daket mangmangan. Amin daket adda kasapulan na. Ilistam lang arudan dagiti magatang, tasya kung tagpalengken ton malam. Ano nga min ayan no itad mo kanya kunti kwarta, tasya kunti agpalingki. Iti kasta, saan kan amarigatan? Kantap no addamat maigamak a kwarta Di kagdanag, tadyak mat gastusan iti awan ka is kan na ti kwarta nga itad mo. Awanan ti adupay asao. Ilistam kit din dagiti nasken amagatang, tasya kung tagpalengken ton malam. Ronnie, No kayat mo ti makaigam iti kwarta. Di agtrabaho ka. Agtrabaho ka, iti kasta, adda igatang mo kadagiti masapsapol dagiti anak mo. apay kasta ka matan, Ronnie. Kunak man no napagsaritaan tanday ti abanag. Praktikalak lang agpampanunot, Mariel. Tapno ibagaken ka, saan ko nga obligasyon dagiti anak mo? Wan, ngam inaklon mo ida. Inaklon da kami. Inawat da kami nga agbalin aparte ti biag mo, Ronnie. Wen, adak ditan. Ngam saan akayat asawan nga akwak met aminan agastosyo? Ronnie, Alala, ilista mo dagiti magatang. Iraman mo nga ilista dagiti kasapulan dagiti anak mo. Tapno di mo met ko na. Agawa am tanay, aldawan! Nakitak mo't ni Ronnie itay jay palengke bagay. Ado mo't ti ginagatang na. Ay kat nasaya at mo't ano iso tinagpalingkay. Huwag nga raw. Nap-nap no mo't dagiti eko bag nga awit na itay. Ay kat rumbeng na laeng Saan na nga iasa amin kini Mariel? Takaasimot ang mga iaywan kadagiti mga ubeng. Day tamot lang nga raw di kunak bagay. Siya na basta-basta ti mga iwan kadagiti nga ubingan niya. Ay wala. Sigurado ang mabambanog dahi ang mga asikaso kadagiti ubeng. Iso ang masapul nga adamot katulungan na. Nasayat mo't nga ron nupod no atultulungan ni Ronnie. Kanupasig ani Mariel ti mga aramid amin at trabaho ija balayda. Ang mga numauma ni Mariel. Ay wala. Am-abo ko ni Mariel lakay. Agul uli maklaang dayjay. Angam no oras nga iso ti mapunuan. Saan nga agduado amang panaw kini Runay? Sapay la kumaa, tasan ang mapasamak day tapakay. Sapay la ko mga agpaysaw, Ernesto. Ay, sinaaksan talaga ni Danilo kasinsin. Kaapay mat kasinsin. Sobra ti kinaimot na. Ultimo igatang itigatas ti anak mi. Masapul a pakiusapan. Kasla akpay kit din agpalpalimos no kwa. Kasta ayak kasinsin. Day tatipud no kasinsin. No paggatas ti anak na, awan, ngam no para iti bagina, gatang agatang. No dumawatak iti agpaay kada kaming agina, awan ka no kwartana. Iso ang masursuruna kun talaga kasinsin. Ay kat kasaritam iti nasaya at ang kasinsin, ibagam nga ibingayan da kayumot iti anak yung. Ay na, namin anukon nga inaramid day ta kasinsin, ngam awan matlat na. Isuan na uma akon. Da kayo ngay kini Ronnie. Kumusta kayo matin kasinsin? Ha? Ay kwa. Okay kami laang mat kasinsin. Ay, naimbag kayo pa eh. Sana ulatan kasinsin. Ha? Kasla kayat kun talaga ti sumuko kasinsin.
Jaksan maanusan ti kasdi nga ugali ti asawa. No ay ayatam ti asawam, nasken laeng nga anusam. Panagkunak ket maalayo pay day ta itinasaya at asaritaan kasinsin. Nagasat ka talaga kini Ronnie kasinsin. Ha? Ay, siguro kasinsin. Ay, no saan pa ila ang agbalbaliw day di Danilo. Talaga sinaakon kasinsin. Kurt, kumusta kayo maten dito'y anak ko? Kumusta dagiti ubeng? Kaasi ti Diyos, okay kami mat dito'y nanang. At dalaang dagiti gundaway anabangbang dagiti ubing. Normal lang dayta anak ko. Talaga akasta. Nangruna ket nagaduda. Agasem ngay matili mga awawir mo. Wen nga rod nanang. Ni Ronnie ngay mat. Kumusta ti panakilangan na kadagiti anak mo? Ha? Ay, ikwa. Okay mat nanang. Ik-ikan na kamulaang kadi iti kwartam. Ay, oo nanang. Saan laang aday ta? Makita ken mariknak pa'y ti panangipatig na kadagiti anak ko. Minalem nga rod nga da pasalubong da. Tunggal agawid ni Ronnie nga aggapo iti trabaho na. Ay kat nasayaat nga rod ano kasta. Naimbagla ngay. Taimpaayang nakati Diyos iti lalaki aman nakaawat. Wan nga rod nanang. Ay kat aywanam anaimbag dagiti ubing iti kasta, saan nga agdanag ni Runay, kabayatan ti kaadana iti trabaho. Talaga mat akas ta ti aramidak nanang. Patas laang kumatitratom kadakwada anak ko. Iti kasta, awan ti rumso arire. Wan nanang. Talaga apatas ti trato kadakwada. Awan ti daddadumak. Napatigda amin kanyak nanang. Nasaya at matno kasta anak ko. Mayat ti kasta, tapno na pintas ti linangan ti pamilyayo. Lakay. Apay Mariel, aday bagam. Nadlaw ko ngamin akasla saan apatas ti tratom kadagiti uping. Kanya tikat mo sa wen? Kasla mas ipatpatig mo mat dagiti anak mo, ngam dagiti anak ko. Ay, natural Anak ko dagi jay. Alangan mat Wen, adda akditan. Kat maawatak mat dayta. Angam no mabalbalin, pagpapadaem kumamot ti tratom kadakwada, kas iti aramidak. Jak ka ba ilan na pagpapadahin ti tratok kadagiti anak ko, kan kadagiti anak mo? Kan maysa, saan ko ida responsibilidad kunak manen? Angam Ronnie, may sa abalay ti pagnanaadan tayo. Agdeden na tayo kas may sa pamilya. Di mo ipilit ti kayat mo mapasama ka. Talaga ajak mabalin nga ipatas ti tratok kadagiti anak ko, kadagiti anak mo. Jak matkidkid dawan nga akum ti responsibilidad ti may sa nga ama. Ti kanyak laeng, pakisamaham kumamot ida iti nasayaat. Kat isumatar aramida ka. Apay, binaybay ak idaya. Saan mata? Wan, saan nga agpaiso? Ngam kastamot ti parparik nam kadakwada. Ay kat suruam idaa amangawat iti sitwasyon. Saan nga amin akayat wano kiddawan da kat magunod da? Aramidak mat amin para kadakwada. Saan laeng apara kadagiti anak ko? Nudi kat agraman dagiti anak mo. Kat iso nga rod. Anya pa lang ayat ipagparikotam. Hustula ang matigas to'y sitwasyon tayo Saan ka di? Sika ti makaammo kadagiti ubeng. Sika ti mga awir kadakwada. Sika ti mga sikaso kadakwada tasyak matag trabaho. Okay. No iso ti kunam, di iso. Hoy, Marian! Ni, kasla makaungungot mat ni Ronnie kasinsin. Ay ikwa. Bye-bye amla ang kasinsin. Apay, di mo ammo ti oras? Malaman, nga magda ka pa lang dito nga aggargarang pikat. Ha? Di ka kadi agong ungot lakay. Nagpakada akmat kan ka, saan ka di? Wen, nagpakada ka. Ngam pinalubusan ka Saan mo? Chill ka laang ka di bayaw. Relax, si Kamot. Awan mat mading aramidan mi kini kasinsin Mariel. Ay, di ka man makibibiyang sigari ka. Ha?
Anya klase ka nga ina. Imbes nga si kaswam dagiti ubing iti balay. Saan? Tadakakit din dito'y ama kichismis. Tumaktal ka titan, tagawad tan. Ay, ko, wala kay. Agawid tangarudan. Nadamag mo ka din, ti inaramid ni Ronnie kin ni Mariel bakay. Wan lakay. Pampanunutak nga ron ti mapan ije balay daruni ita. Kaya't ko ang makasarita ni Mariel. Awagam lang ni Mariel bakay. Ibagam, tagawid na pa'y lang dito'y balay. Ta dito'y kayong agsarita. Narigat may, no basta mapankalat ta ni balay da. Ang mga nudi mo malapdan ti pungtut mo, kit anya pa'y ti maaramid mo ijay. Ay, day tangarot ti may sa apang panunutak Ernest daw. Kunak man no kuna ni Mariel anasing pit da jaronin. Pingaya kas jay ti inaramid na ija balay dari ka. Day tamula ang ti salsalod sudak iti bagik lakay. Ang mga no kalkaluban lang ni Mariel ti mading ugali ni Ronnie. Napanunot kon day talakay. Isuanas kan ang makasaritak ni Mariel. Iti kasta, maamuak ti pudnaw. Agpudno ka man kanyak, Ronnie. Oh, tapay. Anya manin ti ipudnok nga ibagbagam. Isu ka di nga inkabalay nak. Tapno adda mga iwan kadagiti anak mo. Ha? No iso ti panangawat mo, di iso. Basta siya, napatagdagitan na ko kanya. Iso nga ipaay ko amin a pagragsakan da. Saan ka nga ingkabalay para lang iti bukod ko pagragsakan? Nawatam? No kasta. Pamarang laang gayam amin ngayon pakpakitam ididamo. Pamarang laang gayam ti kinasingpat kan kinagagat mo. Agraman ti impakpakitam a panangaywan mo kadagiti anak ko. Ay, pasensyakan. Ngamjak inggagara ti amin. Jakmat kayat amasaktan ka. Maawata kon ti amin. Maawata kon Ronnie. Isumit lagayam nga awan man laang ipakitam a kinalailong kanyak. Ta saan gayam apudno a napatagakan ka. Inalilaw nak lang gayam Ronnie. Inalilaw nak. Anya ngamin ay at inapasamak balasan ka. Ibagam ngamin ti pudnaw. Iti kasta, amo mimatyar aramidan may. Saan gayam apudno dagiti impakpakita ni Ronnie kanyak ididamo, nana. Angkal. Nay, anya ti kayat mo asawan Mariel. Dagiti anak na laang tinapatagkan ko nanang. Awan bibiyang nakadagiti anak ko. Uray siya. Awan bibiyang na kanyak. Sa anak nga inayat ni Ronnie nana. Ingkabalay naklaang. Tapno adda mga sikaso kadagiti anak na. Kabayatan ti panagtrabaho na. No kastamad lang gayang balasan ka. Di sinaamon day di arunay. Napanunot kon day ta angkal. Ang kasanun dagiti ubing. Adda kami mat kininanang mo. Agsabol ka giti iti panggadam. Agurnong ka para iti panagadal dagiti anak mo. Da kami pailain ti mangaywan ka dagiti anak mo. Kabayatan ti panagtrap-trabaho. Husto ti kinuna ni uncle mo anak ko. Ikamot ait importansya dagiti anak mo. Kang runaan iti amen. Ikam iti importansya. Kan respeto ti mismo abagay. Nanang. Saan pa'y anala daw ti amen, Mariel? Sinaamon da di arunay, kat mga baruanan ka anak ko. Ang kasanuak amang rugi manan. No aging gaitakat ni Ronnie pailaang ti ipit-pitik to'y puso. Mariel, balasang ka. Di ka kumaagpa ituray iti marikrikdam. Panunutam ko matagiti anak mo. Mga barwanan ka. Babaan iti panangaywan mo iti mismo abagim. Iti kasta, kat maiwanan mo iti dagiti anak mo. Angkal. Di ka agpaadipan iti may sa tao, ngawan mo't bibiyang naking ka. Lagi pang dagiti madinga inararabin ni Roniking ka. Iti kasta, awanin ti makagapo, asublanan pa'y. Saan kayo nga agsubli di balay darunay? Agnaad kayon dito'y balay anak ko. Manipod ita, dagiti anak mo ti agbalin a prioridad mo. Wala na.
Katagyaman ak unay iti amin apang magbagayo. Ikarigatak alipatan ti marikrik nak para kini Ronnie. Ikarigatak ti ag-move on para iti bagi. Kan para kadagiti anak ko. Aklunak ngaging gaita ket ay ayatak paylaeng ni Ronnie. Ngampilpilitak ti bagik amang lipat kenkwana. Ngamin, manipod nagdan na kami, jak pulos narik na ti panagayat na kanyak. Dinak ammo nga ay aywan, ken dinak ammo alaylwan. Pamarangla ang amin nga impakpakita na kanyak idi inaramnak. Ket idi nagdan na kamin, namin pinsan metten anagbaliw. Dagiti laeng anak na tinapatag kenkwana. Banag ang nakasaktak iti kastaunay nga isumetten tinangidoron kanyak tapno makiwin naswas kani Ronnie. Ket ita, madamapay laeng nga agsangsangit tinasugatan a pusok. Diyak amo no aginggat kaano daytoy amarikriknak. Ngamsapay la kumata dumteng tumatlaeng ti aldaw amalipatak ni Ronnie. Ket masarakak metten ti lalaki apudpudno amang ipatpatag kanyak. Aging galaangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo, Mariel. Ken ka pagayam Mariel. Panagkunak ket hustulaang met ti pangngadang mo. Aywanam kitdi dagiti anak mo ta isuda ti kapapatgan agamang mo. Kumararag ka iti Diyos ket dawatem ti pannarabay na. Di ka umibat kenkwana, ta iso timang tulong ken ka amang saranget kadagiti pannubok iti biag. Igaad mo kit di ti agtrabaho, iti kasta ket adda agpaay kadagiti anak mo. Alakastan pagayam Mariel, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapo kanipagayam tayo Avanji. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, umuna iti amin kayat kayo man pa'y akablaawan iti naragsak nga aldaw. Kastameten kadagiti padak anaesem paylaang adumngeg kadagiti drama. Naawisakmet ang nagsurat tapnoin nak ibinglay to'y pakasaritaan ti biag ko. Apatsyek apakaadawan iti adal ken mang tadliwliwa kadagiti makangngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Trentay-singko mon anak ko, apay awan pa'y planom a makiasawa. Ah? Ninanang met, kasano ako mangay ang makiasawa ket awan met nobyo. Kano nagadumo ngamin ti agar-aram kang kaiday, ngam pinaay mo ngamin amin ida. Kasano ket awan met limpyo kadakwada nanang. Pasig damet nga artek ken tambay. Kasano kaming tunaangan ngay kadagiti agbalin nga anak mi no bilang laeng. Nasaysaya at laengan nga agbakbaketak kabalasang ngem ti agkon konsumisyonak tumet laeng iti asawa. Sa bagay matkit di agam kita man, si kalaangan ti awan asawa na kada kayo nga agkakabsat. Saan da ka matkit di adagdagan, agam kita tanay, saan kan nga umububing anak ko. Ay, jak man amo nanang. Ngam kaslaawan met ngaminan iti bokabularyo ti pannakiasawa. Sakit laeng iti ulo dayta. Saan met nga amin a relasyon kat kasta anak ko. Siyempre, nasaysaya at lataan no adamot makuna akatakunay nay mo aging gatong palbiag. Kasanukan tulaangan ngay inton awan kamin kinitatang mo. Di kat awan ton tikad kaduam dito'y balay. Okay lang nanang. Kabailak met ti bagit. Wan, angam sa bali latamit ano ada bukod mo a pamilya anak ko. Malawanan. Nangabak kayo nanang. Anyangay nga rod, ket jak pay met nasarakan ti kagasatak. Dumteng tulat ta siguro ananang.
Sino dyan kinasarita mi ti cellphone? Bakit? Ni Joel lakay. Oh, ano timbaga na? Ibagbaga na ano mabalen kat dito'y payla ang balay nga agnaad ni Riden inton pa nagsisirag. Adayo kanu ngamin no agin nawid iti inaldaw ije balay da. Ay katuan awan matkit parikot iti dayta. Gusto mata, tapno adda kadwa tayo dito'y balay. Saan laang aday ta? Imawag mo laang ni Nimfa idi kalman. Kaya't met kanu ni Janel ti agnaad dito'y balay taas asidig mo laang iti pagadalan. Aya? Ay mayat ano kasta bakit? Naragragsak mo't laang no adu tayo dito'y balay. Wen ang pampanunutak ni Vanji lakay. Apay ni Vanji? Hay na, amumot day jayon. Saan ana irwam iti naariwawa akab balay. Ay may ruwam tumot lang. Bakit? Gusto mo't gidya. Barang agbaliw ti kapanunutan na may papan iti pamilya. Kit makiasawa mo't ten. Kin maysa, saan mo't ten nga ubing dariden kin Janel? Baro kin balasang dan. Saan dan akas la ubing apapanaw? Sa bagay matkit di Bayam, takasaritak to di anak ta may papan kadagita apo ko tabakay. Kakaanakan na mo't dagijay. Iso ang mamati ak nga umanugot mo't dayjay nga agnaid dito'y balay dariden ken Janel. Ay na, naimbag kayo pa'y tayjay kayo balay dalolong agnanaad. Asidaglaang dito'y pagadalan. Aywan mayat nga rod, ta saan kami nga agdardaras asumrag, insan. Hayahay ko naman. Saan lang nga dayta insan? Saan kami pa amabanlog nga agbiyahe iti inaldaw? Hay, mapapasana all na lang talaga ako insan. Amuyo, kayat kumati agnaad, iji ayan dalolo. Iso na laang, ta saan akayat damamaken papa. Taapay kanumat ngay adida kayat insan. Awan kanu ngamin kadwada iji balay insan. Oh, di ibagam nga uray tunggal Sabado kan Domingo kalayan nga gawid ijayan dalolo. Iti kasta, makapagbabanding tayo mat nga kakasinsin. Ay, wanan niya. Sige, tay bagak tuman nga agpayso ka ni papa. Barang umanugot amapanak iji ayan dalolo tunggal Sabado kan Domingo. Wen insan, agpakada ka iti nasayaat. Iti kasta, palubusan da ka. Nagbanglumat ng tilutlutuam, Auntie Vanji? O nga rod, Auntie. Kasla na imos man ang tipangrabyan tayo Ay, siyempre Aduman nga roden ati makan mino kastala ang anti. Ay, katuan na. Mala, ayaban yung dalolo kan lola yun. Tagigiddan tayon amangan. Lolo! Lola! Umay kayon, tamangan tayon! Wan apaw, umayag. Mala, agtugaw kayo mutan. Taidasar pun ti pangrabyan tayo. Aha. Dito'y kan abay ko nga agtugaw, Roseanne. Makaamo kayo mutan ang mga laititugaw yore den, Janel. Wen anti. Oh, anya nga tinluto masidain tayo, Vanji anak ko. Adobo a karne ti baboy, tatang. Wow, nag-iimasain. Launay atatang. Mala, sumango kayon itilamisaan. Taggigiddan tayon amangan. Oros kurang mo ka di pa itiin na po Yag mo ti platom takargaak. Ado pa iti masida. Wan, Auntie. Mangan kayo lang ang mga napo. Adutin na po'y, kin-adu pa iti masida. Wen lolo. Kurang kupay ko ma. Ngam nabsugak matan. Oy, Reden, ag-excuse ka mo ta. Kit-kita nga dapay mangmangan. Ha? Ay, sorry, Auntie. Sorry ko na, ngam agkat-katawa ka mat. Saan anasaya at tikas na, Reden? Sorry, Auntie. Riden apaw, iyawatan nakman iti danaw. Wen lola. Oo, bugwang pa'y mat na imam, Reden. Saan mo nga iyigam tinamanmanti ka nga imam dita picture? Sorry, Auntie. Ala, ingkaagbog ko, ta siya kung timangtad iti danom kinilolam. Wen, Auntie. Oh, asiro ti katitext mo insan? Wen nga rod Itay ka pa atex di tayo insan. Ay,
Pagaw-awidan nakngarudan ni mama. Awan ka nung amin kadwa na iji balay. Ibagam kini Auntie Vanji, ta ipakada nakapayla ang kini mamam, insan. Ha? Ay, wen. Sigurado asan nakapay apagawidan ni Auntie Beatrice. No ni Auntie Vanji ti mangitex adito'y kapaylaang balay dalulo. Saanan? Amangan noong tanakpay ni mama. Ken amangan no saan nga umanugot ni Auntie Vanji. Umanugot dayjay, insan. Basta kasaritam iti nasayaat. Patcheck nga umanugot ni Auntie Vanji, insan. Kan maysa, sigurado nga umanugot ni Auntie Beatrice no itex ni Auntie Vanji. Ngamin, malakas ni Auntie Vanji kan kuana. Sige, kasaritak ni Auntie Vanji inton madamdama. Ayos! Tuloy-tuloy ti banding tayo no kastalaang, insan. Naplansyayo ka din ti uniform yo, insan? Wan, insan. Syakpay ti kunam. Matik ah. Oho, jak tupay nakita ang nagplansya ka, insan riden. Nagplantsaak mat ah. Si kamot. Nakaturog ka nga minan, iti nagplantsaak. Kaanom aplinansya ti uniform mo? Iti rabi eh. Si kangay. Idi rabi eh. Naimbaglaangan ta nagplansya ni Auntie Vanji iti uniform na itay. Isu aday jay, pinakiplansya na matan ti uniform ko. Sana all. Roseanne, umay ka na. Napudutan ti danong apagdigos mo. Wan, Auntie, umayan. Ay, sana all na talaga, insan. Ha? At ti balon mo, Roseanne. Mangan ka iti husto nga oras, wan? Wan, Auntie. At ti matibalon nyo, Janelle, Reden. Thank you, auntie. Agyaman kami, auntie. Ayun gayam. Atoy, inayon mo iti kwartam, Roseanne. Hala, nagadun nga, Auntie. Kat no adapay ti interview iti kalman. Ay, kat idulin mo May mayat matlaang no adda extra a kwartam. Iti kasta, saan ka nga agal-laan no kasapulam ti kwarta? Thank you, Auntie. Da ito'y mati kwartam, Reden. Thank you, auntie. Kwartam mat, Janelle. Thank you, auntie. Ano sa inyo day ta isula ang tinabati a kwarta. Sursuruan nyo ti aginot, wan? Wan, auntie. Malamapan kayon. Iti kasta, saan kayo amala daw iti klase yo? Wan, auntie. Lakay, Apay bakit? awan madmadlaw mo kini Bandi ay. Nay, kanya tikat mo asawan bakit? Kasla ada paborito na akaanakan na. Aywan, nadlaw kumatday ta bakit? Ang jaklatan pampansinan. Hay na, madanagan naklakay. Amangan numadlaw dagiti ubeng, kat agimula da pa iti sakit tinakam iti anak ta. Saan mat siguro bakit? Nasisingpot na kita po ta. Patcheck adida aramidan ti pampanunutam. Di mula ang amu alakay. Bayam, takasaritak to ti anak ta bakit? Uwan man, ibagam tapag papadaan na titrato na kadagiti ubeng. Saan anasaya at nga ada paborito na. Sige, takasaritak to di anak ta bakit? Sabado ita, awan ti klase. Iso apag titinulungan nyo nga rod dagiti matrabaho dito'y balay, wan? Uwan, auntie. Siyak mo tinagluto. Iso asikan tumuten ti aginaw kalpasan ti panangan tayo, Reden. Ni mo't Janelle, iso ti agwalis. Ni Roseanne, iso mo't ti agkupin kadagiti linabaak. Wan, auntie. Kalpasan ti panaginaw mo, linisam ana imbag ti dram, tasamon to sakduan, Reden. Wan, auntie. Tulungam tumuten ni Reden, numalpas mo ti aglinis, Janelle. Uwan, auntie. Numalpas yun dagiti ipapaaramid ko, sibugan yung tumuten ti masetas ko ijay likod, wan? Uwan, auntie. Mala, aramidan yung ti ipapaaramid ko. Iti kasta, at damalpas yun. Uwan, Uwan, auntie. Ay, Reden, Auntie. tulungan naktuman gayam, tadalusan ta ti malikodan ti balay, tani, dadakkel mo ti ruot na. Da Janelle ngay kin ni Roseanne, auntie. Bay ida, ta dito'y dalaang unag ngagtrabaho. Sika ti lalaki, iso asika nga rod ti kadwak nga agdalos ijay likod.
isudan ton ti agsibog kadagiti masetas ko. Vanji, anak. Apay tatang. Kaslad na napatag nga ibagayo Naglaw mi ngamin kin ni nanang mo titratong kadagiti kakaanakam. Awan ti paboritok tatang. Ipatpatag ko amin ida. Kat parehas lang ang titratok kadakwada. Sabay la ko mga rod, takas tangagpay so anak ko. Laglagi bam, bakit ken lakay kamin kininanang mo? Di tay ammo no kaano nga ipulang mitibulod mi abiyag. Ang mga numatamdama wano inton bigat kat mapukaw kami. Tatang, saan kayo kumamit nga agsao iti kasta? Vanji, anak, saan ka abot-bot ngayon? Ibagbagak laing ti realidad ti biyag. Iso nga itata si bibiyag kami pa'y. Kanadda kami pa'y mangkit-kita ken ka. Panghaasim, tapagpapadaam ti tratom kadagiti kakanakam. Iti kasta, saan danto nga agimula iti sakit tinakam ken ka? Ar-aramidak mo't amin nakabailak. Tapno maipakitak day takadakwada, tatang. Rumbang nalaang akastanak ko. Ngamin, dumteng total daw nga isuda mo't timang tulong ken ka. Nang runa inton awan kamin. Amo manak, saan anapatag ti kwartawan no regalo? Tinapatag, kat maiparig na ken maipakitam kadakwada, ti patas apa nang ipatag mo kadagiti kakanakam. Natnagmatan ti daan nga album. Pidotak, ta isublik iti aparator. Tiladawan mi matgayam dayto ikadagiti kakaanakak. Nagpintas aboy puyaan. Babasit pa'y idi darosan. Reden ken Chanel. Ay na. Kasla kaano laang idi ubing da pa'y. Ita, adan bukod da a pamilya. Ay, kumusta mat nga tandag iti kakaanakak. Malaglagipdak nga tamat. Tinasayaat, linisak na imbag day nga album. Iti kasta, adan tumat buyaan da. No bilang tamapanunot dan tumat ti umay pumasyar dito'y balay. Mayat gayam ti agpasyar dito'y balay yu ainsan. Nagado ti makan. Ay katuan ainsan, ibagayo laeng no anya ti kayat yu akanen, ta iso ti ilutok. Ayos, naitakad ti kayat ko ken kainsan. Kasla kaano lang, idi sikapay ti ilut-lutuan ni Auntie Vanji. Ngamita, nalaing kan nga gluto. Sika talaga insan, ipalagip mo manen, di napalabas. Sikan at ipapapudutan da iti digos na kasinsin. Huwag nga ron, kas kada ilablabaan, kan iplan-plansyaan na. Di mo mailibak da ita kasinsin. Talaga paborito na ka ng Auntie Vanji ide. Speaking of Auntie Vanji, kumusta mat nga tan? Wen nga rod. Ay kat adalat ta ay dyanakil abalay. Saan mo tin anak asawa? Iso asigurado nga agmay-may sa itay jay. Anya nga ta, numapantayo mat pasyaran. Wen anya? Mayat sa nga agpayso day taan na panunot mo ay insan. Da kayo man, nangrunakin ka insan Rosan. Tas ikati paborito na idi. Ne, apay mat nga insan reden. Ay na, di nakmut lang kay kayat day jay. Si kalaang ti kay kayat na. Kitndo ka na ayon nakidi nga ungtan. Nakais-istrikto idi kanyak na Auntie Vanji. Bayam ka din day jay tanapalabasan insan. Tinapatag saan da tayo mat nga inimutan idi. Uray ko na mga ada paborito na akaanakan, saan mat anak kurang kada tayo. Impakita na latamat ti panangipatag na kada tayo. Sa bagay mo't kidi insan. Sige, ibagayo lat tangarod no kaano ti wayayo. Bareng makasurutak mo't amapan mang sarungkar kina Auntie Vanji.
Ay na. Kunaklakit din no asino ti ibagbaga ni Mari Sheila sa nga ilik. Da kayumot gahayam. Wan, auntie. Kat, kumusta kayo matan? Kasi ti Diyos, nasalun atak matlata kaanakan. Naimbag man tanalagip yu ti imay pimasyar. Siyempre kasta ti kinapatagyo kada kami, auntie. Pudno ti kinuna ni Insan Janil, auntie. Ay na, di yu laeng amuno kasano ti kinaragsak ko ita. Agyaban tatalagaan na lagip dak apinasyar. Awan na nyaman na, Auntie Vanji. Ang aklonan nyo, Ante. Aklunak ti anyare din. Aklonan nyo, aniros Ante paborito yu ide akanakan nyo. Wan man nga agpaiso, auntie. Iso ka no aya, auntie. Saan mat? Saan ka di? Ay kwa. Adda ayamot paborito. Awan. Ipatpatag kayo aminan niya. Unmat yun di, Ante. Ipatpatag na kami amin. Nang runa ni Rosan. Saan ka di, Ante? Anya. Sika talaga rin din. Ang pera angaw. No adaman nagkurangan, wano nagkamkamalyak iti kalabas. Sapay la kumata mapakawandak. Kaskada kayo, ubingak pa'y mat iti. Kadyak pa'y amuti madikan saan. Ang may salaang ti sigurado ipatpatag kayo amin. Ipatpatag da kamat unay, auntie. Kat nakasagana kami amang subad, iti kinasayaat mo idi kada kami. Nga oray ipilit ni Insan Redin, asyak ka no ti paboritom akaanakam. Pilyo ka talaga si Kareden. Di mo man ipilit ti kayat mo. Tamangan numakadil ko pa'y ti singit mo. Anya? Ay, saan, Ante? Nasakit. Manipod idi nakapagkidawak iti pammakawan kadagiti kakaanakak, limag-an tiriknak. Ket manipod idi kanayon dakon nga umay sarungkaran. Nukas jay nga awan oras da amang sarungkar kanyak, syakon mismo ti mapmapan ijay balayda. Ket mariknak ti kastaunay apanangipatag ken panangasikaso da kanyak. No idi ket isuda ti ilutlutuan ken as-asikaswek, ita, syakmet ti ilutlutuan ken as-asikaswenda. Kanayon kumet nga ikarkararag, asapay lakuma tamataginayon ti kinasalunat ko. Iti kasta ket makadwakpay iti napaot dagiti kakaanakak, agraman metten dagiti apukok. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Vanji. Ken ka pagayam Vanji. Patsyak ngagbalin nga adal daytoy kadagiti kakabsat tayo amakangeg. Liklikan tayo kuma ti maaddaan iti makuna a paborito. Agbalin tayo kuma apatas kadagiti ipatpateg tayo iti biag. Iti kasta awan to ti pagbabawyan tayo intundumteng ti maudi nga aldaw. Naimbaglaangan tanasisingpet dagiti kakaanakam pagayam Vanji. Tano saan amangan no ginura da kametten. Angem oray no kasta napatpataglat tamat ti panagkid daw iti pasensya wenno pammakawan. Iti kasta agbalin anaragragsak ti langen-langen ti maysa a pamilya. Alakastan pagayam Vanji ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam. Ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Francis ti Binalunan, Pangasinan. Ngem sakbay ngayon tay ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo a Francis, kayat mimanpay manen ti agyaman kada kayo amin, gapo iti awan sarday na nga ingkay panagdengdengeg ditoy nanomo at channel tayo. Sapay lakuma
ta itultuloy yo timang suporta ken dumngeg kadagiti drama nga income ipatpatangatang iti inaldaw. Tapno adupay a drama ti income isagot kada kayo. Kadagiti met agpapa-shoutout ken agpakpakablaaw, ipadas tayon to nga isingit kadagiti sumarsarono a drama tayo. Ket ulitan mi manen ti agyaman kada kayo amin. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo a Francis. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, adumeten apakasaritaan ti innaknangagan dito'y programam. Banag anangawis kanyak tapno ipatulod kumatken ka tuy surat ko. Ket sapay la kuma ta mapili yumet nga idrama. Rugyak man ti agsalaysay idi nagbakasyonak manipod Taiwan. Kastoy man dagiti pasamak. Alaan nyo dahito nanang. Herbal tea. Naggapoy dya Taiwan. Pampaimas ka numot ititurog dahita. Ay na, nagsaya atan. Apag hustaw, tadyak makaturturog nga agpayso iti rabi ay. Agyaman ak, Francis Baraw. Awalan nyaman na nanang. Oh, dahito mo para kada kayo tatang. Kalugong. Ipadas yung man lo umanay kada kayo. Wow! Mayat magostwak ti kolor na. Sigurado abagbagay ko na ito. Sakit nasuratan pa iti Taiwan. Quality. Thank you, Barok. Dahito mo para ken ka, Insan Rhea. Amok nga iso ti paboritom. Iso nga iso ti ginatang ko para ken ka. Yes! Kunaklakit din no awan kanyak insan. Ha? Mabalin ayamot nga awan pasalubong mo manipod kanyak insan. Siyempre, adda nga adda. Thank you, Unay, Insan Francis. Kat, naitad mo ka di aminan dagiti pasalubong aginatgatang mo? Awan bakit? Naitad kundi para kadananang gantatang mo. Kastamot ti kukuan ni Insan Rhea. Nasaya at mat nga rod no kasta. Ang addapay mat nabati iti karton. Aking kukuha nga ikadagitan. Kukuha damot ay di balay. Para kin ninanang, kan para kadagiti kakaanak ha. Na, apay nga ikampay lang ang ida. Ne, katuan alangan mat. Pamilyak mat ida bakit? Iso arumbang nalaang mat nga ikak ida iti pasarabo da? Ay nasaanan. Kat no addamat ijay Canada dagiti dadakkel da. Sigurado nga addan tumot pasalubong da inton agawid ti kabsat mo. Wen, ngam sa balimot at aggapukan niya. Kaya't kumat ida nga ikan iti pasarabo da bakit? Ay, una yan. Nagadula nga ruden ti gastos mo. Ita, mangtid ka pa'y lang kadakwada. Ay kat talaga akasta bakit? Sana bali tas saan mo't akanayon? Sagpaminsan lang mo't. Makaamu ka man langan. Angam sapay la kumata inton maminsan. Sursurwam ti mangi priority kadagiti masapsapul dito'y balay, Francis. No kasta, inton bigatan ti panagsublim ijay Taiwan anak ko. Wananang, Ay katagan-anad kan agsingsingpet ka ijay wan. katuan ananang. Sigod mo't kat anasing petak. Sana ya nanang. Wan matkit di Ay wan gayam. Amo ka di ti asawam nga imay ka dito'y balay. Wananang, amuna. Dagiti ngay inyag mo apasalubong. Amo na ka di ti may papan ka dagitay. Wen, amuna mo't lang nanang. Naimbag man ta saan manen anagunget. Ay na, pasensyaan nyo kumanda asawak nanang. Talaga siguro akas jayan ti ugali na. Awa-awatin nyo latta kuman ni Shirley. Iti kasta, awan ti rumswa pariko. Ay na, no saan kayo laang apampanunutan iti apo? Talaga magkat apagsasawak ti asawam, Francis. Ninanang mo't. Agyaman ket di tanasingpet kami kantatang mo. No saan laang, talaga asugudek ijay balayo. Nakaimimot, kunamutlan iso ti agtrab-trabaho. Oh, tapuso yun nanang. Relax. Di kay ka di agungungan.
Ang mga nungumato man yung blood pressure yung kita niya pwede mapasamak kada kayo. Nasingpot ka mo nga minunay, anak ko. Kita tasi kamot ti maagrabyado. Ninana nga talaga. Di kay kadagdanag takabailak di bagay. Tinapateg, naurnos ti pamilya tayo. Amudak mutten. Jak kayat ti gulo. Jak kayat ti apa. Iso akas kanya. Sapay la kuma, taatid dugan nyo pa iti pasensyayo iti asawa. Hello, bakit? Kumusta? Anya ti madamag dita balay? Ay, kat kastoy lata Nabambanok naglinis ken nangasikaso iti anak ta. Kunakmat ngamin ken ka amangala ta iti tangdanan ta amang asikaso ken ni Liam. Iti kasta, saan ka amabannog? Ay na, isupay manen a paggastusan. Ano saklatan Saan abali taawan matla ang kukuok dito'y balay? Ay kat sika ang arod bakit? Ayun gayam, kagap-gap po mi iti doktor ni Liam. Kat ko na ti doktor amasapol nga ituloy naman ng ti agpa-therapy. Manungay ka no ti magastos? Ay kat medyo dakkel mat agatad Iso anayunam ti ipawit mo, tani, adumat ti paggastusan mi dito Malaksid ka dagiti pagbayad iti bills, ag grocery ag tupay, ken adupay a paggastusan. Mala, wanan. Di kagdanag, tamang aramidak iti pamuspusan, tapno manayunan ti pawit ko inton sumarunong agpawitak. Ay katrumbang na laang iso nga rod nagabrod ka tapno adagastusan mi iti anak mo. Wen, amok day ta. Aramidak mo ta amin akabailak, tapno maitig ko ti masapsapol yu kiniliyam. O sige tane, agsubli ako niti trabaho. Baliwak tumanin ti umawag inton bigat. Bye! At to'y tikit-kit daw am akwarta, Francis. Umdas mo't siguro daytan nga ipawit mo iti asawam. Sobra pa'y kit di daytan Agyaman ag Veronica. Kinapudno na. Diyakon amuno kasano ak amakasubad kadagiti adun na itultulong mo kanya. Awan anyaman na, Francis. Amumat nga ited ko amin akasapulam, basta agtungpal ka lang itinagtulagan ta. Pagsirbyan nak, aging ga iti kay kayat ko, Francis. Wen, amok day ta. Saanin ang masapul nga ulit-ulit pay. Kan may sa, tao akmat ang makisarsarita. Iso anam na maam adikan to pulos lukwen, Veronica. Dayta kat ti kay kayat ko kang ka, Francis. Basta ada kwarta, go! Ha? Ay ka, siyempre basta si ka, Veronica. Very good! Laglagi pam, ano anya ti adda itakang ka, kat gapo amin kanyak. Wen, di kagdanag. Tadyak to pulos malipatan day ta, Veronica. Sorry, Shirley. Sapay la kumata mapakawan na. Amo ti Diyos. No kasano ti panangipatag ko kada kayo ni Liam. Ar-aramitak lang matay to Tapno may ipaay ko ti kasapulan niyo. Apay nga yakas to'y matan ti marikriknak. Namin anon adaras akayat kung ti makiwin na suwas ken ni Veronica. Apay ngay akas nadyak mat maaramid. Ay ayatek ka din ni Veronica. Hello, Shirley! Hello, itaman pa yung imawag kay ti kasting oras. Apay, adda ka di parikot. Ha? Ay kwa, awan mo't kit di bakit? Pasensya kan ano na singak ti ban naturog mo. Excited ak lang amin. Excited ka iti anya, Francis. Pinalubusan na kami ti bus kong agbakasyon. Kayat mo asawan, agbakasyon ka manan. Wan bakit? Ay kat nagsaya aton ngay no kastalahay. Kayat mo ka di tasukunan da kanto iti airport. Sikaman bakit? Ang amuray san-san. Ang mga lumabandog kayo pa'y ngagbiyahe. Okay lang ang lakay. Pagpasyaran mi matlaangan kin ni Liam. Itugot ko matindana ng kantatang. Itikasta, makapasyar damot. Ay kat sigang arot bakit? Hanggang kasanungay ti pagluganan yung tunubilang. O di agar kila kami iti van. O sige, awagan kan tumanan inton maalak ti eksakto nga aldaw kan oras ti flight ko.
Nagyaman na kunaklakit din no saanan amalpas ti sumangput a bisita. O naroon ba kay? Makabanlog mo timang bisita niya. Ay naku nampay Francis. Angam okay lang. Sana bali tasag paminsan lang mat. Wan mat kadi ah. Oh, cellphone mo samad ti agriring. Ha? Kita ang mga no importante. Nimot Veronica ti umawawag. Asino ti umawawag lakay? Ay kwa. Tibos ko bakit? Mabit lang nga. Tasong batak ti awag na. Hello, Veronica. Api nga imawag ka. Amumot nga dahak dito balay. Saan pa'y rabiin? Pasensya kan, Francis. Kailiw ka ngamin una yun. Kaya't kulaang matamang nga ganti boses mo. Okay. Itatanangag mong ti boses ko. Mabaling ka din nga iddepoy kong detoy. Amangan ngamin numakadlaw ta asawa. Mabit laang, Francis. Pangaasim, taagsarita tapay. Apay, dinak ka di kailiw, ha? Siyempre, kailiw ka mat Ngam kas iti nakunakon. Saan ta mabalintag sarita iti mabayag. Ngamin, addaak dito'y balay. Delikado. Asino ti kasarsaritam Francis? Ha? Shirley? Asino ti kasarsaritam ko na? Ti boss ko. Uwan, boss ko ti kasarsaritak bakit? Bustarupang! Alay ko. Kano pa'y Francis? Kano pa'y aluklukwan nag? Kano pa'y? Denggan ko mabakit. Ang palawagak. Anya ti palawag mo ha? Nga da babaem! Alino ko na kabayatan ti gada mi jay Taiwan. Kasta ka di ha? Shirley, di mo amo tinagdalanak kabayatan ti kaadta ki Taiwan. Di nakman drama anak kasta Francis. Ure asino pa'y ti pagdamdam agam. Di mo mailibag ti kinapudno alino ko na. Lino ko na, Francis. Usgo ito na panagsangsangit mo, bakit? Sorry. Nagsakit, Francis. Nagsakit. Shirley. Apay ang naaramid mo ti kastoy kanya. Apay. Pakawanin na ka din na. Sorry talaga. Amo kabidot inaramid ko. Ngam oray no kasta. Ipatpatid kayo iti anak ta, Shirley. Nupod na ngay patpatagda kami. Panak na kam. Ha? Agpili ka. Da kami iti anak ta. Uno da ijay a Veronica. Siyempre. Da kayo kiniliyam. Nukas ta nga ron. Saan kan nga agsubli ijay Taiwan? Anya? Ang sayang matitrabaho kijay. Basta nukunak adikan agsubli ijay. Saanan? Nauatam. Shirley. Dito'y kan nga agtrabaho. Saan kan nga agsubli ijay Taiwan? Tapno saan kayon nga agkita iti dayjay a Veronica? Ay. Sige. Umanugot ak iti kayat mo. Basta di na kumanggurahan. Gan pangaasim. Tapakawanan na kumamutan. Bakit? Apay anarabyan ka manin anagawit, Francis. Pasensyakan bakit? Nag-overtime kami di opisina. Sigurado ka. Wan. Nek. Apa yan? Angutan nakmatan akasla aso. Nan, kita man ti cellphone mo. Ha? Kita ti cellphone mo kunak. Apa ya? Irwar mo ti cellphone mo, no? Atoy. Unay ka na ya. Nag-overtime kami kung naklangarudan. Oo, anya nga iti amok. Amangan mo't no addamanin sa bali apag-overtime, ma'am. Shirley! Apay, awan ka din karbangak nga agatap. Kalpasan tinaramid mo iti kalabas, ha? Ay, nalpasan day jay. Wan, nalpasan. Ngam uray anya ti aramidak. Diyak kabailan abas talipatan latan. Awan babaik. Isa pang naasim ka di Tapos tunday ta pa nagat-atap mo kanyak. Di nak
mapabasol no apay akastuyak ita, Francis. Basol mo matlang no apay akastoy tar aramidak. Iso adi ka agrik la reklamo no kayat mo tinasayat. Nawatan! Apay ngay. Kailangan asim makiti unok. Nagsakit ti baro kong... Ha? Nay, apa yan? Anya ti mapaspasamakin ka, Shirley? Tulungan marigata na nga umangis. Ha? Shirley! Shirley! Kumusta nga iti asawa, manak ko? Dayjay, matapay lang yung hospital na lang. Sino nga iti nang bantay kan ko na? Ni Ipag Jenny. Anya nga iti ko na ti doktor. Masapol ng tagpa-therapy na lang. Iti kasta, natardaras ka nung ti panagimbag na. Ay, una yan nga agpayso ti biyag. Kasla kaano laang idinapigsapay. Ngam ita, di nan maigaraw ti kanawan nga ima kan saka na. Naapektaran sapay kit din ti panagsauna. Uwan nga rod na lang. Ay kat anusam nga aywanan ti asawa, manak ko. Uwan na lang. Talaga kasta ti aramidag. Ngamin, adamot basol ko, itikas dya na pasamak kan kuara. Apay akas taonay. Di pa nang matmat mo kanyak, Francis. Ha? Maragsakan ka kadi. Tasaan akong makapag naitilimpyo. Kan sasaan akong makasao itinasayat. Ne, saan mo tingay itikas tabakat? Kat, anya nga ron. Maasyan ka kanyak. Kasta ka di. Shirley. No kayat mo. Panahon na kon. Agsubli kan ijay Taiwan. Kat susublian ng ti sugar mamim. Total, yak matan maitag ti pagragsakam. Ay ayatan ka, Shirley. Kat iti ka ano man. Di kan tupulos panawan. Kuyam lang data. Ngamin masyang kakanyak. Anya nga itiamok. Ang mga no maragrag sa akan gayam ti kaunggam. Ang mga no ikarkararag mo pa'y. Ang matayak lakuman. Iti kasta. Nawaya kayo nga agdyan na iti babaeng. Di ka kadi agsasaw iti kasta. Ngamin, awan kinapudno na dagita nga ipagbagam. Ay ayatan ka, Shirley. Napatag kayo kanyak iti anak ta. Ikarit nga iwanan ka. Aginggang agimbag ka. Dayta kumati imo lang iti panunot mo. Shirley. No maminsan gagpaisaw. Mayarig ti biyag tayo iti gulong. Wano pilid ti lugan bakit? Tapay mo't anak ko nam tikas talakay. Wala. Tayo di napigsapay ti anak ta. Nakatangtang sake. Kaslawan kabuteng na. Ay, wan nga ron Isupay ki di ti kanayon masurot ijay balay da. Day takit nga raw. Anderan na idin ni Frances. Ket day timot Frances. Mabuteng kini Shirley. Ti kayat mo ngamin ti anak ta. Masurot amin na kayat na. Ay, wan nga ron Ngab ita, kita di anak ta. Arignan tinabalda daw. Gapo iti kasjay akasasaad na. Sapay la kuma at agkurimot ti panagpatirapi na. Kastamot tindag iti agas atum tumaren na. Iti kasta, agsublimot laang iti sigod ti anak ta. Sapay la kumangarod kastang agpay sulakay. Iti kasta, saan mo't akakaasi di anak ta, gapo iti kasdi akasasaad na.
Asino man ang tikatetext mo, Francis? Customer ba kayo? Barang gatangin datilugan ng ilaklakok. Isupay matiganan siya. Tasakto man gumatang iti baro nga ilakok manayin. Sigurado ka? Well, Oo. Day tamot ti kanayon mo nga ibaga. Customer. Inton kwan, makisinsin narak kagaya man iti kumkumpurmi di ta ababae. agday ta ka man ako nakon, Shirley. Aramidak lang arod aminin. Tapno mapanagnakaklaan ang nagbalbaliw akon. Siyak lang arudan amin ti mga asikaso dito balay. Ang makastapay lang matibagam. Basol mo matlaang. Basol mo no apay akas tuyak ita. Wen, basol ko. Aklo na ka nagbidutak. Ngam ididay jay. Ita, saanan? Maminanok ka di nga ibagakin ka nagbalbaliw akon. Nailaw anak laang itinaminsan. Ngam ulit-ulitan mo't asubsubyanan. Wen, kanayon ko asubyanan. Ngamin, di mo mabaliwan day ta pasamak. Sana ka perpekto, Shirley. Iso ka husto kumamutin. Pangasim ta di mo ibusan ti pasensyak. Oh, di ko namkit di. Talaga babaero ka. Babaero! Diyak amukin ka. Di ta ka manlangan. Ang sabli ka dito, Francis! Saan ta pa'y anarpas ang nagsarita? Francis! Diya ako na muna niya taramidak, nanang. Amin mo't lakid din. Pagimunan ni Shirley. Kanayon nakapagatapan. Nga ura awan mo't madingar aramidak. Siyak lang arudan ti mga asikaso amin ni Jabalay. Siyak pa'y ti madi. Maawatan ka, anak ko. Amok anarigat ti pagdaldalanam ita. Angem ti saludsod, kabaelampay ka di. Diya ka muna, nanang. No kabaelampay nga awaten ti asawam, aramidem. Dayta kat no iso ti pakalaganan ti riknam. Angem no dimon kabaelan, nasaysaya at siguro no kasaritam iti nasaya at ti asawam. May papanitan niya, nanang. Agsarita kayo may papan iti sitwasyon nyo. Iti kasta, agbalin aklaro ti amin. Nanang. Panunutom kuma iti maminribo ti agbalin a pangedeng mo. Di ka agdardarasotos. Pilyom ti ammom a pakalaganan ti riknam. Kang runaan iti amin, ti pagsayaatan ti pamilyam, anak ko. Aging gaita kanayon kami nga agapa kani Shirley. Numariknak nga irugi namanen ti agsao may papan iti napalabas, panpanawak daytoy. Kinapudno na jakon ammo no anya ti aramidag. Aklonak nga iti naminsan kat nailaw anak. Ngem isudamet iti anak mi ti pinilik. Ken maysa nagbalbaliwak metten. Ngem apay ngay nga isubli-subli na paylaeng tinapalabas. Utisem ti kakaisuna nga anak mi ket madama nga agag-agas ken agpapaterapi. Kaasi ti Diyos, ininot met ang nagsubli iti normal ti panagsaon ni Shirley. Isu na laeng tadi na pay maigaraw unay ti makannawan nga ima ken sakana. Agpilpilay pay laeng daytoy, gapo iti pan naka-stroke na. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Francis. Ken ka pagayam Francis. No kabaalan nyo pa'y nga ornosan tinagbaetan nyo nga gasawa, aramidan nyo. Angem no talaga asaanen amasulbar pa'y, masapol asangwam ni Shirley kat agsarita kayo itinasayaat. Lakay ken baket kayon, isu nga amok nga amuyon no anya tinasayaat para kada kayo. Nasaysayaat matlaeng no da kayong agasawa ti mangedeng, iti kasta ket awanen ti masaktan pay. Alakastan pagayam Francis, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo,
Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ditan gagayam tinagpatinggaan ti maysapay a drama compilation. Dito'y laang programa tayo, alagip ti napalabas. At to'y manan to'y pagayam yo Freya Simsim amang ibatbati itinaragsak na bendisyon nga aldaw kada kayo amin nga awan ti malabsan. Aging gamanan inton sumaruno nga upload mi. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.